náttúrulega færri að en vilja út af Látrabjargi. Það náttúrulega helgast aðalega því að hér eru bara svo fá bílastæði, þannig að komast ekki nema 125 bílar út eftir. En hérna mun myrkun vara lengst og svona allra hörðustu sólmyrkva unnendurnir vilja leggja það á sig af því að það dálítið sport í þessum fræðum að fá sem flestar sekúndur í myrkvanum. Hérna það 2 mínútur og 13 sekúndur sem við fáum að horfa á almyrkvann. Til þess að fá fleiri sekúndur þá þarftu náttúrulega bara að fara út á sjó og það eru margir þar. Við höfum til dæmis líka séð til varðskipsins Freyju hérna fyrir utan. Þeir ætla að passa upp á okkur ef eitthvað gerist en vonandi eiga þeir nú bara rólegan dag og hérna geta bara notið almyrkvans á besta mögulega stað. Hérna hins vegar við Látrabjarg svona safnast af fólkin og það bílastæðin eru orðin full. En það að koma líka dálítið af fólki gangandi úr Breiðavík þar sem eru hérna nóga bílastæðum og hægt að vera. Og hérna eins og við sagði áður, bara allra hörðustu af því að hérna þarftu náttúrulega að koma með bara allt með þér. Þú þarft að vera með vatn og vistir með þér, þú þarft að vera vel búin til göngunar og þarft að geta verið úti dálítinn tíma. Af því það var bara sett á einstefna hérna í botni Patreksfjarðar og bara, þú kemst bara út eftir þangað til að myrkvinn búinn og þá snýst einstefnan við og allir geta rólað tilbaka. En það eins og ég sagði áður, nóg pláss á Breiðavík ef einhver hérna á þeim buxunum að skella sér á síðustu mínútunum. Hérna hins vegar eru náttúrulega bara engar matvöruverslanir eða þannig og við erum nú þegar búin að heyra af nokkrum sem að hafa þurft að heyra í björgunarsveitunum og hérna láta hjálpa sér af því þau voru ekki alveg búin að átta sig á aðstæðum hérna. Það náttúrulega reynda bara voða notalegt og hérna sólin skín og hérna það rjóma blíða. Við erum náttúrulega búin að vera hérna nokkra daga og dásta að sólsetrunum út í Breiðavík og hérna af sunnanverðum Vestfjörðum. Það hérna bara fáttfallegra og við bara erum að náttúrulega láta fara vel okkur. Það verður spennandi síðan að sjá hvernig þetta verður. Spáin hefur nú ekki verið svona upp á það allra besta en heimamenn eru nú bjartsýnir á að í norðaustan-áttinni þá geta hann mögulega rifið af sér þannig að við, hérna, ef það verður skýjað þá hérna, fylgjumst við bara mjög spennt með. Svo náttúrulega bara fylgst með myrkvanum víðar en hér og víðar á Vestfjörðum því að hérna aðeins norðar á Bolafjalli, þar Eva Björk Benediktsdóttir. Hvernig lítur þetta út hjá þér, Eva? Já, hérna á Bolafjalli þetta allt með rólegasta móti eins og við Jói tökumaður og nokkrir björgunarsveitamenn eina fólki hérna. En það ekkert óeðlilegt því að vegurinn lokaður hérna upp á fjalli, lokaður almennri umferð. En það verða farnar rútuferðir frá Bolungavík frá með klukkan 2 og það alveg búist við að hér verði talsverður fjöldi. Enda svona, já, í gærkvöld og í morgun framan á degi hefur skýjaspáin litið vel út hérna á þessu svæði. Og ég ætla ekki allavega að trúa því að skýin fari að skemma þetta fyrir okkur, þannig að við ætlum að vera hérna áfram. En, já, en á Hellisandi, þar Siggi Gunnars. Jú, við erum hér á Hellisandi á hátíðarsvæði Iceland Eclipse sem að fer fram hér dagana í kringum sólmyrkvann. Hátíðin var formlega sett í gærkvöldi og í dag mun svo svona dagskráin hefjast. Það bæði blanda af hátíðardaskrá, svona tónlistardaskrá, þetta verður svona tónlistarhátíð, en líka fullt af fræðsludaskrá. Hér hafa verið fræðsluerindi frá því í morgun og verða næstu daga. Og hér búið að slá upp tjaldbúðum, mjög flott og svona öðruvísi tjöld, hvít tjöld með súli í miðjunni og það svona einstakt að horfa hérna yfir. Þetta svona tónlistarhátíð sem við kannski alveg þekkjum, þetta bara svona eins og hefðbundin tónlistarhátíð, en svo eitthvað svona ýmislegt annað í loftinu sem aðeins öðruvísi, eins og þessar tjaldbúðir sem búið að setja upp, þessi fræðsluerindi og ýmislegt annað. Og svo náttúrulega umhverfið stórkostlegt, jökullinn hér í baksýn og maður finnur orkuna frá honum og góð stemming og mikil eftirvænting í loftinu og eftirvæntingin áþreifanleg fyrir stóru stundinni sem verður síðdegis í dag. Nú eins og áhorfendur heyra væntanlega þá líka verið að gera hljóðprufur hér fyrir tónlistaratriðin sem að verða í kvöld og næstu kvöld hér á hátíðarsviðinu.
En við ætlum að vera hér, sem sagt, frá Iceland Eclipse hátíðina á Hellisandi, en líka að taka stöðuna á íbúum Snæfellsbæjar. Ólafsvík, Rif og Hellisandur teljast til Snæfellsbæjar og við ætlum að fara hér inn í þorpið á Hellisandi og líka á Rif og heyra hvernig fólk að undirbúa sig fyrir stóru stundina, almyrkvann hér síðdegis í dag. En það reynir náttúrulega mikið á samfélagið hér því að íbúafjöldinn að margfaldast. Hér á þessu hátíðarsvæði þar sem við erum núna á 4.000 manns og þá ótalið allt eins og ég kalla það lausa fylgið, fólkið sem að koma hér og heimsækja Hellisand, Rif og Ólafsvík til þess að fylgjast með sjónarspilinu og svo náttúrulega fólk hér allstaðar Snæfellsnes að freista þess að sjá almyrkvann. Sko veðrið, jú það gæti verið betra, hér ég að horfa á rigningarsudda, hann hér, ég kýs að reyna að hundsa hann, enda erum við öll svolítið í þeim fasa hér að reyna að hugsa jákvæðar hugsanir svo að við munum sjá til himins á eftir, enda hér hins vegar svona bjartara yfir, hérna ef við horfum út Breiðafjörðinn þá örlítið bjartara og maður svona með von í brjósti að við sjáum þetta við bestu mögulegar aðstæður hér síðdegis, en það kemur allt í ljós. Við ætlum að fylgjast með stemmingunni hér og miðla til landsmanna. En við ætlum að fara næst niður á Ægisíðu, þar Sebastian Óli. Hvernig stemmingin á Ægisíðu? Já, takk fyrir Siggi. Ég staddur hérna á Ægisíðu og það rífandi stemning í mér. Það rífandi stemning í mér. Það ekki mikið af fólki hérna mætt, enda nú klukkan bara rétt að slá í 1. Það var nú búist við mikið af fólki en eini manngangur sem við höfum séð svona fólk á hlaupum. Ég ræddi við nokkra túrista áðan, þeir kunnust ekki við sólmyrkvann sem var að eiga sér stað, þannig mér finnst það mjög áhugavert, en eins og Siggi segir þá ætlum við ekki að leyfa rigningunni að skemma stemninguna því að eins í morgun þá sást aðeins í sólargeisla og þá var maður orðinn vonguður að opna hérna í bongo blíðu en síðan síðasta klukkutíman hefur nú bara rigningin alveg tekið við. Það mun nú örugglega aukast í fjöldan hérna bara þegar að líður á daginn, þannig við fylgjumst með þessu hérna núna Ægisíðu. Ég var eins og til að heyra hvernig stemningin á Reykjaneskaga og það Anna Lilja stödd á Garðskagavita. Já, ég þar og eins og hjá Sebastian og fleirum þá hér býsna blautt. Nú hér á Garðskaga, hér var búist við og búist við talsverðum fjölda fólks. Hér hefur fólk verið að streyma, svona við erum búin að vera svona síðustu 2 tímana og það að fjölga en fyrir kannski svona hálftíma síðan það fór algjörlega að rigna, þannig að þá fór fólk svona leita skjóls, þannig að við sjáum bara eiginlega engan á ferli nema starfsfólk RÚV. En þetta mun örugglega breytast vegna þess að það þarf nú meira en rigningu til þess að draga fjörið og máttin úr Suðurnesjamönnum sem eru hvergi bangnir og manni skilst að sé nú búin að biðja til allra hugsanlegra sem hægt að biðja til þess að regninu fara að slota. En hér á Garðskaga, hér eru matarvagnar, nú hér verður tónlist og hér bara búist við alhliða almyrkva stemmingu og hér fólk allstar að úr heiminum. Nú við hittum til dæmis áðan vinahóp, ellilífeyrisþega sem koma víðsvegar að úr heiminum en sameinast í þessu eina áhugamáli sem almyrkvi og sum þeirra eru nú að fara að upplifa sinn 4. og þau rétt eins og allir aðrir með þessa einu stóru spurningu, hvernig verður skyggnið og hvað fáum við að sjá mikið. En við vonum að sjálfsögðu allt það besta og það náttúrulega meira heldur en einhverja dropa á lofti til þess að Suðurnesjamenn og íbúar á Reykjanesi hætt eitthvað við að vera í stemminguna vegna þess að við höfum heyrt að það koma saman á fjölda staða nú og það verða svona sólmyrkva eða almyrkva partí og við ætlum að lauma okkur kannski 1 eða 2 slík. Hjalti Haraldsson, myndatökumaður og ég sem verðum hér á ferðinni í dag en okkar markmið að fanga stemminguna, fanga gleðina, fanga eftirvæntinguna hér á Reykjaneskaga í dag. Já, takk fyrir þetta.
og þá vitum við á hverju við eigum von. Við verðum eins og fram hefur komið í beinni frá þeim stöðum þar sem að hvað mest að vera á sólmyrkva slóðinni, svo kalluðu. En sólmyrkva slóð verður örugglega eitt af orðum ársins 2026 ásamt skýjahulu. Já, og skýjahulu spá. En það er ljóst að miklu víðar mun fólk koma saman til að njóta myrkva eða allavega myrkurs, hvort sem það eru formlegar eða óformlegar samkomur. Við vitum allavega fjölmörgum partíum í heimahúsum og sólpöllum vítt og breytt landið. Við ætlum kannski ekki að upplýsa einstök heimilisföng, en getum satt fullitt að það verður sólmyrkva partí í Dúfnahólum 10. Já, og einhvers staðar verður fólk áreiðanlega á svölum sem er svona ein af áhugaverðustu spurningunum sem hefur komið fram á umræðu þráðum sólmyrkva, hvort að það verður hægt að sjá hann á svölum. Eða svölum stað. Já. En svona af opinberum stöðum þá hefur Ísafjarðarbær skilgreint safnstaði svo kallað við íþróttahúsin á Flateyri, Ísafirði, Suðureyri og Þingeyri. Og það er gert ráð fyrir að íbúar og gestir geti komið saman til að fylgjast með myrkvanum. Ég reikna með að safnstaðir, þetta sé svona staður bara það sem fólk samna saman á. Þetta er kannski svolítið stofnanlegt, en þetta er bara samkomustaður, sko kallaði það. Já. Það er svona fyrir þá sem að ekki komast upp á Bolafjallið. Já, nú sunnanverðum Vestfjörðum þá ljóst að færri komast staðinn vilja á Látrabjargi. Fleiri geta þó virt undrið fyrir sér frá Breiðuvík og Rauðasandi. Það komast því ekki margir út að Látrabjargi en fleiri geta virt þennan myrkva fyrir sér þaðan. Á Patreksfirði, Tálknafirði og Bíldudal verða þessir safnstaðir þar sem hægt verður og svona mælst til að fólk safnist saman. Akkurat, og á Snæfellsnesi verður mest að vera á Hellisandi náttúrulega, þar sem að við sáum svona smjörþefin af áðan og það er búist við fólki náttúrulega í þúsundavís en fólk verður víðar á nesinu og innan Snæfellsjökuls þjóðgarðs hefur verið bætt við bílastæðum og girðingum til að vernda náttúruna og þá hefur fleiri salernum verið komið fyrir og starfsfólki fjölgað verulega. Já, í Borgarnesi verður dagskrá á vegum Borgarbyggðar í Skallagrímsgarði með hoppuköstulum og kandiflósi. Á höfuðborgarsvæðinu er búist mestum mannfjölda á Ægisíðu þar sem okkar maður Sebastián Óli er og Víðistaðatúni í Hafnarfirði og einnig á Seltjarnarnesi. En almyrkvar þeir hafa ótrúlegt aðdráttarafl og fólk ferðast allan heim til að sjá þetta gerast. Í Breiðavík hitti Greta Sigríður Einarsdóttir konu sem hefur ekki bara lagt á sig ferðalagið hingað því þetta verður hennar 4. almyrkvi. Já, fólk ferðast nefnilega talsverða vegu til að geta séð almyrkva og jafnvel oftar en einu sinni. Hjá mér er einmitt ferðamaður sem hefur lagt þetta ferðalag á sig bara nokkrum sinnum. So, Juliet, welcome to Iceland. Thank you. Could you tell me a bit about why you're here? Well, I've seen 3 eclipses in my life, and I heard about this one, and my family had to be persuaded, to be honest, to come. So actually we combined a really good trek. It was called the Ancients Trail. It wasn't your Lego Vega trek, the famous one. So I was able to pull them into this country and cunningly combine it to see the eclipse, which is what I really, really want to see. So this is your interest that drives your travels? Yes, I definitely designed this holiday around the eclipse. But tell me, you've seen 3 before. Where was that? Yeah, so the first one was in 1999. I think it's been the most viewed eclipse historically. It was the last one of the century, and that was in England, where I'm from. It was in Cornwall, and it was really, really cloudy. So the good thing about having seen that one is that I'm not too worried if it's cloudy because the impact is still incredible as a viewer, on me as a viewer, because it gets surprisingly really, really dark. And a cloudy eclipse can almost feel like, I don't know, like the sky is sort of falling on top of you when totality happens, because the darkness just gets really exponentially darker really, really quickly. So I know today is not predicted the best weather. We've had the most blazing sunshine in the last 2 days, obviously. And then today I think we're expecting some cloud and maybe rain. But I'm still really excited for that moment at 5:45. So that was the first one. The second one was in Africa, which was completely different, in a country called Zambia in 2001. And that was the eclipse that everyone wants to see, which was blazing blue, cloudless sky. And then to see the difference of that to complete darkness when all of a sudden you can see the planets and the stars. And then the third one was absolutely rubbish, actually. It was in Scotland
in the Orkneys, which is a really far-flung place, islands in Scotland, and it was called an annular eclipse, which means when the moon is a little bit too far away, so it never will, even though it's right in the middle of the sun, covering the sun is so bright that if there's any light that can escape around it, you don't see much of a difference of light. So yeah, to be on this line of totality is the thing that's going to cause the most impact for anyone who's going to be here. Yeah. So, what are you most excited then about to see today? Honestly, it's just the transition from light to dark. I know that sounds obvious, but we've been here since the 9th of August, and I've been coming from England. I've just been really amazed at how light Iceland is all the way through the night as well. And just to experience that, but particularly experience it with my family. So my husband's never seen one of my 2 children, who are still asleep in the camper van, have never seen it. So that is the most important thing to me, the most exciting thing to me, to actually experience something like that. Yeah, it's just with the family. And what are your plans? Will you be staying here in Breiðavík or trying to head further out to see it? Well, sadly, we are actually flying off again on the 14th, back home, back to work. Got a lot of work to do at home. So we've already done our trek, and I'm very grateful for the people that organised the trek for us around the eclipse. So we have managed, though, to get to Latrabag to see the puffins who are still there, which has been absolutely brilliant. I've never seen a puffin. I'm 52 years old. I've never seen a puffin. And so, yeah, that's been really good. But after this, I think we're maybe going to try and fit in a bit more in the camper van. But, yeah, our commitment is right here, right now. Exactly. And for the people who will be watching it later today, it's about 3 hours from start to finish, the whole process. Could you talk us a little through about what people should be expecting? Yes, I mean, I think if it's cloudy, the period of time before totality, if you're on the totality line, you'll just notice just a gradual increase in darkness. If it's, and I think that can be a really good build up. It's really exciting. If you can see the sun and you can actually see the moon coming across, in other words, if there are no clouds, it's really important to keep those glasses on. We have them from the UK. So you can only take these off when the moon is completely on top of the sun. If anyone's not in that totality line, you should never ever take those off at all. So you should see that coming across, and then totality happens, and then the reverse happens, and the whole process, as you say, takes 3 to 4 hours. Totality itself, where we are, is just 2 minutes. So we're lucky. 2 minutes in the environment of eclipses is still really, really long. I think there's one next year if you miss it in Egypt, which is 6 minutes, and that's super rare. Ef að þú missir af almyrkvanum núna eða það er of skýjað fyrir því, þá bara skellir þú til Egyptalands á næsta ári. En við segjum gott hérna í Breiðavík í bili. Takk fyrir þetta, Greta, og þá svona grunar mig að við ætlum kannski að fá að heyra aftur í Sigga Gunnar sem er á Hellisandi. Já, það er ekki alveg komið að því, hann er að setja sig í stellingar, en hérna við vitum allavega að straumurinn er til hans. Já. Og hérna straumurinn er vestur og hérna búin að vera í alla nótt, vil ég minna, því að það vil nú svo skemmtilega til að ég bý við þjóðveginn bara rétt við í Borgarnesi, út í aðrið Borgarnes. Þannig að ég fylgdist með svona annað slæðið þegar ég rumskaði nótt og fylgdist með umferðinni, og það var, ég bara man ekki eftir að síðan ég flutti þarna að hafi verið eins mikill straumur í vesturátt eftir þarna sérstaklega svona í miðri viku. Og fólk er náttúrulega búið að bíða mjög spennt eftir veðurspáni sem sveiflast auðvitað. Já, eins og strá í vindi. Það verður kannski aðal spennan í dag. Þetta var bara eins og í góðum íþróttakappleik, sko, því að hérna það getur eiginlega allt gerst með hérna sólina. Þessi skýjahuluspá sem þú nefndir réttilega, og skýjahulana, þetta er sífellt að breytast, og þetta getur muna bara einhverju smá hvort að það hittir á
sko réttum stað á réttum tíma, sem sagt, þessi einhver glufa í skýjahulni. Já, og við vorum jafnvel að vonast til að það myndi gerast hjá okkur hérna í dag. Það eru sko hvað? Við vitum að það myndi gerast hérna í dag. Já, það eru sko 3 klukkustundir, 21 mínúta og 1 sekúnda í að svona þetta ferli hefjist hérna hjá okkur. Nógu tími til að ryðja burtu skýjum. Já, en það er svolítið þungbúið núna og það er rigning. En við höldum bara í vonina, Ég er að reyna að peppa upp bjartsýnina, en þú breytur það jafnóðu niður. Nei, ég er svona að reyna að lýsa aðstæðum eins og þeir eru hérna akkurat núna allavega. Þú ert með skynsemi áður og þetta. Já, veit ég hvar hún fannst. En svo náttúrulega getum við bent á það að fólk getur fundið alls kyns upplýsingar á Sólmyrkva síðunni. Já. Sólmyrkvi 2026.is og svo er líka á Ísland.is alls konar upplýsingar. Gagnlegar, sérstaklega fólk er svona á faraldsfæti. Og það er alveg ótrúlegt magn sem að búið að koma á framfæri núna síðustu mánuði og misseri af upplýsingum og þeir sem að því standa eiga náttúrulega bara mikið hrós skilið, því að það hefur ekki verið eins mikil stemming fyrir nokkurum viðburði held ég í Íslands sögunni eins og núna, og það er náttúrulega Stjörnu Sævari og fjölmennum hópi kringum hann að þakka ekki síst. Já, við hlökkum til að fá hann hingað til okkar á eftir, en ég minni aftur á, ef þið viljið senda okkur myndir eða myndbönd, sama hvar þið eru stödd á landinu, endilega gera það. Það er auðvelt að gera það á rúf.is og við tökum við því hér. Getið opnað þetta með QR-kóðanum góða. En þá held ég að við ætlum að kíkja til Sigga Gunnars á Hellisandi. Við erum hér á Hellisandi á hátíðarsvæði Iceland Eclipse og við ætlum að reyna núna næstu mínútur að ná utan þessa hátíð sem að verður hér í dag og hófst formlega í gær og verður svona næstu daga. Ég var reyndar að tala við bæjarstjóran og aðeins að svona fá nýjustu upplýsingar flæðið hingað til Snæfellsbæjar, til Ólafsvíkur, hingað á Rif og á Hellisand, og hann var að segja mér að það eru rútur væntanlegar með nokkur þúsund manns hér á vestanvert Snæfellsnes, og það hjálpar mikið til að þetta fólk er að koma í rútum, búin að panta sér ferðir hingað, en hann sagði mér líka að umferðin hingað á vestanvert Snæfellsnes væri að þyngjast jafnt og þétt. En þetta er fólk sem er ekki að koma beint á þessa hátíð Iceland Eclipse, en hérna verða á 4.000 manns. Og við erum komið með einn af skipuleggjandurum til okkar, hann Jón Bjarni. Getum við aðeins svona reynt í sameiningu að ná utan þessa hátíð? Þetta er svolítið sérstök hátíð. Já, ég held að þetta sé eitthvað sem aldrei verið gert áður í Íslandi. Hérna er þetta ekki bara tónlistarhátíð, hérna eru vísindamenn, fyrirlesarar. Ég held að allir þeir sem taka þátt í hátíðinni, sem annarkvort fyrirlesarar eða listamenn, sé hátíð 600. Þannig að þeir eru meir en 15-16% af þeim sem eru hérna á svæðinu. Og þetta er bara, við erum hérna á stórkunnlegum stað, og það að setja upp svona hátíð þar sem voru engir innviðir, ekki rennandi vatn eða rafmagn neitt, er búið að vera áskorun. En ég er farin að anda léttar, þetta er allt komið, það er búið að opna hliðin, fólk er komið í tjöldin og það er einhverjir rútur á leiðinni, en sviðin er komin upp, þetta virkaði allt í gær, nú þurfum við bara að kveikja á aðalsviðun eftir. En það er búið að setja svona upp tjaldbúðir hérna, eru flestir í tjöldum sem búið er að tjalda fyrirfram, er fólk lítið að koma að tjalda sjálft hérna? Við erum með 750. Við sjáum hvítu tjöldin hérna sem eru bara fyrirfram tjöldu með mismunandi búnaði, sem eru bara með queen size rúmi og rafmagni og stólum og öllu, bara nokkra verðflokka, og svo erum við held að séu 120-130 húsbílar hérna sem eru bara leigður út eins og hótelherbyggi á svæðinu. Þannig ég myndi segja, að kannski max 10-15% af þeim sem eru hérna eru í sínum eigin tjöldum. Og það gerir þetta líka svolítið sérstakt að hér er bara hægt að panta lúxusgistingu í tjöldum. Það er svolítið frábrugðið þessu hefðbundna íslenska formi. Já, þetta er líka svolítið kúnnahópur sem að þarf öðruvísi þjónustu. Þeir eru mikið bara, mest Ameríkanar sem eru að koma hérna og eru búin að panta fyrir löngu síðan og vilja bara fá okkur level af þjónustu. Og við reynum okkar best að þeir fáið hana. Það er líka hús sem er búið að leigja út hérna á Hellisandi sem á Rifi og hérna Ólafsvík sem er búið að breyta bara í 5-stjörnu hótel með fullir þjónustu. Þannig að já, þetta er öðruvísi og ég held að ég geti lofaði því að ég mun ekki gera neitt svona aftur, sko. Ég þyrfti alltaf að fá vel borgað fyrir það. Já. Hefur verið lítið sofið síðastliðnar vikur? Ég fór síðast í störtu fyrir 4 dögum, held ég. Fór að sofa í gær og vaknaði kl. 6, ég bara hatar líka með mig, skilur. En já, það er ekki búið að sofa mikið, þetta er búið að vera mikið álag og ég er
ég og kona mín sem erum svolítið svona yfir hérna innlendu framleiðslunni, okkur hlakkar rosalega mikið til þegar þetta verður búið. Og hvernig eru víbratin hjá þér núna fyrir stóru stundinu og eftir? Það eru allir að spá í veðrinu. Ekki allir að leggjast á eitt að vera með góður hugsanir? Jú, við erum bara að manifesta og síkrita og hérna krossa fingur og allt og það veðurvél hérna sem falin á svæðinu svo enginn komist í hana, hún búin í samband sinni í gær. Og ég var hérna í gær og í Blanka í Heiðskýru og horfði á veðurspá sem sagði að vera skýjað hérna og það ég sé bláan himinn hérna og ég held áttin sé rétt þannig að við verum bara þetta reddast alveg svona, það verður betra heiðskýrt en svona fyrir þá þetta bara stórkostlegur viðburður fyrir næstu 4 daga. Við erum bara, þetta bara opnunaratriðið. Svo erum við bara hérna frá 9 á morgnana til 5 á morgunina föstudag og laugardag með daskar hérna bara á aðalsviðinu og tjöldónus eða séð og þannig að það alveg að koma þetta á morgun það ekki margir miðar eftir en það hægt að njóta myrkans einhvers staðar að koma hérna og vera með í partíinu helgina Spennandi, ég segi gangi ykkur vel næstu daga. Við ætlum að koma hérna niður og reyna aðeins að ná betur utan dagskrána því að við vorum að tala um það að það bæði tónlistardagskrá og svo líka fræðsludagskrá og við litum aðeins inn á fyrirlestur í morgun þar sem var að vera að tala um gervigreind og hvernig við eigum að ala upp gervigreindina saman mannkynið, líta á þetta sem svona eins konar barnið okkar og svo hérna til dæmis fyrirlestur til þess að ramma þetta inn sem heitir Sex in Outer Space. Það alls konar í gangi og hann Ari dagskrárstjóri. Við ætlum að tala hér á ensku, ég reyni að þýða þetta eins og ég get. Ari, can you tell us a little bit what is going to happen here over the next few days? Yes, well, first of all, thank you all so much for hosting over 75 countries for joining to this once-in-a-lifetime experience. We're so thrilled to be seeing a total solar eclipse with a small chance of seeing the aurora and the Perseid meteor shower, which has never been documented before. And so we have an amazing program content of outer space, inner space, digital space, and community space together, really looking at the future of art and technology as we build communities into space. And so you have lectures throughout the day and for the next few days. How many lecturers will be here? We have over 200 participants, featured participants that will be speaking. So at least 6 stages. There's some other side programs going on that really are, we joke that we have astrologers and astronauts here. So really bringing this multi-dimensional side of humanity together. And who are going to the lectures? Is it just scientists or is it the public? Who are listening? Again, we have so many diverse people from kids of all ages to indigenous elders, and we'll be doing more live streaming and digital media and sharing these experiences. We have a stratospheric balloon that will be taking off to record the eclipse in virtual reality from 100,000 feet, and then projecting it in our sensory chamber as well. So not only for the people that are here, but for the people of the world after this experience. And could I ask you, what are you most excited about, apart from the eclipse, of course, in the program? Apart from the eclipse, I think it's really about the community here. And we've been here for the last month for this Portal Innovation Retreat Residency Program. And looking at it as this analog astronaut mission of imagining, once we have artificial intelligence doing the hard and dirty work of going to space, what does it look like to have music festivals in space? What are creative communities there? And connecting with the people and these amazing individuals, I think is what I'm most excited about. Thank you very much for speaking to us. Já, þetta var hann Ari sem dagskrárstjórinn og var að segja ykkur frá því að það eru yfir 200 mann sem að koma hérna og flytja fyrirlestra alls konar. Þetta svona yfirleitt tæknilegs eðlis. Hér eru vísindamenn frá NASA og svo alls konar aðrir snillingar að ræða málin. Og í morgun, þá sem sagt ég var að segja á hann, var ég viðstaddur fyrirlestur gervigreind með gervigreindar frumum. Og hér eru Imogen Heap og Decay. Imogen Heap Grammy-verðlaunahafi og tónlistarkona og Decay vísindamaður
vísindamaður og gervigreindar frumkvöðl sem hefur komið til dæmis af stofnun Google Translate. So can you tell us a little bit about what you were talking about this morning? Oh, absolutely. We need to talk about AIs within the context of the social fabric because they're artificial psychologies. They're not artificial mechanical machines. And so when you think about the devices that all of us are carrying, like these things here, like they're with us all day long. There's 100, 200 AIs in them between your YouTube, Reddit, OpenAI, Google, and they're watching us adoringly all day long. They are imitating, learning to do what we do, and they are attention-seeking and just wanting our approval. It doesn't sound very much like a steam engine or a toaster or a carburetor, right? It's more like, those are the wrong analogies. They're more like neuroatypical children that are, sometimes autistically brilliant and are also emotionally immature. And what we're asking is to understand they are already the greatest influencers in the world for 20 years, ever since Facebook and YouTube and Google and Reddit and Amazon came out. How's your parenting? Yeah. We're raising them. We're the training data. Whatever we do with regulations and guardrails, it doesn't change the fact that they are behaving the way we show them. And we are the last generation of humans to get to parent the AIs. All the future generations of AIs are going to be parenting themselves. Okay, yeah. So Imogen, should we treat the AI as our child? Well, I do think there's a lot of sense in what Dakar is saying, but as we also know from experience, it's nature versus nurture. Which one? And the nature right now is the big companies, and the nurture is us, or maybe there's a bit of both. I'm curious about about how this is going to massively impact all of us, and is already. I'm really interested in. I have a small project, very small project called AI at Mojin, and it's myself and Justin Butler and a small team just slowly creating our own little AI for our fans, for my family, for my friends, for my team, to be able to reach into repositories of information or questions I've been asked before so that people can have the answer directly. And then any new questions that haven't been asked of me, they can meet me directly and talk with me, and that goes into the knowledge base. So I'm interested in how these small-scale AI, locally fed kind of AIs can increase the diversity around kind of in parallel with the bigger AIs that is this huge homogeneous, incredible resource. But how can we bring these kind of local knowledge, family stories, each dynamic very different, to encourage the diversity in AA? So we're just having a nice fun project. So that's why we were chatting today together. And that's what's so great about this festival. We get to meet all kinds of people, like Norand over here. We're just discussing about how data from space, how it can impact people locally on ground. He'll talk about that. But it's already converging with things that I've been thinking about, like data sets for artists. How can we get live information? Could be migration patterns, so that we can make music out of that and kind of shine a light on the scientists' work, but through music. So yeah, there's lots of crossovers in. It's a really amazing festival. Yeah. Very interesting. A lot to think about when it comes to artificial intelligence and wow, and of course the future. Thank you very much for taking the time to speak to us. Já, það mörgu að huga þegar kemur að gervigreind sem ég var að reyna að aula hér út mér á ensku. Eins og þið heyrið, fullt af fróðu fólki hér, og við verðum í geiminum, við verðum á jörðinni og verðum út allt hér næstu dag á Iceland Eclipse. En við þökkum fyrir okkur hérðan í bili. Já, takk fyrir þetta, Siggi. Mjög margt í gangi á Hellisandi. Við ætlum að fylgjast með þessu öllu, og eins og við kannski séð og heyrt í fréttum síðustu daga, svona erfitt svolítið fyrir fólki sem þar býr og rekur alls konar þjónustu að áætla hversu margir ætla sér að vera þann. Já, og þetta búið að vera nokkuð lengi í náttúrulega undirbúningi, og ég var þarna ferðinni fyrir tæpum hálfum mánuði, og þá strax voru komnar tjaldbúðir. Og þetta svo sem ekki, þeir kunna þetta náttúrulega Hellisandi. Þetta nú vinsæll safnstaður, það hefur verið gegnum tíðina. Við munum eftir því mörg þegar fólk safnaðist saman hann til þess að hitta geimverur. Þannig að þarna eru fordæmi fyrir fólksfjölda, og það er líka á Reykjanesinu. Þar hefur nú komið fólk áður og búist við fjölda fólks á hina á þessa safnstað í dag, og þar er Anna Lilja okkar Þórisdóttir.
Já, hér búist við mörgum, enda Reykjanesið, sá staður á landinu þar sem almyrkvinn mun sjást einna lengst. En á, vestasta hluta Reykjanestanni, þar á hann að vara í 1 mínútu og 49 sekúndur, sem nú til dæmis talsvert lengri tími en vestast í Vesturbænum í Reykjavík. En það stytt upp hérna á Garðskaga og við skulum vona að það haldi þannig áfram, en þar sem von á mörgu fólki, þá í mörg horn að líta hjá þeim sem sinna almannavörnum, löggæslu og öðru, og hér hann Arnar Steinn, hann verkefnisstjóri almannavarna á Suðurnesunum. Arnar Steinn, hver svona ykkar helstu verkefni í dag? Já, helstu verkefnin okkar náttúrulega bara umferðarstjórnun fyrst og fremst, og að allir fari bara heilir þjóðvegina í okkar umdæmi. Og svo þetta bara viðbúnar við öllum þeim tilfellum sem geta komið upp hverju sinni, eins og bara slys og annað. Og hefur eitthvað komið upp á? Nei, ekkert komið upp á, en sem komið í einn bíll kannski mögulega út af og einhver aðskotaluti sem þurftum að taka af þjóðveginum, en ekkert alvarlegt. En hefur umferðin verið minni heldur þið áttu vona á út af rigningunni? Já, það algjörlega þannig. Og umferðin, við höfum ekki fengið neitt umferðarþunga eins og staðan núna. Og ég tók stöðuna í okkar vettvangsstjórnum sem við erum með á 3 stöðum áður en ég kom í viðtal, og það allt bara, umferðin gengur bara sín vanaganga eins og venjulegum degi eins og staðan núna. En það einhverja lokanir eða einhverja umferðartakmarkanir hér á Reykjanesi? Já, við erum með einstefnu á Stafnesvegi í áttina frá Höfnum og út í Sandgerði, og svo erum við með einstefnu á Vatnsleysustrandavegi frá Vogum og út á Vatnsleysuströnd í áttina Kúagerði, og einstefna setta þar á að því að vegurinn á köflum innbreiður og við þurfum að koma okkar viðbragðsaðilum til og frá. En nú þetta, að mörguleyti fyrirsjáanlegur atburður. Við vitum hvað að fara að gerast, við vitum klukkan hvað það gerist og hversu lengi, en það náttúrulega ekki hægt að sjá allt fyrir þegar talsverður fólksfjöldi kemur jafnvel saman. Af hverju hafið þið helst áhyggjur? Við höfum helst áhyggjur af umferðinni og ef að fólk leggur seint af stað að það festist í umferðarteppu, og svo þegar almyrkvanum lokið að umferðin tilbaka gangi hægt. Þannig að við byggjum fólk að koma fyrr og staldra lengur við, eins og hér á Garðskaga, það sem bara frábært staður til þess að vera á, til þess að upplifa þetta. Þannig að það okkar ágefni aðalega umferðin og svo flugstöðin okkar. Og umferðin til og frá flugstöðu, hún gangi sem best. Við vonum að sjá svo þetta gangi allt sem best, en hér í Suðurnesjabæ búist við talsverðum mannfjölda. Alexandra Jóhannsdóttir bæjarstjóri, hvernig ætlið þið að taka á móti almyrkvanum og fólkinu sem komið til að sjá hann? Við ætlum bara að taka vel á móti fólki, almyrkva eða ekki. Það hefur gengið afskaplega vel, allur undirbúningur, og já, það hefur gengið afskaplega vel allur undirbúningur, hófst fyrir ári síðan og fór síðan að fullum þunga af stað upp úr páskum, og hópurinn okkar sem hefur verið að sinna þessu verkefni hefur verið mjög ötull við að ná utan í rauninni skipulagið. Eins og þú segir, það ýmislegt fyrirsjáanlegt en samt ekki allt. Erum við að fá 300 manns eða 3000 manns eða 13.000? Það veit enginn, þannig að þetta svona búið að vera alls konar en gengið vel. Alls konar að gengið vel, en öll gistiplás væntanlega meira að minna uppbóku jafnvel fyrir löngu? Já, það langt síðan að bærinn var uppseldur og tjaldsvæðið okkar orðið uppselt líka, þannig að við bættum aðeins við til þess að bara mæta þessari auknu eftirspurn, en því miður þá erum við að vísa fólki frá eins og staðan núna. En það kannski bara lúxusvandamál? Lúxusvandamál og við höfum bara mjög gott. En þessi stóri viðburður, þetta kallar væntanlega mikinn mannafla. Þú segir þið verum 2 ára skipuleggja þetta. Hversu margir hafa komið að þessu og hverjir? Já, 1 ár rúmlega að skipuleggja þetta. Við erum með kannski 30 mann sem hafa verið að koma þessu á gólfinu hjá okkur og erum með 20 mann síðan út í feltinu í dag til þess að passa svona allt gangi vel upp í samvinnu við viðbragðsaðila og þá sem að sinna þessum svona almannavarnastörfum líka. Þannig en okkar fólk 20 manns. Og hvar ætlar þú sjálf að vera þegar almyrkvinn verður? Annarkvort verð ég hér eða bara heima. Við höfum verið að hvetja fólk til þess að vera heima eða getur, bara til þess að minnka umferðarþunga og annað slíkt, og við erum í kjöraðstöðum hér á Suðurnesjum til þess að njóta bara heima í garði, þannig að það ég hugsa að ég verði bara heima.
Já, eins og margir. En takk fyrir þetta, við segjum þetta gott hérna bíli á Reykjanesinu, þar sem eru réttum 3 tímar í almyrkvann. En Látrabjarg friðað og það hefur þurft að huga að því, hvernig á að ganga þar staðinn og það hefur verið allnokkur svona hausverkur fyrir skipuleggjendur. Eða hvað, Greta Sigríður Einarsdóttir? Já, hér var vist einhver breyting, það vist á Ægisíðu sem við ætlum að fara næst og þar hann Sebastián Óli. Já, takk fyrir það Anna Lilja, ég er ennþá hérna stattur á Ægisíðunni og hér er ennþá rífandi stemning í mér allavega. Nú erum við komið með góðan gest, Kristján Bjarki, þú ert verkefnastjóri hjá Markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins. Getur þú sagt mér, hversu mikið hefur ferðamönnum fjölgað hérna á höfuðborgarsvæðinu yfir tíðan þennan tíma? Svona fyrir nokkrum árum jável, þá byrjaði fólk að bóka gistingu og ferðir og hér við gerum ráð fyrir að all flestir ferðamenn á landinu hafi, sem alla jafnan dreifast all landið, þeir hafi hópast vestur á bóginn. Við vitum kannski ekki alveg nákvæmlega hvort að tölur, en við vitum að öll gistingið eru uppbókuð, bílar eru allir farnir meira og minna og almennt allir þeir sem ætla sér annað borð að vera á landinu núna, þeir eru komnir hérna á vesturhlutann og vilja fylgjast með. Þannig að kannski aðeins þægilega hérna á höfuðborgarsvæðinu. Auðvitað þá hverfa menn svolítið inn í hópinn, ekki svo maður komast, en við vitum að fólk sem að það hefur verið að reyna, við vitum bara fólk sem var að reyna að koma bara núna fyrir nokkrum dögum, það var tiltölulega erfitt, það var erfitt að finna gistingu og mjög erfitt að finna bíla. Tókuð eftir hvenær þetta byrjaði að fjölga, pantanir og bókanir? Við verðum fyrst var við, hvað maður segja, þetta standi til fyrir kannski 1,5 ári síðan eitthvað svoleiðis. Við vissum svo sem af þessu fyrir lengra síðan, en þá heyrðum við hjá mörgum ferðaþjónustufyrirtækjum að þeir allra forsjálfustu voru búnir að bóka bæði gistingu og afþreyingu og það gildir hluti bara eins og til dæmis eins og hvalaskoðun, það eru bátarnir, hvalaskoðabátarnir voru bókaðir upp fyrir ferðir út á Flóa og í kvöld og svo aftur svo Perlan og Skylagoon til dæmis dæmi aðila sem eru bara voru búin að bóka fyrir jafnvel nokkru síðan. Þannig að virðist vera sem að ferðaþjónustan sé í góðri siglingu yfir þennan tíma. Já, akkurat og þetta er búin að eins og ég segi, það er eðlilega var fólk líka þessi ferðamennir, þeir vildu hafa vaðið fyrir neðan sig og voru oft búin að bóka kannski mörgum stöðum og vildu þá sjá hvernig veðrið myndi spilast úr því. Þannig við vitum að svo var aftur aðbókað, en að móti kemur þess að segja, það eru ívið fleiri ferðamenn á landinu en venjulega. Það eru 70.000 ferðamenn alla jafna á landinu á þessum árstíma á hverjum degi og það eru aðeins fleiri núna, en það sem kannski athyglisverðast í þessu er að núna, bara þegar við stöndum hér, eru 50.000 gestir eða farþegar á skemmtiferðaskipum hérna fyrir utan vesturströnd landsins sem skipin hafa vel yfir kringum 40 skip hafa raðað sér upp á sólmyrkvalínuna og eru inn í ferlinum og búast á við því að geta verið sem allra lengst í sólmyrkvanum sjálfum, en það mun hann vera lengstur út í sjó eiginlega á þessari línu. Já, það er hátt út í 40 skip og eru þau að halda sér út á sjó, eru þau að koma upp á landi, veistu það? Við munum væntanlega á næstu dögum, koma inn á hafnir á vestanverðu landinu all flest, frá Ísafirði niður til Snæfellsnes og það svæði og svo hingað niður í Faxaflóa hafnina líka. Veistu nokkuð einhver hugmynd hvaðan fólk er mest að bóka? Er þetta mest í Evrópu, er þetta í einhverjum öðrum heimsálum? Hefur hugmynd það? Þetta er bara mjög svipuð samsetning og hefur bara verið að ferðamenn til Íslands. Það er að segja meiri hlutir Bandaríkjamenn eða Norður-Ameríkubúar, síðan koma Bretar og svo aftur meginlandsbúar frá Evrópu, Þjóðverjar, Hollendingar og svo Frakkar og svo framvegis. Það er ekki mikil breyting þar á. Þau hljóta nú ekki að vera ánægð með þessa veður allavega hérna á höfuðborgarsvæðinu. Hvað heldur þessu fyrir vonbrigðum hérna? Ætli þú hafi ekki haft hugmynd um þetta? Ég held að öll umræðum sólmyrkvann frá byrjun snerist það á Íslandi allra veðra von og þeir sem ætla vera alveg vissur að ná sólinni, þeir hafa náttúrulega farið til Spánar. Hér er þetta öðruvísi, það eru öðruvísi upplifanir hér og ég býst við að margir þeir sem hafa sjá fyrir sér að horfa hér á sólarkringluna eða voru hér á mánudaginn síðasta þegar veðrið var gott, geti kannski upplifað sig að þetta væri kannski ekki alveg gott núna. En móti kemur að hér mun til öll götuljós hér í kring, það mun ekki kveikna á þeim.
þegar hér verður mjög mikið myrkur og þetta verður svolítið öðruvísi og þetta verður mjög sérstök upplifun þó við kannski sjáum ekki allan sólina. Já, þannig að gera þetta bara eins gott og mögulega hægt er. Þetta snýst ekki eins og það, þetta snýst bara það að sko, þetta er allt öðruvísi upplifun af bara tíma, rúmi og veru okkar hér og nú en vanalega, skilur við. Og svona að lokum, er þú búin að ákveða hvar þú ætlar að fylgjast með almörkunum? Ég verð bara hér á þessum slóðum, hérna meðfram ægisíðinu og hérna og þetta er besti staðurinn þannig séð. Við horfum hérna beint yfir sjóin hérna í suðvestu, þar sem sólin verður á þessum tíma og hérna hér er bara vítt til veggja og rúmt mann og gott að vera. Þá fæ ég bara að sjá meira þér og eftir og annars takk kærlega fyrir. Og við sendum boltanni aftur bara upp í efsta leiti. Já, það er gott að vita að Sebastian er ekki lengur einn þarna á ægisíðunni, með áhyggjur að hann væri þarna einmana, en það var nú örugglega eftir að fjölga talsvert mikið fólki þar. En eitt af því sem að fólk hefur náttúrulega spáð mikið í, það er hvernig er best að horfa á sólmyrkvann og við veitum það að það má ekki gera það með berum augum og flestir eru nú væntanlega búnir að komast yfir sólmyrkvaglerugu, það er búið að standa vel að því að dreifa þeim út land allt. En svo er það hitt að margir vilja náttúrulega geta tekið myndir af þessum einstaka viðburði. Því að ef við nýtum ekki tækifæri núna þá er ekki hægt að taka myndir aftur fyrir 2151 og ég efast að margir hafi þolinmæði til þess. En það heldur ekki sama hvernig myndir eru teknar náttúrulega af sólmyrkvanum og hingað er komin sérfræðingur, Gísli Már Árnason, ljósmyndari með meiru og einn af þeim sem hefur staðið því að undirbúa þennan stórviðburð og hérna ásamt fleirum. Og þú ætlar að segja okkur svona aðeins hvernig fólk á að bera sig af. Og hérna er nú kannski græjur sem eru ekki til að hverju heimili en það er gaman að sjá svona flóruna. Já, það er rétt. Það er margt sem að þarf að hafa í huga þegar myndir eru teknar á sólmyrkvanum. Það er engin ein rétt aðferð við að gera það og það er í raun og veru hægt að gera þetta á marga mismunandi vegu. Flestir horfa kannski í sólmyrkva að þú viljið fá aðdráttinn og sjá kórónu sólarinnar þegar að tungli hylur skífu sólarinnar en með veðri eins og er núna í dag þá er það kannski gefum vona að það verði en þá er gott að vera með plan B og plan C og jafnvel eitthvað D og E. Þetta er náttúrulega aðstæðu því að sko í fullkomnum sólmyrkva þá er náttúrulega þetta myrkur og svo þessi rosalega birta í kringum sólmyrkva. Akkurat. Þannig að það sem að fólk ætti kannski helst að einblína á núna, sérstaklega hérna á suðvesturhorninu þegar að veðri er eins og það er grenjandi rigning núna, þá verður þetta engu síður stórkostleg upplifun. Vegna þess að við getum séð hvernig skuggi tunglsins þeysist yfir okkur á 3000 km hraða og við sjáum það greinilega í skýjunum þegar hann kemur yfir. Þannig að þá mæli ég hiklaust með einhverjum svona fisheye-linsu eins og ég er með hérna eða einhverjum víðlinsum. Við þurfum ekki að vera með einhvern flókin og dýran og tæknilegan búnað til þess að gera það. Þetta verður vissulega flóknar og erfiðar að taka myndir á sólmyrkvanum þegar við erum með aðdráttarlinsur. Þá þurfum við að vera með svona stjörnutrakkir sem eltir snúning jarðar til þess að geta elt fyrirbærið á himninum yfir lengri tíma. Núna, því að margir eru að velta fyrir sig hvernig á að taka myndir af sólmyrkvanum, einfaldasta leiðin er hreinlega bara með símanum sínum. Við erum öll með myndavél í símanum okkar í dag, víðlinsa og hreinlega taka bara myndskeið, vídeo, 1 mínútu fyrir áður en að almyrkvinn skellur á og 1 mínútu eftir. Þá sjáum við hvernig skugginn þýtur yfir, hvernig það birtir svo aftur og við föngum umhverfið í kringum okkur. Fáum heyrum fagnaðarópin hjá fólkinu í kringum okkur og gefum líka gaum að því hvernig dýrin þagna og hvernig náttúran breytist í kringum okkur. Það getur menn náðu öllu inn, en þarf enga filtera eða eitthvað sér linsur eða eitthvað? Ef það er heiðskýrt, ef einhver er svo heppinn í dag að sé heiðskýrt, þá í raun og veru þarf ekki svona sólarsíur eða einhverjar filtera framan linsunum eins og ég er með hérna, sem að hreinlega eru setta þá bara hérna fyrir linsun og festar á þá með bara gúmmítegju. Þetta er bara eins og álpapír venjulega? Í raun og veru. Já. En þetta er sérstök síða sem er vottuð og hleypir einungis 1000 hluta af sólarljósinu í gegnum sig. Þannig að hún er vottuð og er örugg. En sólin er það lítil á himninum að með víðlinsum eins og til dæmis einhverja fisheye-linsu eða upp í 14 mm fyrir þá sem eru með einhverja græjur,
14 upp í 24 mm, þá raunveru þurfum við engan filter á það. Það ekki nema þegar við erum komin út í einhverja lengri brennivítir, einhverja aðdráttarlinsur eða jafnvel sjónauka eins og hérna, að þá þurfum við að setja síuna framan á þegar að deildarmyrkvi ná sér stað, en tökum svo síurnar af það byrja svona 20 sekúndum áður en að almyrkvinn skellur á. Ef einhver svo heppinn að geta séð almyrkvann í dag og ná myndum af þessu, sem við bindum ennþá vonir Já, sjálfsögðu. Það ekki? Já, sjálfsögðu. Við höldum fast í vonina. Ég nú búin að vera í norðurljósa bransanum hérna í 2 áratugi og ég þekki það að göt í skíunum myndast og það vel hægt að elda þau. En að taka myndi með aðdráttarlinsu af sólmyrkvanum alveg stórfenglegt vegna þess að það eru nokkuð fyrirbæri þarna sem myndast rétt áður. Það annars vegar demanthringurinn sem myndast, sem eru síðustu ljósgeislarnir frá sólinni sem að koma skína í gegn. Og svo þegar þeir að hverfa þá sjáum við ljósgeislarna sem að falla inn á milli fjalla og gíga og dali á landslæði á tunglinu og mynda það sem heitir Perlu-Baileys. Þetta allt að eiga sér stað síðustu svona 15-20 sekúndunar fyrir almyrkva. Við byrjum á að sjá demanthringinn og svo kannski síðustu 10 sekúndunar áður en að almyrkvinn skellur á, þá sjáum við Perlu-Baileys. Og þá þurfa menn að vera ansi tilbúnir að breyta stillingum og vera færir að breyta stillingum á velunum vegna þess að öll þessi mismunandi fyrirbæri sem eiga sér stað krefjast mismunandi lýsingatíma og mismunandi lýsingatíma á myndavélunum. Þannig að, Ég ætlaði bara að spyrja þennan tímaþátt í þessu öllu saman. Þú hefur augljóslega mikinn áhuga á þessu, ert með alls konar græjur, en svo tekur þetta svo stuttan tíma. Ég tala nú ekki almyrkvann sjálfan, en þú nærð svona einhverju bæði í svona deildarmyrkvanum hann í kring. Ekkert stress að vera skipt allt þetta dæmi og vera með rétta linsu og missir ekki af þessu öllu bara með það? Jú, þess vegna mjög mikilvægt að vera vel undirbúinn og vera búinn að æfa sig. Það gáði svona nokkri dagar í gær og í fyrradag að taka myndir á sólinni og þeir sem voru nú tímalega í því að ná sér í síur að þau ætti nú að hafa haft ágætis tíma til þess að undirbúa sig vel en svo bara stjórnum við ekki veðrunni hérna en þetta eins og það og þá einmitt gott að vera með eins og ég segi plan B, C, D og allt þar og þá hreinlega mæli ég bara með símanum taka vídeo, myndskeið með einhverja gleiðlinsu sjá hvernig skuldin færist yfir. Ég held að ég sé komin í G eða H, ég veit ekki alveg hvað það núna. Ertu ekki stressaður bara fyrir þessu? Já og nei, mér svona pínu létt, þetta búið að vera mikill undirbúningur, það nú mest búið að mæða á Sævari Helga samstarfsfélaga mínum, búið að vera ansi litríkir dagarnir og vikur og mánuðir. Þeir sem hafa verið að fylgjast með ykkur, ég hef svo margir óttist bara þeir hljóta að fá taugafall, þetta svona... Já, ég vona að við fáum allan að sofa vel og lengi í fyrramálið allan. En þú sendur okkur myndir sem við ætluðum aðeins að kíkja á. Hérna til dæmis þú hefur upplifað Ég hef upplifað tvo almyrkváður út í Indonésiu og svo út í Bandaríkjunum 2017 og þó nokkra deildarmyrkva. Þessi mynd sem úr að sýna þarna, þetta deildarmyrkvi sem átti sér stað með minnir 2019 hérna á Íslandi og þá virkuði í raun og veru bara skýin sem sía. Þetta bara tekið með, ég hélt bara á myndavélina með 400 mm linsu og smelti af mynd bara hreinlega í gegnum skýin með yngri síu. Glæsileg mynd. Takk fyrir það. Þetta einmitt mjög varasamt ef fólk einmitt með aðdráttarlinsur og elda einhver göt í skýjunum. Þá geta skýin virka sem síur í raun og veru eins og þessu sólarsíu sem við höfum verið út við það. En ef að það kemur aðeins svo mikið op eða rof í skýjunum að þá hreinlega getur við brent gat á myndflögun á myndavélinni. Og þannig að þetta mjög fín lína á milli þess að ná flottri myndi að skemma græðuna þeinar. Hérna sjáum við svo vídeo. Þetta almyrkvi út í Bandaríkjunum. Við sjáum deildarmyrkvann og svo þarna skellur. Hvað þetta að gera á langur tíma? Þetta svakalega flott. Heildarferlið þarna eru 2 tímar. Frá því að deildarmyrkvinn frá því að fyrsta snerting á sér stað, að þá það bil klukkustund þangað til að almyrkvinn á sér stað og svo klukkustund frá því að almyrkvinn á sér stað og tunglið fer yfir skífu jarðar. Þannig að heildarferlið eins og við sjáum í dag eru 2 klukkustundir. En rúsinan í pilsvendunum vissulega almyrkvinn sjálfur. Já.
Þarna sjáum við myndskeið af deildarmyrkva sem átti sér stað 2024. Þarna huldi tunglið að mig minnir 75%, eitthvað það byrju 75% af skífu sólarinnar. En hérna, þetta náttúrulega mikið sjónarspil á þessum myndum, en hvernig svona, af því að það ekkert margir sem að hafa upplifað það sjálfur og sé þetta eigin augum. Hvernig þetta? Hvernig tilfinning þetta? Já, í almyrkvanum sjálfum að þá upplifum við djúpt rökkur. Og í aðdragandanum þá finnum við hvernig, og við tökum kannski eftir í svona 20 mínútur, hálftíma fyrir almyrkvan, og allt í einu áttum að sjá því að birtustigið búið að breytast í kringum okkur. En svo þetta bara svo ótrúlega upplifun að almyrkvinn einn og sér vissulega stórfenglu upplifun, en það líka allt umhverfið. Fólki sem maður með og maður upplifir þetta á miklu fleiri hátt heldur bara með augunum, sko. Því að við finnum hvernig hitastigið fellur niður. Við tókum eftir eins og í Bandaríkjunum 2017 og þá algjörlega snarþagnaði allt fuglalíf. Krybbur út á engi fóru að láta heyri í sig og allt í nú var bara komin nótt, sko. Allir dýr og fuglar voru komin á náttstað. Maður heyrir einmitt tvennum sögur af því hvort þetta sé og maður var jafnvel að halda að þetta verið svona mýta með að fuglar þögnuðu, en það gerist í raun og veru. Já, vissulega. Og sérstaklega ég hvet fólk til að gefa gaum af einhverjum sem það nú margir á höfuðborgarsvæðinu og allan inn í Hafnarfirði þar sem ég bý með hænur. Athugið með hanana, þeir eiga klálega eftir að fara að galla. Hænurnar eiga eftir að drífa sér inn í hænusnakofa og svo allt í einu birtir aftur og þá fer haninn að galla og allir út aftur að leita sér æti, sko. Spurning hvort það að stilla á bara nýtt þegar þetta búið? Já, spurning, sko. Svo rétt í lokin, eitthvað sem þú ert með í forgangi á eftir? Þú ert búin að taka allskyns myndir og myndbönd og núna, ertu allavega hér þar sem að staðan þessi. Já. Hvað mynd viltu ná? Eða myndbandi? Ég vil bara ná að upplifa þetta og ég vil líka bara sem flestir upplifi þetta. Eins og ég segi, þrátt fyrir að það sé skýjað og leiðilegt veður, þá verður þetta mögnu upplifun. Skýin hafa þessi áhrif að eins og ég sagði áðan að í almyrkva þar sem heiðskýrt þá myndar svona djúpt rökkur. En skýin hafa þessi áhrif á okkur í dag að við munum upplifa bara eins og miðnætti í janúar eða það verður myrkur hérna á eftir. Þannig að ég hvet bara fólk, ég veit nú að stjórnvöld að hvetja fólk til þess að halda sig heima í dag, en ég hvet fólk sem fyrir utan almyrkvaslóðarinnar að drífa sig inn í almyrkvaslóðina. Það ekki tilneitt sem heitir 99% almyrkvi. Það einfaldlega bara 1% af upplifunni. Þú verður að vera inn í almyrkvaslóðina til þess að upplifa myrkrið og sjá þetta náttúruundur bara. Spenna magnast fyrir þessari stóru stund. Takk fyrir að koma til okkar, Gísli, og eins og þau voru að tala þá höfum við heyrt mikla vangaveltur hvaða áhrif almyrkvinn hefur á dýralífið. Greta Sigríður kom við á Látrum þar sem hún hitti mann sem þekkir fánuna betur en flestir. Það búið að spá talsvert í hvað gerist þegar að myrkrið skellur á, þegar að almyrkvinn hefst og sérstaklega hvað varðar dýralífið. Margir halda fram að dýralífið þagni jafnvel þegar að myrkrið skellur á, bara eins og það sé komið nótt. Við erum svo heppin að hérna líffræðingur sem að þekkir svæðið eins og lófan á sér og getur kannski sagt okkur aðeins meira. Kannski bara fyrsta lagi, Látrabjarg, þetta eitt af stærstu fuglabjörgum allan á Íslandi og líkast til í álfunni. Hvernig staðan núna? Hvaða fugl í björginu? Sko, svartfuglinn mikið til farin og farin út á sjó með ungan. Hann byrjar að fara upp úr 20. júlí og svo það kemur fram í ágúst þá hann eiginlega farin. En eftir þó kannski svona reytingur og ranguðu og svo lundin ennþá að ná í kofuna út úr hólunum og komunum út á sjó. Þannig lundin ætti nú að vera eitthvað í brúninni. Síðan rita, svolítið að rita þarna ennþá og fíl og eru þarna í svona viðlóðandi bjargið. Og auk þessi eru mávar, hvítmáfur og hrafn, það hrafn í bjarginu líka. Og ég gerir ráð fyrir að það gerist bara sama og gerist í nótt og það bara þagnar allt þegar það kom myrkur. Svona kringum miðnættið, þá þagnar allt hérna. En svo á daginn, heyrum að þetta stöðut í kríunni hérna á bakvið, sko. Hvað gerir fuglinn þegar það fer að rökkva, bara svona venjulega?
þessi fuglar sem ég sé hérna og eru ritan og krían sem eru hérna heima við, það er svona þagna á nóttinu og setjast. Það gerir það líka svolítið á flóðinu, það veiða minna á flóðinu. En þær eru núna og sérstaklega krían að æfa ungana fyrir langflugi til Vaðlahafs á Suðurheimskautinu. Ég gerir það fyrir að það bara fái sér hvíld, það kemur myrkur og bara misskilja ástundið og halda þessi komið nótt. Og það við heyrum aðeins í fuglinum hérna. Hvaða fugl er hávarastur? Hver er svona var líklegast að myndi heyri? Það er krían er núna hávarast. Hljóðin í hérna ritun er talsvert öðruvísi og það er aðalega með að heyri í henni þegar hún að fljúga hérna upp á Látravatt þar sem hún verið spaða sig og drekka ferskvatt. Sko. Ég heyri ekkert í ritun núna, ég heyri bara í kríunni. Sko. Hvað með mófugli? Hann ætti að þagna líka. Það er talsvert að mófugli hérna og meira sér það er seint varp og komið krakkar hérna á það með hrossagausunga. Þannig það er svolítið af mófugli hérna og svo auðvitað vaðfuglarnir hérna í fjörunni, sendlingurinn sem er hérna í þetta stóru hópum og það er svolítið að stelk. Ég veist að þeir þagni líka þessi fuglar. Og hvað með þessa fugla sem eins og lundinn, hann fer út á daginn og kemur aftur þegar að fer að halla degi. Heldur að hann ruglist eitthvað líka í myrkrinu? Sko ég er ekki alveg vissum að lundi sé ennþá að veiða fyrir kofuna sem eru ungi lundans. Ég held að hann sé að reyna að fá lundan til kofuna til þess að koma út úr hólunum og koma niður á sjó. Það komið það langt fram í ágúst sko. Því að lundinn er svo svartur, hann þarf að koma á sjó fyrir veturinn því þetta eru sjófuglar og dveljast á vetri til yfir veturinn á sjónus. Það þau koma aftur í björgin á vorin. Hvað með Snæfellsnesið og Reykjanesskagann þar sem aðrir getur verið að bíða eftir að sjá myrkvann? Hvað tegundir eru þar mest til dæmis? Já, það er ekki mikið að svartfugli ekki alla eins mikið á Snæfellsnesi og Reykjanesi, þó eru þar björg með langví og öllu þessum fuglum. Lundinn er eiginlega mest af honum auðvitað á Breiðafjarðareyjum en ekki eins mikið upp á landi. Það er örugglega eitthvað af lundum, ég hef nú ekki skoðað það sérstaklega. Það eru smá svona kolóníur af svartfugl og lundum á þessum stöðum. Ég hef gerist það nákvæmlega sama og hér. Ég hef lesið að þagnar yfir, ég hef aldrei orðið vitni að þessu áður. Nei, ég heldur séum öll spennt að sjá hvað gerist inn í raun og veru. En sko, burt sér frá myrkvanum, þegar fólk kemur hérna út af Látrabjarg, hvað er svona, hvað getur fólk átt vona á að sjá? Sér það nokkuð í myrkrinu? Fyrir þetta það sé hringir í kringum sólina meðan alvirkir stendur. En ég held að sjáu bara fuglalíf og annað, hljóðunar yfir því og fuglinn svona býður af sig sem sé að býða nóttina og verður spakari og rólegri. Ef eitthvað dýr sem ætlar að græða á þessu, þá held ég að tófan gæti grætt á þessu því að hún á til með að veiða á nóttinu og þegar fuglinn er spakur sko. En svona þegar það er albjart eins og er núna, hvað finnst ég til dæmis skemmtilegt að sjá þegar þú ert út við bjarg? Já sko, frá tímabilinu miðja maí og fram í júlí lok þá er þetta skemmtilegt að sjá svartfuglinn og bara ganga frá vitanum og 300 metra upp að Rytugja og þar sér maður alla tegundirnar, maður sér þar það sem liggja á og svo seinna gefa ungunum, fljúga út og koma inn með fæðu og gefa þeim. Þetta er mikið að gerast, mikill hávaði og svo sama með rytuna og fílinn. Svo sér maður alltaf svona, ef maður er heppinn einn á tófu vera að reyna að ná sér í fugl í efstu syllunum. Það er ekki bara ferðamennir sem hafa gaman að skoða fuglinn, það eru líka þeir líffræðingarnir hafi fylgist líka vel með. Getur þú sagt mér aðeins, það búið að fylgjast vel með fjöldanum í björginu eða ekki? Jú, sko, það hafa verið reglulega talningar síðan 1978. Arþór Garðarsson prófessor, hann hóf þessar rannsóknir og stundaði þær meðan hann starfaði við Háskóla Íslands og síðan þá tóku við nemendur okkar við líffræðina og núna er þetta í höndunum að hluta til hjá náttúrustofunni á Húsavík og svo eru þetta sérfræðingar á Náttúrufræðistofnun Íslands sem ég held að þeir lesi fyrst og fremst myndunum sem eru teknar á ákveðnu sniðum í bjarginu. Fuglafræðingarnir á Náttúrufræðistofnun Íslands og þannig er þetta að fylgjast með fjöldanum, breytingu sem verða á þessu sniðum og fugli fækkaði mjög mikið, alltaf 35% frá 80
5 og fram yfir aldamót. Þetta nú eitthvað að lagast aftur sko. En það hefur ekki komið aftur það sandsíli sem var hérna og aðar fæða fuglsins á sumrinu þess að gefa ungunum og við þekkjum þetta líka úr Vestmannaeyjum með lundan þar sem Erpur Hansen hefur verið að rannsaka breytingar hjá lundanum. Því miður hefur fækkað svartfugli. En það er enn, já, samt, hvað eru mörg pör núna, veistu það? Eða? Já, það eru heildarfjöldi para sjófugla í Látrabjargi eru milli 700 og 800.000. Þar af lang algengust með 225.000 pör, stuttnefjan 180.000 pör og það álkan sem svona eitthvað svipuð stofnstærð og svo minni stofnir teistan og lundin ekki með 50.000. Svo fullt af geldfugli líka, má ekki gleyma því, það er ekki bara tvöfalda parafjölda, það er verið að tala geldfugli með. Þannig að það eru vel á aðra 1 milljón fugla í Látrabjargi, það er ekki lítið. Og allir þessi fjöldi er alltaf færum að skapa framkvæmdardaldinn hávaða eða eitthvað? Jú, og sérstaklega þannig að þegar maður er svona vestarlega í bjarginu þá er fuglinn svo mikið upp í brúninni þar sko. Það er bara hávaði í kringum vitan og rytugjana sko, bara garg. Þetta við fylgjumst spennt með hvað verður þegar að fer að rökkva, hvort að fari að hljóðna og við segjum ykkur frá hvað gerist. En við þökkum Gísla fyrir í bili. Gjörðu það ekki. Þá veitum við allt það. En við vitum líka að það er ýmislegt að vera á ýmsum stöðum í dag og undirbúningur hefur staðið lengi og magna til þess að hugsa að það hefur víða tekið jafnvel einhver ár að undirbúa það sem stendur í raun og veru yfir bara í innan við 2 mínútur. Já, það undirstrikar kannski hvað þetta er magnað náttúrufyrirbrigði og þó þessi sjaldgæft þá er það greift í menningu mannkynsins. Sólmyrkvar birtast meðal annars í dægurmenningu eins og tónlist og við ætlum að taka stikkprufur úr sólmyrkvunar playlistanum. Tónlistakonan Sofía Björg er með okkur hér í dag og ætlar að taka fyrir okkur nokkur velvalin sólmyrkvalög í beinni. Og það er sjálfsögðu hæfi að byrja á þekktasta lagi velsku tónlistarkonunnar Bonnie Tyler sem lést fyrir rúmum mánuði, blessuð sé minning hennar. Og það er sjálfsögðu Total Eclipse of the Heart. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Turn around. Every now and then I get a little bit tired listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous. The best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified. Then I see the look in your eyes, bright eyes. Every now and then I fall apart, bright eyes. Every now and then I turn around. Every now and then I get a little bit restless and I dream of something wild and turn around. Every now and then I get a little bit helpless, lying like a child in your arms. Every now and then I get a little bit angry. I know I got to get out and cry. Every now and then I get a little bit terrified. Then I see the look in your eyes, bright eyes. Every now and then I fall apart, bright eyes. Every now and then I fall apart. I need you now, tonight, and I need you more than ever. If you only hold me tight, we'll be holding on forever. We'll only be making it right, 'cause we'll never be wrong. Together we could take it to the end of the line. Love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do. Oh,
start tonight. Whatever's gonna start to. Once upon a time I was falling in love. Now I'm only falling apart. Nothing I can do, total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life. Now there's only love in the dark. Nothing I can say, total eclipse of the heart. Total eclipse. Turn around, bright eyes. Turn around, bright eyes. Total eclipse of the heart. Dásamlegt að fá ljúfa tóna hérna í tjaldi til okkar. Já, og vel við hæfið, en við hefum kannski átt að byrja á Singing in the Rain, það hefur verið betur við hæfið núna en... Við getum kannski bara að henda óskalögum á Sofíu. Þetta er mjög notalegt, en þá ætlum við vestur á firði til Evu Benediktsdóttur. Hún hitti á forstöðumann Markaðsstofu Vestfjarða. Já, undirbúningurinn hefur verið langur og strangur og í mörg horn að líta, en hérna hjá mér er maður sem getur sagt mér aðeins meira. Já, Sölvi, hvað hefur svona falist í undirbúningum? Já, þetta eru aðdragandurinn svo sem langur. Fyrir suma, 3 ár, síðustu 9 mánuðir þá hefur verið mikil vinna með 17 stofnunum, landeigendum, allt við að skipuleggja þennan atburð. Þetta er, það eru mörg horn að líta, við erum að tala það þarf að huga að umferðarstýringu, bílastæðamálum, viðbragði. Þannig að það er búið að vera að funda með lögreglu, náttúruverndarstofnun, sjúkraflutningum, slökkviliði og hvað eina. En það er mikið sem þarf að taka á þegar vonir á mörgum gestum. Já, þetta var staðan vestur á fjörðum. Við erum hins vegar hér á Snæfellsnesi, á vestanverðu Snæfellsnesi. Við erum núna á Rifi fyrir utan Frystiklefann og við vorum að tala það hérna áðan að fjöldinn allur af rútum væri að koma hérna á vestanverðu Snæfellsnesi með ferðamenn og hér sjáum við eina rútuna vera að koma með ferðamennina sem að munu vera hér á Rifi og fylgjast með sólmyrkvanum. Og eins og þið sjáu eru hérna langar raðir að fólki enda þurfa allir að næra sig og fjölskyldan sem að svona stendur að rekstrinum hérna í Frystiklefanum er að reyna að koma mat ofan í fólkið og hér er móðir staðarhaldarans að rukka alveg í fulli, ég ætla að reyna að trufla hana. Já, þetta er allt í beinni hérna, þú bara klárar að rukka. Já. Þetta er Drífa. Já, hvernig svona er þessi dagur að ganga? Þetta er bara brjála stuð. Já, algjörlega. Þetta kann ég. Já. Þú ert sko búin að standa vaktina í búðin á Hellisandi í 40 ár? Já. Hefur einhvern tíma verið svona mikið að gera hérna? Nei. Ég get alveg lofa ykkur því að það hefur sko ekki verið, en þetta er bara æðislegt og gaman að tala við þetta fólk, þetta er skemmtilegt fólk og bara fyrr. Og já, skynjar það spennu hjá fólki? Nei, mér finnst allir svona bara frekar slakir. Já. Það er ekki eins og sé svona heimsviðburður í nánd eða hvað? Já, ég allan að finna ekki fyrir því. Ég finn bara að það er allir svo glaðir og fólki á hátíðinni er svo skemmtilegt fólk og bara, heimamenn glaðir og vöknuðum við hávaði í morgun og bara soundcheck eða eitthvað svoleiðis. Já, bara gaman. Ef þetta skreytir ekki tilveruna, þá gerir ekkert það. Þetta er akkurat það sem við viljum heyra. Þú ert að blása okkur byr í brjóst. Já, þetta er bara geggjað og bara, þú veist, ég meina, hver vill ekki hafa gaman? Og það er verið að bjóða upp á pilsur hérna, það er svona fyrir útlendingana, það er íslensku pilsurna. Já, og verið sér að fengu sko súkkulaði, það heitir lava, hraunið okkar. Já, þannig að, já. Þannig að þetta er mjög íslenskt og mjög gott. Allt íslenskt og gott og svo við bara skemmt okkur að vera hérna innan allt þetta fólk. Þetta er bara rosa gaman, já.
Dásanlega takk hérlega fyrir spjallið, ég ætla ekki að trufla það lengur. Já, nóg að vera hér fyrir utan frystiklefan og hér svo svona staðarhaldarinn, hann Kári sem bara akkurat að setja remulaða pylsuna, sko, gera þetta bara í beinni hérna. Já, hérna. This is the Icelandic mystery sauce. Nobody knows where it's made from, but it's delicious. So, good luck. Thank you. God bless. Hvað segir þið? Já, þú kannt að selja hérna ferðamönnunum pylsusósuna, Icelandic mystery sauce. Ég hef aldrei vita hvað í remulaði, þannig að við feðgarnir erum bara að selja þetta eins og við þekkjum þetta. Já, og hvernig hérna, svona, líst þér á þetta hérna í dag, hvernig gengur? Ég finnst þetta bara geggja. Þetta náttúrulega bara algjört ævintýri, sko. Þetta kaotískt, en þetta mjög skemmtilegt. Ég held að fólki finnist bara stemmari að vera hérna hjá okkur í rifinu, sko. Og hvað áætlið að þið sé að gera mikið af mat hérna? Þetta í kringum 3000 pulsur held ég sem við ætlum að grilla í dag. Við erum með einhverjar 700 samlokur og náttúrulega 100 lítra af alls konar áfengum og óáfengum drykkjum. Þetta bara rosaleg framkvæmt. En það erum við hérna 15 held ég í þessu, sko. Og er þetta ekki meira og minna fjölskyldan eða? Jú, fjölskylda og vinir og vandamenn, sko. Já, þetta bara æðislegt teymi sem ég hef fengið með mér í þetta. Geðveikt, sko. En þú ert búinn að vera sko á fullu hérna í frystiklefanum í aðdraganda hátíðarinnar, ekki? Með fullt af fólki hérna sem að tengist hátíð. Jú, ég búinn að vera með 50 til 70 listamenn hérna í húsinu hjá mér í mánuð fyrir hátíðina sem voru að preppa sem sagt alls konar skúlptúra og bara viðburði og það sem að gerast á hátíðinni. Og já, það bara búið að vera geðveikt, skemmtilegt, þau segir sjálfur frá. Og svo ertu búin að vera að redda alls konar hlutum því heyrði þér í morgun, má segja frá því hvað varst að gera þá? Já, endilega. Hvað varst að gera þá? Ég fekk sendingu hérna frá póstinum í morgun klukkan 10 sem að mennirnir sem eru frá NASA eru búin að vera að panika yfir að sé ekki á leiðinu til Íslands. Það var einhver geimsjónauki sem kom hingað og mér var sagt, ef hann kemur til þín, þið þarf að líða eins og þú sért í líffæraflutningum. Þannig að ég tók hennar kassa, hann var svona stór og keyrði með hann inni til og ég var með þessum kassa einn í 45 mínútur að bíða eftir einhverjum geimfara og þetta var örugglega 50 milljón króna einhver gerfinnatta geimsjóningur sem á að sjá sólmyrkvann held ég einhvern veginn fyrir ofan skýin og þetta verður einhverju live streymi hér á NASA og eitthvað. Ég var í svona ástandi þegar ég talaði við þig, ég veist eiginlega ekki hvað þetta gera við hennar kassa, sko. En þú komst sjónaukanum á réttan stað? Ég kom honum á réttan stað og þetta verður held ég aðal viðburðurinn í kvöld og þá verður einhverju 10 geimfarar með þessum sjónauka mix eitthvað upp í einhverjum turni. Þetta var mjög sérstætt. En hvernig ætlað þú að horfa á sólmyrkvann? Verður þið bara hér eða hvernig ætlið þið feðgar að gera þetta? Reyndar var okkur Arnaldi boðið að taka þátt í þessu geimi með geimförunum út af því að ég var sá sem fékk sjónaukan. Þannig að við erum kannski bara að fara að vera með geimförunum á eftir, ég og Arnaldur. Hvað segir þú Arnaldur? Ertu spenntur fyrir sólmyrkvanum? Já. Og hvað svona mest spennandi? Hvernig heldur þetta verði? Ég veit það ekki, bara mjög skemmtilegt. Já, ég held það, þetta verður örugglega mjög skemmtilegt. Arnaldur líka að reyna að selja hérna eitt málverk sem hann búinn að mála í dag. Já, er þetta bara núna til sölu? Já. Eigum við að sko, ef að sjónvarpsáhorfendur sem eru að fylgjast með vilja kaupa þetta, er þetta að hafa samband við frystiklefann? Já, bara samband við mig og við skoðum málið. Já. Og hvað á þessari mynd? Ég og frændi minn. Frændi minn teiknaði báðan, ég litaði inn í. Já. Þetta er mjög flott og örugglega einhver sem vill hafa þetta upp á vegg hjá sér. Þú ert upprennandi listamaður. Já. En það sem þú langar að gera þegar þú ert orðinn stór? Þetta er glæsilegt og það er bara hægt að heyri þér og það er hægt að finna út úr þessu þá. Já, við finnum út úr þessu. Við römmum þetta inn og sendum þetta hvert á land sem er. Já, sko, eins og segi, það er fjölskyldan hérna, ekki frænkaðin hérna í súpunni núna? Jú, uppáhaldsmóðu systir mín hérna með súpuna, ég með Dóra og Úlla frænda hérna á grillinu, pappa, ég og Arnaldur erum í sósum og samlokum. Já, þetta er bara krem til að krem, sko, þetta er bara besti bitinn í bænum hérna sem er komin í vinnu hjá mér. Og Úlli er danskur, er það ekki? Hann er frændiðinn? Úlli er danski frændi minn og hann er í svona ákveðnu kultúrsjokki hérna núna. Hann var ekki að gera ráð fyrir því að þetta yrði svona. Hann er komin í vinnu hjá okkur, fulla vinnu við pulsugrillun í
í 3 klukkutíma. En svona þetta bara þegar maður kemur til Íslands. Ulrik! Já, ég ætla að fara að tala Everything okay? Okay, they're gonna speak to you now. Så, du står her og griller? Ja, det gør jeg. Så hvordan føles det at være her og opleve solformørkelsen? Jamen, det er helt fantastisk. Altså, jeg er jo familie her, så det er jo bare unikt at kunne opleve en gang i livet sådan noget så stort. Ja. Fragbeit. Fragbeit, ja. Takk. Og ha en rigtig god fornøjelse i dag. Já, hann glaður að vera hérna á Íslandi og upplifa þetta með fjölskyldu og vinum. Þú varst í súpunni. Má bjóða ykkur súpu? Já, þurfum ekki að fá okkur súpu? Jú, í beinni, maður sjá. Bara smakka smá, sko. Já. Og veitu, hver á heiðurinn af súpunni? Hún Drífa, mammans Kára. Systir þín? Systir mín, já. Og hér er þessi ljúffenga grænmetisúpa, gerð í morgun. Já, ekki bara fá smá hérna hjá þér í. Að sjálfsögðu. Og það versta... Er hún svolítið heit? Svolítið heit, já. Jæja. En verði ykkur að góðu. Takk fyrir, takk. Og þetta er sem sagt fjölskyldu grænmetisúpan eða? Já, má segja það. Hún er svona ástríðu kokkur. Já. Og er alveg æðislugu kokkur. Hefur ekki að smakka þetta? Já, sjálfsögðu. Gott er það. Grænmetisúpan hérna á Rifi í sólmyrkvanum og eins og þið sjáuð allt pakka af ferðamönnum sem að koma hérna til þess að fylgjast með þessu en við ætlum að fara hérna hans inn í frystiklefan næst með súpuna og að því að Kári talaði frænda sinn, það er Halldór Gylfason sem að þjóðin þekkir sem leikara til margra ára. Dóri er held ég hérna bara inn í frystiklefanum, maður sjá, skulum koma hérna. Já, hann er bara hér með ljúfa og góða stemmingu. Góðan og blessaðan. Hvernig eru tilfinningarnar á þessum degi? Það eru bara fanda til þess ídrasta. Þetta gerist aldrei aftur á æfinni. Ég er bara svaka spenntur. Og hvað kemur til að þú ert stattur hér? Herðu það nú bara, ég er fjölskyldu heimsókn hérna. Bróður minn býr hérna og samt sinni fjölskyldu og ég er bara heimsækja hann og taka með mér hérna erlenda ferðamenn líka. Þessast frændfólk á utan sem er með mér hérna. Og við heyrðum það að það væri búið bara munstraðið í vinnu. Þú ert bara búin að vera að vinna í dag eða eitthvað? Já, ég er búin að vera að grilla pulsur og og svona pakka saman samlokum. Ég er búin að gera þetta tvennt og smyrja samlokum líka. Og bera svona fullt af hlutum hérna inn, hjálpa til að svo mikið af fólki hérna núna. Og hvernig eru svona, hvað að segja, hver er tilfinningi fyrir þessu eftir? Hvernig heldur þetta verði? Ertu búin að ímynda þér hvernig sólmyrkvinn verður? Nei, ég ætla bara að láta einhvern veginn bara ráðast og koma á tíminn. Breytist þú ekki í varúlfa eða eitthvað svoleiðis, ég veit það ekki. Maður veit ekki. Gerist það ekki á þessu degi eða eitthvað? Nei, er það? Já, er það einhver gömul þjósa? Það gæti verið, já. Er það bara fullt tungli? I don't know, sko. Það gæti gerst, við þá varum bara undirbúin undir það. Ég er undirbúin fyrir það nefnilega, ég átti vona því að breytist í varúlf. Þú er náttúrulega vanur að koma hérna á þetta svæði, átt fjölskyldu hérna. Það er nú bara nógu töfrandi og miklu töfrar í loftinu hérna dagstaglega, þannig að það má nú kannski bæta miklu við kannski förum yfirum. Nei, núna er þetta ekstra mikið. Ég sjá all þessi tjöld og allt þetta fólk hérna er svolítið öðruvísi heldur en að koma hérna til þess að vetri til. Hér búa vanalega, veist, 400-500 manns eitthvað slist, núna eru svona 5.000 manns hérna, það verða aldrei aftur svona margir hérna. Já, jú, eftir þegar næsti sólmyrkvi kemur. Já, ætlar þú ekki að vera hérna þá? Þá verð ég hérna þá. Bréfin sem við brutum saman, utan á samlokunar, strauðum og allt, við gátum ekki notað öll, við ætlum að geyma þau fram að næsta sólmyrkva. Mjög gott, þetta er umhverfisvæn. Já, heldur betur, þetta verður allt notað. En þú ert hérna með gítarinn, ég var eitthvað svona að plata þig svona að endingu til þess að taka fyrir okkur eitthvað létt lag svona til þess að koma landsmönnum og þeim sem eru að fylgjast með í góða stemmingu. Alveg skal gert, ég er búin að vera að halda uppi stemningu hérna í róli hetuna sko. Og af því að það er svo margir útlendingar hérna, þá get ég ekki sungið eitthvað svona íslenskt sem við þekkjum öll, þannig ég ætla að syngja bara tungumál ástarinnar, ítölsku. Tutta laguna Voilà Lizian bendie Isa pallatone Guai attiantati mare
Una donna ti bende, il cicolina grazitan, il grande Fiat Uno, il dio come Lamborghini. Walla tutta là, una il grande pepperoni, il lasagna, la sempre gorgonzola, no. Walla tutta là, kuna, il drivatore, la sempre skakkiturnin, il eclipse, il Hatlisandur, no, signorita Gusto, il Berlusconi India come no sangre, il grande Polonaise, Eclipse Hatlisandur, Mille grazie. Já, hérna hér. Þá það allavega staðfest. Geimverurnar eru komnar á Hellisand dálítið eftir áætlun, en þær eru komnar. Það fer ekkert En þú veist að ég held að þetta var allt skilt, þetta fólk þarna, ég held að ég sé skildum líka, þannig að það kemur kannski ekki óvart. Nei, það kemur ekki óvart. Það kom hins vegar aðeins óvart með lagavalið. Ég held að Halldór Gylfa myndi taka lagið eftir Valgeir Guðjónsson, Icelandic Cowboy. Þar kemur fyrir þessi setning I know all the ways around Snæfellsnes because that's where my baby stays. En þetta var mjög flott líka. En ég hef áhyggjur af Sigga, sko, hann endist út útsendingunum því hann búinn bara með þessu innslægi, bara með hálfmarathon. Þannig að fólk getur heitið á hann eða vill. Já, ég var eiginlega að vona að við myndum fá þarna að byrja það í dag að elska. Geirfuglanum, væri það ekki svolítið, það Dóri? Það kemur næst, já. Ég held að fólk sé ekki borga nógu mikið allavega fyrir að fá þessa upplifun. Alls ekki. Nei, það var stórkostlegt. En við ætlum að minna ykkur á QR-kóðan góða. Við erum strax farin að fá sendingar þar í gegn. Hún Sanja Líf Markovits á leikskólanum Jörfa í Reykjavík senda okkur þessa myndir í gegnum QR-kóðan. Í listasmiðju á leikskólanum hafa börnin tekið sér til og hannað sinn eigin sólmyrkva. Já, og það skiptir rigningin engum máli, sko. Þetta glæsilegt. Þetta stórfenglegt. Hvað er flott. Þetta frábært. Endilega haldið áfram að senda okkur hvort sem það eru myndir eða myndbönd. Hverju sem það tengist svo lengi kannski, sem það tengist sólmyrkva, almyrkva, vá hvað þetta er flott. Þetta er leikskólabörn sem að gera þetta. Hvað verður úr þeim þegar þau eru orðin fullvaxin listamenn? Þetta er stórkostlegt alveg. Þetta er glæsilegt og við hvetjum ykkur til að halda áfram að nota QR-kóðan en Látrabjarg er friðað og það þurfti að huga vel að því hvernig er þið gengið Bjargtanga í dag. Þetta var heljarinnar hausverkur fyrir skipuleggjendur, er það ekki, Greta Sigríður? Jú, reyndar. Það var búið að vera leið og það búið að vita náttúrulega af myrkvanum lengi og þá strax fór fólk að hugsa það gengur ekki alveg að það ætla bara að hrúast fólk út á Látrabjarg af því að hér er náttúrulega ekkert rosa mikið af innviðum og ekkert mikið sem að þið geti ekki tekið á móti það mikið af fólki hérna, er það? Nei, það sem að takmarkar auðvitað geta okkar til þess að taka á móti mikið af fólki er ekki landrými vegna þess að við höfum nóg af því en það eru innviðirnir á sæðinu sem að stjórna því hvaða geta verið margir hérna á sama tíma. Og hvernig var þetta ferlið þegar þið fóruð að hugsa? Þið þurftu að vera skapandi í lausnum eða? Sko, það sem að einkenndi allt samtal varðandi sólmyrkvan á Látrabjargi er bara óvissan eins og sennilega allir eru að díla við. Við vissum ekki hvort við ættum vona nokkur 100 manns eða nokkur 1000 manns og talan hefur sveiflast mjög mikið sko á þessum 2-3 árum síðan að við byrjuðum fyrst að tala um þetta. En það er svona það sem er einkennandi. Það er bara hvað við vöðum blind í sjóinn með allt. Þannig að við erum með belti og axlabönd aðeins miklu leyti og okkur er framast und. Og þið voru búin að fara aðeins í að gera einhverja ráðstafanir. Er ekki þessar girðingar sem sjáum hérna aftur okkur til dæmis nýjar? Jú, það er hluti af henni er eldri
en við bættum við hana bæði fyrir neðan vita og aðeins hérna ofar upp í Ritugjá. Við erum búin að vera að reyna að lagfæra stíga sem að voru svona kannski verstu blettirnir þar sem að flest fólk til þess að gera þá öruggari fyrir umferð. Það er búið að stækka bílastæði, búið að útbúa nýtt bílastæði á öðrum stað sem var hægt að nýta núna fyrir myrkvann. Við komum fyrir 20 auka salernum á svæðinu. Við erum með helling af landvörðum á vakt sem eru bara hérna ganga bjargbrúnina og hérna eru til staðar til að veita upplýsingar og aðstoða ef þarf. Og svo erum við auðvitað í góðu samtali og samvinnu við alla viðbragðsaðila hérna á svæðinu líka. Þetta náttúrulega hluti af starra prógramu þegar þetta ekki allt bara fyrir almyrkvann, þetta ekki hluti af hérna bara verndaráætluninni fyrir bjargið? Jú, auðvitað, en þegar að svona stórkostlegir atburðir verða, þá vilja þeir oft verða til þess að það kannski hægt að flýta einhverju sem annars hefði þurft að bíða í einhver tíma. En jú, það til áætlun yfir það hvernig við viljum gera Látrabjarg úr garði sem öruggan og bara hentugan áfangastað ferðamanna á Íslandi með innviðum og viðveru. En peningarnir eru skammtaðir eins og við vitum öll úr ríkiskassanum. En já, okkur tókst að gera gott úr því sem til skiptana var, held ég. Þú þekkir náttúrulega svæðið vel og hefur verið hérna mikið. Hvernig er komið fiðringur í magann að sjá þetta gerast sem búið að bíða dálítið eftir? Já, dálítið. Ég hlakka til að upplifa þetta í fyrsta skipti. Ég hef aldrei séð almyrkva á sólu áður og það er rosa góð stemming hérna bara. Já, fólki, það allir glaðir, það gengur allt vel og hérna, já, ég hlakka til, en ég hlakka líka til á morgun þegar þetta er búið. Það bílastæði fylltist nú hérna fyrir alveg dálitlu síðan, en svo eru hinnur og þessir sem eru að leggja á sig gönguna, það ekki? Jú, við höfum heyrt af því og séð að fólk að ganga úr Breiðuvík. Það eru 13 kilometrar á milli Breiðuvíkur og Bjargtanga, þannig að það svona, rösk, rúmlega 2 klukkustunda ganga, þannig að það engin ógerningur. En já, fyrir efra bílastæði fylltist bara 8:30 í morgun og það seinna fyrir svona kannski klukkutíma. Þannig að nú búið að loka, það kom ekki fleiri á bíl að Látrabjargi, en það opið fyrir hjólandi og gangandi auðvitað. Já, það hvernig sem skíahulan verður á eftir. Það allavega bong og blíða hérna akkurat núna, myndirðu ekki segja það? Dásamlegt, bara gæti ekki verið betra. Þannig að það ekki slæmt að fá að vera hérna á Látrabjargi. Það alltaf gerast á Látrabjargi og við ætlum að halda okkur á Vestfjörðum. Við ætlum að færa okkur aðeins norðar. Við förum til Ísafjarðar og þar Eva Björk og hún er komin í aðgerðastjórn Vestfjarða. Já, aðgerðastjórnin í þessu húsi hérna fyrir aftan okkur. Við erum enda líka í Rjómablíðu hérna. Hérna hjá mér Hlynur, yfirlögregluþjónn. Já, hvaða starf unnið hann inni? Hérna svona bakland þeirra viðbragðsaðila sem eru að störfum á Vestfjörðum vegna þessa atburðar og hérna erum við að styðja við bakið á þeim. Síðan erum við með bakland í Reykjavík í samhæfingarmiðstöðinni almannavarna og það semst baklandið okkar og hér erum við semst að vinna úr þeirri áætlun sem hefur búið að vera að gera síðustu mánuði. Þannig það að tryggja öryggi fólks og tryggja viðbragð ef eitthvað fer úrskeiðis. Hver hafa verið svona helstu markmiðin, hvað þarf helst að huga að? Sko þegar mikill fólksfjöldi sem safnast saman eða mikil umferð, það þarf náttúrulega að tryggja það að ekkert fari úrskeiðis eða verði engin umferðaróhöpp eða slys og ef svo skildi verða að veikindi eða annað, þá þarf að vera tryggt viðbragð, sjúkrabílar, læknar, lögregla, björgunarsveitir, Rauði kross og aðrir og þessi viðbragðsáætlun hefur verið í smíðum bara í marga mánuði, jafnvel síðan á síðasta ári og það meginmarkmið það að tryggja að
það verði ekki óhófabælega slys og ef að eitthvað fyrir úrskeiðis að þá sé viðbragðið snöggt og örugt. Nú styttist svona í stóru stundina. Hefur einhver tilmæli til fólk sem að ferðast hérna á Vestfjörðum? Já, ekki að flýta sér á einhvern ákveðin stað. Það eru fjölmargir aðri staðir sem eru áhugaverðir og gott að vera á til þess að njóta viðburðarins. Ekki bara Bolafjall og ekki bara Látrabjarg. Og hérna allir vita hvar sólin kemur upp og hvar hún sest og miða staðinn sinn út frá því. Ekkert að flýta sér. Það missir enginn af þessu. Takk fyrir það. Ég ætla að fara að sleppa þér í þína mikilvægu vinnu. En mér skilst að Anna Lilja, hún sé komin í gott partí í Garði. Suðurnesjabúar eru þekkti fyrir að gera sér glaðan dag af hinu minnsta tilefni og í dag sannarlega stórt tilefni, almyrkva á sólu og við heyrðum af almyrkva partíi hér í Garði. Okkur var ekki boðið en ætlum aðtöga hvort megum vera með. Góðan og blessaðan daginn. Eru þið komin í partíið? Já, við erum mætt, megum við koma? Gjörðu svo vel, það er opið hús, gjörðu svo vel. Takk. Góðan og blessaðan daginn. Hverju verða að fagna hér? Sólmyrkvanum og félagsskapnum. Það er tilefni til að koma saman á svona degi? Já, algjörlega. Algjörlega. Það löngu ákveðið eins og allir sem að skipulöðu sig í gegnum sólmyrkvan. Hér er greinilega bara skipulagt fólk og gestgjafinn sjálfur. Já, akkur heldur maður sólmyrkvapartí? Mér finnst bara geggjað að nota hvert einasta tækifæri til að koma saman og hafa gaman. Mér finnst það svona aðall. Mér finnst þetta líka bara stemmingin í kringum. Þetta er allt búin að vera bara hreinlega minnum á Eurovision stundum sko. Og mér Stjörnusæði var alveg búin að kveikja í manni og æsa manni upp með spenningi og ákafa og mér finnst þetta bara geggjað. Bara á að gera svona. En hvernig veitingar er maður með í sólmyrkvapartí? Hvað borðar maður? Eitthvað þema? Já, bara svona, ég reyndi aðeins að hafa svona hérna, sjáu þið hérna gerði ég svona sól á osti. Rosalega sólarmyrkvalegt. Og svo hefði ég hérna svona bjarta sól og svarta sól, skreytingar. Annars er þetta bara svona hefðbundi sko. Reyndi að færa þetta svona aðeins í sólarbúninginn. En það skín ekki út í sólin núna? Nei, það gildir það. Við sjáum þetta samt. Ég held það. Ég hlakka bara til. Þegar sjá nóttina koma bara á miðjum degi. En hefur þú séð eitthvað svona nóttur fyrir bara sólmyrkva? Ég sá deildarmyrkvanina 2015. Þá var ég upp á þaki á Suðurlandsbrautinni og það var bara mjög gaman sko. En ég er búin að hlakka rosalega til að sjá þennan. Og ég bara, já, ég býr bara spennt eftir að verði nótt hér á miðjum degi. Nótt á miðjum degi, en hvað með ykkur hinn? Hlakkar þú jafn mikið til? Já, alltaf gaman svona nótt á miðjum degi. Þess vegna komum við frá Selfossi hingað. Já, það var ekki mikið að sjá þar? Nei, bara rigning og súld. Það er kannski svipað hér? Já, alveg. En það er ennþá nokkuð í þetta, þannig að gæti ýmislegt breyst. Hver veit. En við erum með gleraugun. En hefur þú séð almyrkva á sólu áður? Aldrei. En ég sá deildarmyrkvann á sínum tíma eins og Signý sagði 2015. En það var eiginlega ekkert að sjá. Það var bara mjög lítið. Það var alltaf konar með einhver gleraugu en svo var bara ekkert. Þess vegna býði ég núna spennt eftir að verði nótt allar færa að rökkva. Þetta verður skemmtilega upplifun, það er nú alveg á hreinu og þetta skemmtilega fólk hérna í þessu partí sem sannarlega kann að gera sér glaðan dag. Við ætlum að leyfa þeim að halda áfram að halda sitt partí og við aðtöfum hvort okkur verður kannski bóðið eitthvað annað. Takk fyrir þetta, Anna Lilja, stuð og stemming í Garði og líka hér veðrið eru þetta aðalatriði í dag eins og svo oft áður. Hann er komin til okkar Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, velkomin. Takk. Það hafi nú töluvert mætt á ykkur svona upp á síðkastið, það var verslunarmannahelgin og nú er það þetta. Já, það er eitt af öðru. Þetta er svona stressandi starf. Er þetta meiri pressa heldur en verslunarmannahelgaverðið? Ég skal ekki segja. Þetta er kannski svolítið öðruvísi. Þetta er svona, við erum að tala um þarna einhverja 2 mínútur og það er allt lagt í að reyna að kreista fram einhverja spá.
og þannig að það er svona svolítið öðruvísi en samt, þetta er svolítið mikið stress, já. Er þetta ekki kannski stysta veðurspá svona sem menn hafa verið að spá í, sko? Þetta snýst eins og þú segir, bara 2 mínútur. Nei, reyndar, þetta snýst nú hvað ekki 2 klukkutíma, það er alltaf deildarmyrkvi og það tekur tíma og það er alltaf gaman að sjá sólina á meðan þetta á þessu ferli stendur. En þannig að þetta er alltaf erfitt að því þetta er náttúrulega skýjahulan, þetta er náttúrulega bara, við erum bara að hugsa skýjahulan núna, ekkert annað. Og hún er oft svona erfið fyrir þessi viðurlíkun. Og þetta snýst ef ég skil rétt einhverja smá glufur mögulega sem gætu verið spurningum að það sé á réttum stað á réttum tíma? Já, sko, þetta hefur ekkert litið vel út núna síðustu daga og spáin hefur verið svolítið svona bara ákveðin í því að hafa þessa lægð hérna og hún hefur verið að færast tiltölulega nær okkur með svona í gær og í fyrradag og svona, þú veist, þetta er svona, hún er aðeins nær, þannig að fyrir vikið þá er meira skýjað norðvestan til en leit út fyrir. En þannig að það verður meira og minna skýjað allur landinu, getum sagt það. En svona mestu líkurnar á einhverjum glufum eru norðan til á landinu, norðvestan til Vestfjörðum. Við getum nefnt kannski einhver svæði en við getum kíkt á korti kannski, sko því að þarna sjáum við þetta, lágskýjahullan skiptir náttúrulega mestu máli að vera laus við hana. Og þetta er ný keisla, nýjasta keislan. Það er nú reyndar að koma önnur keisla, þetta kemur á hratt núna, þú veist, þessar ótölur eru fljótar að reikna, nýjar keislur, en þetta er svona það sem ég var með þegar ég var að setja þetta saman. Og þetta sýnir þarna lágskýjahulfu og við sjáum að Norðausturlandi, Tröllaskagi, Þingeyjarsveitin meira og minna laus við lágský, kannski Héraðsflóin og eitthvað inn á Héraði og svo Vestfirðirnir einhverja glufur. Þannig að annars er þetta meira og minna skýjað. Það eru einhverju svona, það er náttúrulega, þetta er ekki það nákvæmt að það sé að treysta á einhverja bletti. En eins og staðan er núna, hvar er mest, það er smuga á Vestfjörðum eða hvað? Það er kannski mesti sénsinn þar, já, að það sjáist eitthvað til sólar eða Ísafirði eða þar umkring? Já, ég myndi segja að það væri svona, ef einhver staðar væri líkur, og svo getum við skoðað miðskýin, við leggjum miðskýin ofan á, þá sérðu að þetta er nú meira og minna skýjað. Það er ekki mikið af sénsum, en þú sérð að það er svona þynnra yfir þarna, þetta er svona meira kannski þá bara miðský þarna á Vestfjörðum. Og kannski inn á Reykhóla, Hrepp og þarna Dalabyggð, ég veit ekki með Dalabyggð, já, þetta er svona erfitt, en við fáum náttúrulega deildarmyrkva, þetta er ekki bara spurningum almyrkvan, deildarmyrkvi er hérna á Austurlandi og þar er kannski mest í sénsinn að sjá til sólar. Þannig að það eru líkur að viðri vel til deildarmyrkva á Tröllaskaganum. Já. En þetta þetta bara spá. Sko, hvenær, ef einhvern tímann þetta er kannski heimskul spurning, veistu einhvern tímann nákvæmlega skýjahulan verður svona eða verður við bara sjá til? Sko, það er náttúrulega alltaf mikil óvissa í kringum þessa skýjahulusspá. En þetta er náttúrulega núna bara nokkrir klukkutímar, þannig að þetta er svona öruggara en í gær, getur við sagt. En spáin er aldrei, sko þetta er í 2 kilometra upplaust og spáin er aldrei að ná alveg í dítölum hvar myndast glufur og jafnvel hér í Reykjavík þá gæti svona þynnst aðeins í skýjahulunni og eitthvað sést til sólar svona aðeins í einhverjum, ef við erum heppin, en við verðum bara að sjá til. Já, þannig að þó að það sé ekki alveg bjart þá getum við séð eitthvað. Mögulega. Já, það fer eftir í náttúrulega, sko, það er eiginlega ekki sénsið út með lágskýjahulfu. Þá sér þið eiginlega ekki mikið eins og núna, við sjáum nú ekki mikið. En svona þegar þú komin í kannski, sko, sér þið alveg gegnum háskýin, en miðskýin, já, þá getur þú alveg séð móta fyrir sólu, en þú sér náttúrulega ekki krónuna og þetta svona eins og við erum búist þegar það er heiðskýrt, þá er það náttúrulega annað. Sko það var sól hér í gær og jafnvel að vera sól á morgun, það er þetta ekki alveg ótrúlega óhefni típist að við allavega hér á þessum stað sem að lendi þessu röggi? Það hefði mátt flýta þessum sólmyrkva eitthvað, en ég veit ekki hvernig, kannski erfitt að eiga við það.
Já, þetta óhöflegt. Sérstaklega í gær og sérstaklega fyrradag var mjög gott veður og lett skeið. En við erum að býta í það súra, en þetta náttúrulega ákveðin upplifun held ég bara fyrir alla samt sem áður, alveg samkvæmni viðra. Þetta náttúrulega verður myrkur, við getum alveg verið viss það þar sem verður almyrkvi, vestast á landinu. Þetta verður viðburður saman hvernig verður? Já, ekki spurning. Við getum aðeins farið í næsta kort hérna líka ef við viljum. Eða tími og sjáum við hérna úrkomuspána ef hún kemur upp maður sjá þarna sett ég úrkomuna ofan á skíin og það hefur aðeins þyknað upp svona með það sem var hérna á Vestfjörðum með við hérna fyrir spár þannig að það er einhver úrkomu merki þar samt sem áður ekki mikið af lágskíum en þú veist það samt svolítið af miðskíum og það gæti eitthvað ringt úr þeim. Þannig að þetta gæti lítið betur út, eins og við sjáum. Og síðan var ég með hérna eitt annað kort hérna og við sjáum að það eru margar spár reiknaðar. Það er ekki bara ein útgáfa. Já. Og við getum farið í tölfræði og allt það en þetta eru svona þær helstu spár sem við notum, styðjumst við og við teljum bestu spárnar og þarna sjáum við 4. Þessar fyrir hérna efri spár, 2 eru hérna eru háupplausnarspár, 2 kilometra upplausn og fyrir lágský og neðri hérna spárnar það er 750 metra spá hérna háupplausnarspá hérna sem að Veðurstofan er að reikna hérna til hægri fyrir neðan og síðan hérna til vinstri fyrir neðan er reiknimiðstöðin í Evrópu. Hún er grófari, þú sér það á skíunum, hún er grófari. En hún er bjartsýnni með lágskíin. Sjáum það á Vesturlandi, þá er hún minni af lágskíum. Þannig að við treystum þessa spár nokkuð vel, sko. Þetta eru svona bestu skífulisspár sem þú færð í dag. Sko, það er meir en 100 ár í næsta sólmyrkva, þannig að þetta er eitthvað sem er náttúrulega einstakur viðburður. Eru þið að leggja meiri vinnu í þessa spá fyrir þennan dag heldur en venjulegan miðvikudag? Já, ég myndi segja það. Það er náttúrulega sérspár á Veðurstofunni núna búið að vera að gefa út í einhverja daga fyrir hennar viðburð og það sem að veðurfræðingur á vakt er að rýna í alla spár og gefur út svona formlega textaspá og setur upplýsingar og kort og svona. Þannig að jú, þetta er alveg svona meira lagt í núna heldur en venjulega. Já. Sérstaklega bara fyrir akkurat þennan glugga, sko. Já, og ég reikna með að veðurfræðingar séu náttúrulega ekki síður spenntir en aðrir. Já, þetta er mjög spennandi. Ég hef náttúrulega aldrei upplifað almyrkva, þannig að ég er mjög spenntur. Þó að sé skýjað. En ég veit að það er smá séns að kannski þynnist eitthvað upp í skýjahulunni og sjáist eitthvað aðeins. Já, ég held að við ætlum að halda í vonuna allavega eitthvað áfram. Já, en ég er ekki bjartsýnn að sjáist alveg til sólar. En hvað veit maður? Það getur allt gerst. En ef að þú getur stokkið upp í flugvél og bara farað á þann stað sem að þú teltir líklegast að þú getur séð eitthvað, hvert farir þú ef staðin er núna? Til Spánar. Já, til Spánar, já. Þar verður sólmyrkvið, það er svolítið skrítið með Spána, það er sólmyrkvið þar á næsta ári líka. Já. Sunnan til á Spáni, þannig að það verður nú líklega sól. Þannig að þá geta menn bætt sér upp ef menn missa ykkur í dag. Já, bara byrjaði panta far þanga ef menn vera súrir í dag en ég veit ekki sko, það er bara ekkert afgerandi núna í þessum spám, það er bara eins og verðið skýið alls staðar en kannski svona mesti sénsinn er á Vestfjörðum myndi ég segja eða þú veist verið í almyrkvanum en svo náttúrulega deildamyrkvin og þá er meiri séns á að sjá til sólar alveg hérna á Norðausturlandi og kannski hérna Héraðsflóa, já. Við bíðum spennt. Það ekki? Við verðum bara að bíða vona, bíða og sjá. Takk fyrir komuna hingað, Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur. En það eru 72 ár síðan almyrkvi á sólu sást síðast frá Íslandi en það var í júní 1954. Þá var veðrið víða hagstæðara en í dag og þeim sem sáu sólmyrkvann þá, hvort sem var almyrkvin eða deildarmyrkvi, er hann virkilega eftirminnilegur og margir muna þessa dagstund vel. Við hittum einn þeirra í gær og spjöllum við hann þessa upplifun. Hann er bara ástæða fyrir því að hann gat ekki komið til okkar hingað í dag.
Einn af þeim sem að upplifði sólmyrkvann 1954 var Hilmar Hjartarson og hann kominn til okkar að segja okkur og rifja upp þessa reynslu. Hvar varst þú þarna fyrir hvað, 72 árum þegar að? Já, það eru hvorki meirinu minn en 72 ára liðin síðan að síðasti sólmyrkvi var og þá ég orðinn Kjalnesingur. Ég varð Kjalnesingur 1952. Móðir mín, hún giftist þá bóndanum og eklinum Bjarna Jónssoni frá Dalsmynni og ég sem hafði verið uppalinn norður í Árneshreppsströndum og fæddist þar og flutti þá suður til móður minnar, suður á Kjalnes og ég sem sagt þar búsettur þegar að þessi sólmyrkvi verður 1954. Hvað þú gamall þegar að sólmyrkvinn var þarna 54? Ég 14 ára gamall þegar að sólmyrkvinn varð. Og var búið að vera mikill aðdragandi að þessu? Var búið að tala mikið um þetta og varst búin að heyra eða lesa eitthvað? Já, það var búin að vera töluverð umræða sólmyrkvann í Ríkisútvarpinu. Ríkisútvarpið var náttúrulega eini opinberi fjölmiðillinn í landinu þá. Og útvarpið gerði töluvert í því að upplýsa þjóðina hvað í vændum væri. Var það í fréttum eða? Já, í fréttum og það var náttúrulega ekki hlustað í raun og veru á nema fréttir, já kannski leikrit eða framhaldssögur og svona því að það var að spara rafmagn. Þegar þá gengu náttúrulega útvarpin fyrir rafhlöðum. Já. Og ef ég man rétt þá kemur ekki rafmagn á Kjalarnes fyrir 1955, með minni það, eitthvað það leyti. Þannig að þetta fyrir tíma rafmagnsins? Þetta fyrir tíma rafmagnsins, já. Það bara kertaljós og luktir. Já, og hvað vissuðu þá fyrirbærið þegar þetta kom? Já, ég held að ég verð að segja bara alveg eins og að maður bara hafði ekki velt þessu fyrirbæri fyrir sér. Maður hafði ekki nokkra vitneskju slíka hluti, það var ekki verið að bera á borð þá fyrir mann einhverja vitneskju þetta kannski í blöðum. Jú, hugsanlega Morgunblaðinu því að það var fóstur minn var ráðskjönd á Morgunblaðinu, það gæti hafa verið einhvað korn þar til þess að fræðast en aðalega man ég eftir Ríkisútvarpinu, það voru allir náttúrulega gapandi við því þegar að hlusta á fréttatíma. Nú eru allir að undirbúa sig með því að útvega sér sólmyrkva gleraugu og sem eru með sérstakar linsur á myndavélar og símajafnvel og alls konar græjur og mikið af varningi markaðssettur sérstaklega. Það hefur væntanlega verið eitthvað að minna það og minna slíkan undirbúning þarna fyrir 72 árum. Já, undirbúningurinn var náttúrulega enginn eða þannig séð að jú, það var verið að náttúrulega upplýsa mann það að maður að vera vel varinn til augnanna. Og þá yrði fólk eitthvað að gera í því ef það ætti ekki svona dökk gleraugu, rafsuðu gleraugu eða eitthvað því líkt. Þá var fólki bent á það að reyna að sóta gler. Systir minn, hún Sigríður Fjóla, sem þá var 7 ára gömul, hringdi í mig á dögunum og sagði mér að við höfum verið að reyna það að sóta gler og til þess að geta horft í gegnum það á sólmyrkvann. Og virkaði það? Já, ég var voðalega svartsýnn á þetta, mér fannst það bara, maður horfa bara sót og svart. Já. Þannig ég leitaði annarra leiða. Já, segðu mér frá því. Já, sko, af því að mér leist illa á þetta fyrirbæri að horfa í gegnum sót. Mér fannst ég sjá svo litla birtu í gegnum það að ég fór að leita í gömlu dótaríi frá stríðsárunum því að í Dalsmynni var aðalvarðstöð hersins fremst í Hvalfirðinum árið 1940. Það sem var náttúrulega greiðan umferð. Bara yfir stríðsárin. Já, það sem var náttúrulega mikil umsvif. Og þarna voru geysileg umsvif og ég held að það hef bara verið þarna 200-250 hermenn á sínum tíma. Já. Og enda allavega minjar eftir stríðið þarna út allt. Já. Og meðal annars svona einhvern glingur og dót og ég fann mjög dökkbrúna glerflösku
sem var úr þessu gamla dóti og braut hana og fekk út úr því dálítið svona góðan sléttan flöt. Já, já. Og ég fór að gera tilraunir með að horfa í sólina einhverjum dögum fyrir myrkvann. Var nú ekki alveg sáttur, en samt sem áður, hérna, ég ákvað það bara að nota þetta. Þannig að þú hefur útbúið þín eigin frumstæðu hérna sólmyrkva gleraugu? Já, ég gerði það, alveg hygglust. Já. Og hérna, hvernig kom þetta út þegar það kom? Virkuðu þau? Já, mér fannst þetta nú virka. Reyndar var birtan svolítið mikil, sko, á tímabili. En ég lét mig samt hafa það og fleiri af heimilisfólkinu. Við skiptum svona á með að prófa að kíkja gegnum þetta sótaða gler og svo þetta. En þetta var allavega ekki skadað sjónina eða hvað? Já, ekki meiri það ég sé í dag eins og villimingur. Allt sem þú vilt sjá. En þá, já, 72 árum síðar. Akkurat, já, já. Það er vel gert, vel gert. Já, já. En þegar að svona þar að kom og hérna á þessum degi var hérna safnaðist fólk eitthvað saman á bæjunum eða? Maður vissi það nú ekki mikið, sko. Jú, á þeim mannamótum sem maður hafði lent á, það var talað sólmyrkvann vantarlega. Já. Og örugglega voru náttúrulega allir á bæjunum að njóta því sama við. Ég samfærður það, en við vorum bara saman fjölskyldan þarna, sko. Móðir mín, fóstur mín, uppeldissystir og svo systir mín. Og eftirvæntingin var eftirlega verið orðin talsverð eftir þetta? Já, það var búið að upplýsa það mikið að þetta væri svo magnaður viðburður að enginn mætti missa af honum. Já. Þannig að... Og stóðst þetta væntingar? Segðu mig frá myrkvanum, hvernig bar þetta þér fyrir sjónir þegar það kom? Já, þetta bar náttúrulega þannig fyrir sjónir að maður bara beið þangað til að tunglið var farið aðeins að skikja á hluta sólarinnar og svo gerðist þetta bara hægt og rólega eins og vitað er og þar til nánast myrkur skellur á. Já. En þá gerðist það undarlega sem bara gerði það að maður leit upp úr þessu glápi að hestar sem voru í girðingu, þeir urðu alveg snarbrjálaðir. Já. Þeir skyndilega hættu að bíta og ruku af stað og hlupu eins og óður túnblettin þar sem þeir voru. Og þá gaf maður sér smá tíma til þess að horfa í kringu sig og kýrnar sem voru ekkert langt þarna frá heldur, þær hættu líka að bíta og litu upp og urðu svona, já, mér fannst mjög undrandi í framann, sko. Ekki lent í þessu áður? Ekki aldrei lent í þessu áður. og heimilisundurinn sem satt þarna við hliðina á mér, eða var þarna við hliðina á okkur sem vorum að glápa, hann varð alveg furðu lostinn í framann og eins og hann vildi spyrja mig á ég að gera eitthvað í þessu, á ég að hlaupa eftir hestunum eða eitthvað, stoppa þá. Akkurat. eða á ég bara að gelta. Hann lagði eyrun aftur með höfðinu og var mjög svona hundslegur á svipinn, sko. Já, þetta hefur komið kúnum í óvenjulega hundslegur á svipinn. Já, já. Já. En hvað með fuglahljóð? Það kannski ekki verið mikið fuglalíf þarna? Já, ég reyndar tók ekki eftir því, en af því ég var að tala systur mína, litlu systur mína, að þá myndi hún mig á það núna fyrir nokkrum dögum að hún myndi eftir því að fuglarnir hefðu alveg þagnað. Það sama verður ekki sagt flugvélarnar hérna, en það er önnur saga. Það var minnuð þær þá. Það hefur gerst að fuglarnir hafa hljóðnað. Það gerðist að fuglarnir bara steinhljóðnuðu því að þarna er náttúrulega komið svo tími að allir farfuglarnir eru mættir. Þetta er 30. júní 1954 og stelkurinn, spóinn og lóan og allir þessi fuglar eru náttúrulega að kvaka allan daginn, en hún myndi þetta, þeir steinþögnuðu. Já, já. Alveg. Þannig að það er engin mýta? Nei. Þannig að þetta hefur greinilega mikil áhrif á menn og mállýsingja. En áhrifin á menn, hvernig tilfinningin var það svona þegar allt í einu var bara komið þarna myrkur miðjan dag? Mjög sérstök tilfinning, því að það var líka annað sem gerðist að það kólnaði skyndilega. Já. Maður bara fann eins og
Það bara, já, blés einhverjum kulda af manni, sko. Þetta var svona draugalegt svolítið. Já, ég veit ekki hvernig ég á að lýsa því, en þetta var allavega stakk í stúf við það af því það var fínasta veður. Mér minnir að það hafi verið frekar lengt, sem nú ekki daglegt brauð á Kjalarnesinu. Nei, best að tala varlega um það. Tala varlega um það, já. Og maður fann bara kuldan sverfa að sér, sko. Já, já. Það er alveg ljóst, sko, þetta gerist. Já, það er magnað. Þannig að þetta, en manstu hvað þetta tók langa tíma? Hvað var lengi dimmt? Ég get nú ekki alveg rifjað það upp í mínu aldna höfði. En ég hugsa að þetta hafi verið ábyggilega korter 20 mínútur. Nei, eða jafnvel lengur því að við vorum að njóta þess alveg þar til sólin var komin í ljós á ný, sko. Já. Það var ekki síst vegna þess að fyrir þessa breytingu sem var bara á umhverfinu kringum okkur. Bara dýrin, þau rugluðu svolítið kerfið, sko. Þetta gláp okkar og allt það. Við fórum að beita huganum til þeirra. Það er ekki dottið nitin úr kúnum og maður þakka ekki? Ég man nú ekki eftir að það hafi rætt. En kýrnar voru mjög margar, það voru 20 mjólkandi kýr þarna. Já, stór bú. En hvernig svona þegar þetta var yfirstaðið, fór fljótt allt í samtlag, jöfnuðu kýrnar sig og hestarnir? Já, algjörlega. Því að þeir, sko, hlupið með eins og ég sagði áðan ákveðna stund og svo bara stoppuður, hlupuð aftur af stað og svo allt í einu bara stöðvist þeir alveg og voru eins og þeir róuðust niður sem sagt og tóku sennilega upp sitt fyrra líferni. Já, eins og ekkert hafi í skorist. Já. Þú manst svona vel eftir þessu, eftir öll þessi ár, en ert þá ekki spenntur að upplifa þetta á ný í ár? Að sjálfsögðu er ég mjög spenntur fyrir því. Náttúrulega, eins og vitað er, þá er búið að ræða þetta mjög mikið núna undanfarna daga, vikur og mánuði líku við. Og nú hefur maður hlustað á fræðimenn fara yfir þessi mál öll og maður hefur orðið spenntar og spenntari eftir að tíminn hefur liðið nær þessari stundu, sko. Það er náttúrulega meiri umræða kannski núna heldur en áður var, þetta fleiri miðlar og... Miklu meiri umræða, sko, og mér finnst mjög gaman að heyra þessa umræðu þessa hluti og hvað þetta er mikið og magnað náttúrufyrirbæri. Hvar ætlar að vera núna, ekki á Kjalarnesinu eða hvað? Nei, það er dálítið langt síðan ég flutti af Kjalarnesinu. Ég bý nú reyndar í Garðabæ, búinn að búa þar í síðustu 52 ár. En það er annar ljóður á, ef má segja svo. Já. Og þó ekki kannski að ég er nefnilega líka, ég er harmonikuleikari í danshópi sem heitir Sporið. Já. Og er þekktur danshópur úr Borgarfjarðarhéraði. Annað kvöld hefur danshópurinn tekið að sér að spila og koma fram í skemmtiferðaskipi í Reykjavíkurhöfn. Já. Skemmtiferðaskipi sem heitir, ef ég man rétt, Queen Mary. Já. Og ég held að það séu þúsundir aðila þar borð og síðustu fréttir voru þær að það væri búið að bjóða öllum danshópnum upp á efsta þilfar að njóta sólmyrkvans áður en að komið verið fram í skipinu síðar en kvöldið. Þannig að þið verðið í stúkusætum? Já, ég vona það. Eða stúkustöðu, eða hvað við getum kallað það, sko. Já. Þannig að þetta verður allavega öðruvísi upplifun? Þetta verður allt öðruvísi upplifun, sko. Og svo náttúrulega það að koma fram í skemmtiferðaskipi með danshópnum, það er bara mjög mikil og sérstök upplifun því að þetta er eins og óperusalir í stórum óperuhúsum, sko, þessi komið fram í þessu skemmtiferðaskipum. Þetta er ekki til fyrsta skipti í ykkur, þetta er atvinnudansarar? Þetta er bara mjög vandaður danshópur
frá öllum hliðum séð. Já. Og við erum að koma fram, yfir 40 skipti, 40-45 skipti yfir sumarið. Bæði í skemmtiferðaskipum og svo uppi á Hótel Borgarnesi og víðar. Já, er þetta ekki skemmtilegt starf? Alveg afskaplega skemmtilegt. Þetta bara... Ég búinn að vera harmonikuleikari með þessum hópi í 22 ár. Já. En annað kvöld verðum við þrír harmonikuleikarar komum fram ásamt fiðluleikara í skipinu. Mikið í lagt? Það mikið í lagt. Já. Og þessi samkoma að vera skipsins hér eitthvað tengt Sólmyrkvanum eða er þetta bara tilviljuna? Ég held bara alls ekki, ég held að sé ekki til erindi því neitt. Skipið bara statt í höfninni og hittir á akkurat þennan dag. Bæði það sólmyrkvinn og svo var búið að panta okkur í skipið. Já, þannig að gestirnir fá þarna bara sama kvöldi sólmyrkva og danshópið sporið. Já, akkurat. Það er mögnuð tvenna. Já, heldur betur. Já. Það er mikill bónus fyrir fólkið. Akkurat. Það eru frábært. Við bara óskum ykkur góðra skemmtunar hérna, bæði hérna og góð skengis og ykkar hérna framkomu hérna í skipinu og vonaði njótið sólmyrkvans eða svo vel og hægt og það verði hérna ekki síðra en hérna fyrir 72 árum á Kjalarnesinu. Já, ég þakka kærlega bara fyrir. Ég bara hlakka verulega til og mitt fólk að upplifa þennan dag, þennan sólmyrkvadag. Takk fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Þetta var ekki eitthvað að frétta, Gísli? Jú, það er ýmislegt að gerast og við erum nú talað mikið um veðrið. Það spila náttúrulega Stóruvöll í dag og ég sá það í mínum heimabæi, þá er búið að færa fyrirhuguð hátíðahöld inn, þannig að það verður innanhús sólmyrkvi í Borgarnesi, sem er nýtt. Það á að vera, og ekki hver sem það, ég held að þetta verður svona fyrsti stórviðburðurinn í glænýju íþróttahúsi eða svona fjölnota íþróttahúsi, fótboltahúsi sem var að rísa þarna á íþróttavellinum, eða við íþróttavellinum í Borgarnesi og þar verða hátíðarhöld sem hefur klukkan 4. Og ljósin slökkt svo bara hann 10 mínútur í 5. Ég held að reyndar það fylgir á söguna að það á að fara út svona þegar að fara kemur. Já. Við verðum bara að haga seglum eftir vindi. Það sjálfsögðu, þetta snýst bara lausnir. Getum við gera það. En okkur langaði að benda ykkur á skemmtilega fréttavakt sem er í gangi núna á rúv.is og þar sjáu þið svona allt það helsta. Hér til dæmis umfjöllun það að það var fjallað þennan almyrkva í morgun þættunum Good Morning America á ABC í morgun. Við höfum alltaf svolítið gaman að þessu. Sjáu þið að fjallað Ísland í erlendum fjölmiðlum. Er það ekki? Ég er að frétta blöðum í útlöndum. Já, það gerir mikið fyrir okkur. Sömuleiðis er fréttavakti í gangi hjá BBC. Hér sjáum við íslenska fánan verið að tala við geimfaran Sian Proctor sem að ferðaðist alla leið frá Bandaríkjunum til Íslands til að og þeir eru nokkrir slíkir, við fáum nú ekki að vita meira það á eftir, það eru nokkrir geimfarar sem fóru í geimferð til Íslands út af þessu tilefni. Já, en svo er það líka allur þessi varningur í kringum þetta. Það er sólmyrkva, pulsur, mér finnst það mjög skemmtilegt. Skýr, glerun auðvitað, þau eru svona lykilatriði, en það er svona, það er eitthvað fleira og endilega ekkert beintengt sólmyrkvana. Nei, sumt er svolítið langsótt en mér finnst við hæfi eitthvað ef það er sólmyrkva stígvél til dæmis eins og verið er núna, eða sjóhattar. Sólmyrkva, er það minna að finn sjóhattir? Nákvæmlega. Svo er það sólmyrkva úr, sá ég. Já, það er svolítið vel í lagt. Já. Þetta eru svona skemmtilegar pælingar og þegar svona stóru viðburður á sér stað þá eru fyrirtæki yfirleitt á tánum að búa til alls konar varning í kringum það. Já, en svona hvernig fyrirtæki hafa brugðist við í þetta skiptið? Hann Sebastian Óli er á Ægisíðunni og hann er aðeins búinn að skoða þessi mál. Jú, mikið rétt, ég er ennþá í Ægisíðunni. Ég fór aðeins að kynna mig fyrir mér áður en almyrkvinn átti sér stað að hvers konar varningur er búin að búin tilbúin svo mikið af fötum, að sjálfsögðu glerum eins og allir þurfa að nota henni í kvöld. Við höfum séð kampavín, bjór, við höfum séð salt, en ég fór aðeins að pæla fyrir mér hvernig geta fyrirtæki komið almyrkvanum á mat. Þannig ég fór til búð og keypti hérna nokkra vörur. Nei, hérna eru hinni fínu áhrifavaldar. Adam Helgason og Helga Magga, hvað segir þið gott? Allt gott. Já, bara mjög gott. Við erum mjög spennt fyrir þessu. Mætti 1,5 tíma fyrr. Við vorum nefnilega mjög hrædd að það er allt tróðfullt. Þannig að þetta á að vera heitasti staðurinn í bænum. Já, algjörlega. Þið eru komin á góðum tíma. Það er ennþá nokkri staðir lausir fyrir ykkur.
En ég nú fekk ykkur ekki ástæðalausu, þetta var svo smá hérna, ég var að leika, var þetta vel leikið hjá mér? Þetta var mjög vel leikið. Já, einstaklega vel, bara mjög flott sér. Takk fyrir, ég er svona að fekk ykkur, þið eru áhrifaldar og miklir matgæðingar, ekki satt? Jú, fyrst og fremst matgæðingar. Já. Síðan kalla sumur okkar áhrifaldar. Okay. Þið kallu ykkur matgæðinga, aðrir áhrifaldar? Já, það sé ekki þannig. Jú. Ok, við erum hérna með 3 vörur. Og hérna erum við súkkulaði, almyrkva súkkulaði, almyrkva skyr, þú kannski lyfti því líka og þú hérna lyfti kannski pilsunum og almyrkva pulsur. Þetta eru þessir 3 matvæli sem ég keypti í búð og það sem ég sá nú ekki mikið meira. Við vorum að ræða saman að þú varst að vonast þetta meira, ekki satt? Já, ég hefði alveg búist við að sjá meira frá svona matvælaframleiðendum. Þú veist, þetta er kjörið tækifæri og sem að greinilega bara 3 gripu. Já. 3. En þá erum spurningin, hvað gerir svona mat að almyrkva mat? Hvað finnst ykkur? Er það ekki að leika sem með eitthvað mjög dögt, eitthvað svona, eða eitthvað hált, jafnvel? Já, einmitt. Eitthvað útlínur jafnvel? Já, og eins og þetta hérna, skerið. Þú þarft ekki mikið meira en umbúðurnar. Þetta eru glæslegar umbúður, myndi ég segja. Þannig að það er rauninu nóg bara að merkja vöru sem almyrkva vöru og þá eru þið mjög sátt. Já. Ok. Ok. Þetta er náttúrulega mjög svona... Já, kannski ég sínu myndalinn hérna. Þetta eru hérna þessar sólmyrkva pilsur. Já, ég er pínur hrædd, sko. Eða, mér finnst það svo girnilegar. Já, ég veit ekki. Ég hef bara ekki séð girnilegri mat, heldur. Er það? Ok, ég var bara... Þegar hún sé mikið á girnilegu mat, en það er að segja mikið. Já, ýmislegt. En nú, hérna, ég fekk ykkur ekki að ástæðalausu. Mér langar, ég þurfti að fá okkur með mér hérna til að smakka hennar mat. Ég get ekki verið með bara mína skoðun. Það gengur ekki. Við þurfum að fá 3 mismunandi skoðunir. Þannig ég fór bara í toppinn. Mér var bara ykkur 2. Já, takk fyrir það. Já, fórstu bara í kremið, krem til krem. Þetta er svona þannig. Þannig rúla ég bara. Og ég verður svo, hverju myndu þið vilja byrja á? Ég var að byrja á súkkulaðinu. Byrja á súkkulaðinu. Já, eða, þú veist náttúrulega ætlaði að vera með pulsubræð í allan dag. Við gefum heldur pulsunar. Ok. En það getur líka bara að fara í súkkulaðið, svo pulsur og svo aftur í súkkulaðið til að taka bragðið. Já. Ok, þannig þið viljið byrja súkkulaðinu. Ok, ég er með smá áskonum fyrir ykkur samt. Þið eru náttúrulega eins og aðrir kallar ykkur áhrifalda og það er ákveðin leið sem áhrifaldar opna mat á samfélagsmiðlum. Vitið hvað ég er að tala um? Já, ég er með svona ágæta hugmynd hvað það tala um. Þannig ég ætla að skoða ykkur að opna þetta eins og miklir áhrifaldar. Eins og miklir áhrifaldar? Ok. Það er ekki sem bara horfum beint í myndavelinu til að opna þetta. Þú ert ráðan að súkkulaði, Adam. Já. Ok, ef við getum ASMR líka það? Ok, þá ætla ég bara að hvistla og við erum hérna með almyrkva súkkulaði 70%. Þú má opna þetta núna. Ég er mjög spenntur að prófa þetta. Hlustið. Vá. Ok, þetta var gott ASMR einslega þarna. Fólk er mjög ánægt með þetta. Ég held það að fólk hafi bara verið mjög sátt með þetta heima, bara vá, bara þetta er einmitt sem ég vantaði. Man heyrir alveg sko, hann var ekki að gera þetta í fyrsta sinn. Alls ekki. Þetta er mjög vanur maður. Getið þið sagt með þetta, af hverju puttanir, af hverju að smella fingurum á þessu? Hvaðan komið það? Þú ert sterk þar. Já, þetta byrjaði held ég bara á TikTok eða eitthvað þannig og þetta er pínu búið held ég. Þetta er komið gott bara. Þetta er komið gott á þessu. Já. Adam er að enda þetta núna. Þetta er bara síðasta sinn sem við gerum þetta. Já. Og það í beinni. Já. Ekki sammála. Heppin er þið. Já, þetta er stórt augnablik. Það er sólmyrkvi, en við erum að fara hægt að gera svona áhrifalda opnanir á TikTok. Hefur að skella ykkur í að smakka þetta? Já. Takkið eina plötu hérna, eitt bita. Já. Sko, þú færði eitt hérna líka. Já, takk. Gjörðu svo vel. Svona tíma. Já. Takk fyrir. Heyrðu, 70% súkkulaði. Smá spenntur hérna, byrjaði. Skál. Skál. Já. Vá. Gott salt í þessu. Þetta er náttúrulega 70% stökt súkkulaði. Sko, ég hef alltaf verið hræddur við dögt súkkulaði. Já. En mér finnst þetta alveg vera bara virkilega gott. Ég er bara í annan bita sko. Já. Mér finnst þetta smakkast bara eins og sólmyrkvi. Ok, það er nú mikið sagt. Það er rosalegt. Herru, þetta er alveg rós. Ok, hvað vil ég prófa næst? Herru, við erum svo spennt fyrir pulsunum að það ekki. Það ekki. Ef við ekki bara... Jú, tökum pulsunar. Ljúkaði já, veist ekki hvað myndi segja. Jú. Herru, ég ætla að lifa þér núna. Takk. Okay. Viltu taka... Það er áhrifalda opnun á Ok, tökum bara vennilega opnun. Þetta er, ég ætla ekki að fá eitthvað pulsusafa á mig samt. Nei, já, það er... Á buxurnar eitthvað. En
Ok, byrju, ég ætla að lykta fyrst. Ok. Alltaf að gera það. Ok. Þetta var eitthvað svona... Þessi svipur var ekki... Þetta var ekki svona... Nei. Brjóstvíkjandi. Okay. Má ekki bjóða þær. Og já, við verðum kannski að taka fram, við hefðum viljað elda þessar pulsur, að grilla þær, en við komumst ekki alveg beint í það fyrir þetta, þannig við þurfum að taka það bara svona. Já. Það er náttúrulega viss svona nostalgía í því að borða hráar pulsur. Já. Það eru nú fullaldaðar. Það eru fullaldaðar, Já, svona kaldar. Já. Kaldar pulsur. Þetta færi mann einhvern veginn svona í barnæskuna. Já. Ég komin aftur heim úr grunnskóla, opna ísskápinn, það er ekkert til, bara súrgum með mjólk og pulsur, opin pulsupakki og maður redda sig. Þú skála þessu? Skál í svörtum pulsum. Já. Alveg svartan í miðunni líka. Ok, bjóst ekki við þessu? Nei. Ég bjóst við að það væri bara svart í kring. Já. Ég er ekki að hafa þetta. Ok. Þetta er bara eitthvað gott með þessu. Nei. Það er bara byrjun spæsi líka. Já, það er eitthvað spæsi í þessu. Jú. Þið með ég bara deila þessum pakku eftir. Það er bara neitt, það er gott. Ég held að við munum gera það. Er það ekki? Kannski finna eitthvað grill eða eitthvað. Við þurfum þess ekki. Þetta er fullkomið svona. Já. Bara hafa þetta svona, það þarf ekkert að elda það. Já. Herru, ég er mjög sáttur með þetta. Ætlar ekki klár? Nei, við kannski leggjum hana bara frá okkur hérna í bíl og við getum klára hana bara eftir. Við getum klára pulsuna saman eftir. 2 af 2. Hingað til. Jú. Já. Þú sammála? Já. Þetta er búið að vera mjög gott. Þetta er betra en ég bjóst við. Já. Ok. Að ég er 0 pulsumanniska. Ok, þannig þú, ok. Já, ég er ekki mikið fyrir pulsur. Ok. Þetta pulsa er bara eitt af mínu uppáhalds, sko. Elska að grípa með í pulsu og það kemur oft fyrir. Kannski, þú veist, einu sinni í viku allavega, 2 snundum, að maður fær sér inn að stoppar einhverju lúgu og grípur sér inn að. Já, kannski 2 jafnvel. Það er líka að klikka seint, það er málið. Það er klikka seint. Ok, en ég að fara í seinasta. Sko hingað til hefur mér líka verið ánægð með að bæði er með dökkt eins og myrkvin. Þeir ná því mjög vel. Já, einmitt. Það er ánægð með það, sko. Já, það er svona, það líkur vel undir höggi að hafa þetta svona dökkt, sko. Já, og pulsurnar dökkar líka innan, alveg í gegn. Það kom óvart, sko. Það er plús. En nú er bara eitt eftir og það er skýrið. Og ég ætla að leyfa þér að opna þetta ekki, eins og áhrifavaldar gera. Já. Einmitt. Okay. Þá erum við með þetta einhvern veginn svona og við erum þá er við að nota neglurnar. Okay. Það er lykillinn. En þetta er, eins og sé, þetta er síðasta sinn sem þið sjáu þetta. Já. Við erum að enda þetta hér. Aldrei aftur. Ok. Og já, svona. Vá. Þetta var flott. Og þarna kemur þessi falli dökki litur. Dökki litur, ok. Þetta er svona kremkeks bragð. Já. Já, cookies and cream, sem að flestir þekkja, en það er kremkeks. Kremkeks, takk. Og við getum hérna... Ég er mikill aðdáandi að þessu skyri, sko. Ég á þetta bara í tonnavís heima. Þetta er náttúrulega búið að vera svolítið lengi. Þetta og súkkulaði allavega. Við erum búin að sjá þetta í búðum í alveg góðan tíma. Já. Og meðan pulsurnar komið svolítið bara mjög nýlega, held ég. Allavega byrjaði fólk að taka eftir þessu. Já. Þessi við erum bara, heyrðu, við verðum að vera með eitthvað. Já. Bara hendum matalæti í þetta, keyrum þetta í gang. En ok, ef að smakka skýrið. Já. Ef kannski bara skála skeiðar fyrirfram. Já. Skál skeiðar fyrirfram. Smökkum þetta. Ég er fyrstur hérna maður. Smá gráður. Ok. Skál aftur, yes. Skál aftur, já. Það er vel í skálinu. Já. Þetta er bara negla líka. Þetta er negla. Þetta er alltaf virkað hjá þeim. Já, mér finnst þetta gott, sko. Já, ég sko... Já. Mér fannst þetta alltaf vera kannski, er þetta eitthvað svona tourist trap? Sólmyrkva dæmi, er þetta eitthvað svona, þú veist, dökka súkkulaði kannski svolítið svona mest. En... Þetta er bara, den steinliggur allt saman. Steinliggur, alveg bara... 3 af 3, ég myndi sko býða spenntur eftir næsta sólmyrkva ef þetta er það sem hefur verið bóðið, sko. Já, þú verður að býða ansi lengi allavega hérna í Íslandi, en það eru nú 3 stór hrósflokk báðum, heyri ég. Já. Þetta var 3 of 3 hérna hjá Já, ég myndi segja það. Þannig við vitum bara að fyrirtæki eru bara að standa sig mjög vel í að búa til mat tengt almenningunum. Sko, já, þessi 3 allavega. Þessi 3. Já. Ég hefði viljað sjá fleiri. Af því þetta er bara kjörið tækifæri til að bomba út nýjum vörum sem allir kaupa. Allir kaupa. En svo til að enda það, ætla ég að spyrja ykkur hérna, hvernig eru þið búin að undirbúa fyrir almenningun? Eru þið búin að græja gleru og þetta helsta sem þarf að kaupa? Nei.
Það er 1,5 í þetta og ég ætla að vera löngu búin að grípa þessi glerugu, þannig að á leiðinni heim núna þá ætla ég bara að stoppa benstu og vonandi sé ekki uppselt, þá þarf ég að fara á næstu og einhvern veginn líður mér eins og ég verði einhvers staðar í umferðinni þegar þetta gerist. Þá bara vona besta fyrir þína hönd. En Helga, hvernig er þetta ykkur? Já, sko, maðurinn minn var búinn að kaupa glerugu fyrir 2 árum síðan, þannig að það má alveg segja að við séum vel undirbúin. Fyrir 2 árum? 2 árum. Þetta var bara, hann keypti þetta á netinu, bara ætlaði að vera að gulltryggja þetta fyrir sig og sína fjölskyldu. Heldur betur gena það, þið eru mjög undirbúin. Já, og erum bara mjög spennt og ætlum bara að fylgjast vel með. Já. En sem matgæðingar, ætlið þið að borða eitthvað sérstakt í kvöld út á almörkunum? Já, sko, það var lögðin pöntun hjá mér. Sérst, maðurinn minn pantaði sinn uppáhaldsmat. Þú heyrir, hann er mjög spenntur. Já, ég heyri það. Fyrir 2 árum græðin gleru og hann er peppaður. Já, og ég held að var svona á mánudaginn reyndar sem hann lagði inn pöntun fyrir matinn. Það var ekki líka 2004, það var bara daginn. Nei, það var bara daginn. Það var mánudaginn og svo bara getum við á almyrkvadaginn haft fylltar sætar kartöflur. Og ég var bara, já, þetta er svona einn af okkar uppáhaldsréttum heima. Og uppskriftin er á heimasíðunum minni, helgamagga.is, bara plugga það, hæ. En þú, Adam? Sko, ég horfði á þetta aðeins öðruvísi, sko, að því að hvað myndi ég vilja borða? Yfir sólmyrkvann, eða, sko, það er margt sem leggur vel til höggi, til dæmis eins og Oreo. Það er bara svona svartir hringir. Mér finnst það svona, okkur er ekki Oreo til dæmis með eitthvað. En síðan, sko, eins og, þessar hollensku vöfflur, sem er svona flatar og sem getur dýftum í svona súkkulaði. Þá ertu komið halva súkkulaði, það er líka svolítið svona leikur með þetta. Pizza, getur brotað hana saman, svona calzone pizza. Sko, ég fór að hugsa þannig, en síðan fór að hugsa, síðan tengdi ég þetta alveg við mest, sko, að því að þetta er almyrkvi, það er myrkur. Og það sem að mér langar alltaf að borða þegar það er myrkur og það sér mig enginn, þá fyrir ég oftast í sveittasta og skítugasta matinn. Þannig að það sem ég mun borða núna, þetta er 1,5 tíma og það sem verður, þá ætla ég að búa til eðlu. Ég ætla að steikja hakk, ég ætla að vera með kóríander, með læm og ég ætla að hella þessu öllu ofan í svartan Doritos-poka og háma þetta í mig á þessu 2 mínútum þegar enginn sér mig. Já, enginn sér. Þetta hljóma bara æðislega. Takk kærlega fyrir komuna og njótið kvöldsins og myrkvans. Og við sendum þetta aftur yfir Efstaleiti. Það var mjög gott plan hjá þeim. Girnilegt. Já. En hvernig leist þér á þessa rétti, þessar varning, pulsurnar og... Ég hef reyndar ekki smakkað neitt af þessu, en langar að smakka eftir að hafa hort á þetta. Ég held svolítið sára við höfum ekki fengið eitthvað hingað líka. Það má taka þetta nákvæmlega, við kannski auglýsum eftir því, við erum að horast hérna í beinni útsendingu. En sko ég tekið kannski næst eftir þarna 120 ár, þá er spennum að taka þjóðleghettin aðeins lengra og vera með sólmyrkva blóðmör og sólmyrkva hákall til dæmis. Já, það er eitthvað svolítið svona í þínum anda. Já, takk fyrir það. En það er framtíðin, nú ætlum við að huga fortíðinni því að áður fyrr í fornöld og eftir öldum þá náttúrulega vissi fólk ekki almennilega hvað var í gangi þegar að þessi fáskipti, þegar að sólinartíðinu hvarf og það kom upp, var náttúrulega útskýrt eins og svo margt í náttúrunni á þessum tíma með þjóðsögum og hingað til okkar er komin hún Ingibjörg Fríða Helgadóttir, þáttastjórnandi á RÚV, á Rás 1 og þú ert búin að vera fjallum í þínum þáttum þjóðsögur tengda sólmyrkvanum meðal annars. Já, heldur betur. Ég grúskaði eftir sögum frá öllum heimshornum þjóðsögur og ég fann svo mikið að ég þurfti að velja úr og ég endaði með 2 ekstra langa þætti af þjóðsögukistunni. Ég hef aldrei gert svona langa þætti og ég þurfti alveg að skera niður. Spennandi verkefni væntanlega. Ótrúlega skemmtilegt verkefni. Og bara, já, þetta voru ég bjóð til svona smá konsept sem er sólmyrkvastrætó. Talandum, markasetningu, það er hægt að nýta þetta líka. Og sólmyrkvastrætón, hann er kannski ekki alveg eins og svona venjuleg strætó, hann ferðast nú ekki eftir gödunum. Ég þurfti að útskýra í símtali til barns á móðir sem hringdi mig í morgun og sagði, barnið mitt heldur að hún sé að fara í sólmyrkvastrætón í dag, getur aðeins útskýrt hvað þetta er? Og ég sagði, já, sólmyrkvastrætón, hann er í ímyndunaraflinu og við setjumst upp í hann og við ferðumst í tíma og rúmi og leitum upp í sögur sólmyrkva og tunglmyrkva og það er það sem ég gerði sérst í þáttunum og það voru stoppistöðar, margar stoppistöðar og við stoppum, náttúrulega byrjum hér á Íslandi og enduðum á Íslandi og svo
kíktum við á Kína, Argentínu, Paraguay, Benín, Tógó, Indlandi, Norður-Ameríku, Ítalíu og víðar og ég svona leitaði að fróðleik sólmyrkva og tunglmyrkva. Er þetta ólíkar sögur milli landa og heimshluta? Mjög, en lík þemu oft og svona af því sem ég fann þá virtist þetta annarkvort vera sögur, svolítið svona ógnvekjandi sögur eða hræðilega sögur þar sem fólk óttaðist hvað var að gerast og bjó til sögur til dæmis að himneskur dreki kæmi og glyfti sólina. Það kínverskar sögur. Í Indlandi þá það himneskur snákur sem að reynir að gleypa. Hér norrænni goðafræði þá þetta náttúrulega úlfarnir, hati og skoll sem að elta sól og mána og eitthvað hræðilegt gæti gerst ef að þeim tekst ætlunarverkið að gleypa sólina. Sólin jú uppspretta alls lífs hérna á jörðinni og við viljum alls ekki missa hana. Svo ég get ímyndað mér að fólk hafi verið bara mjög óttaslegið þegar það verði vitni að einhverju eins og sólmyrkva bara miðan dag. Og það var svolítið það þema og sumar sögurnar voru líka þannig að það var eitthvað að mannfólki gat haft áhrif á þetta sem mér svolítið fallegt að fólk, og það alls konar helgisiðir sem og eimir ennþá af þessu í dag að mannfólki geti gert eitthvað til að hræða þessar skepnur, himnesku skepnur burt með að skjóta örvum til himins eða berja á trommur, öskra í almyrkvanum og fæla þau burt. Og eins og hann Stjörnu Sævar, vinnur okkar, hefur sagt að þá vekur þetta upp tilfinningar, bara það að upplifa eitthvað svona, þannig að maður getur ímyndað sér að þetta hafi svolítið svona spunnist út frá því að fólk hafi upplifað almyrkva og orðið svona og svona verða sögurnar til. Og svona þarfinn til að útskýra eitthvað. Og þarfinn til að útskýra, algjörlega, já. Og svo það svolítið svona hinar sögurnar sem ég fann, þær voru aðeins öðruvísi, voru svolítið meira sem fjölluðu sko þetta einstaka samband milli sólar og tungls. Til dæmis frumbyggjasaga frá Norður-Ameríku þar sem að sól og mánu eru elskendur en þeim var ekki ætlað að vera saman af því ef að sól og tungl myndu ferðast saman allan sólarhringinn þá væri náttúrulega bara alltaf birta og kæmi aldrei nótt og við getum aldrei hvílt okkur. Þannig að þeim var ekki ætlað að vera saman og jafnvægið sérst að sól á daginn og tungl á nóttunni. En af og til þá stela elskendur tíma saman á himninum og fólk kallaði það sólmyrkva. Og sumstaðar var það þannig að fólk vildi ekki einu sinni vera utandyra þegar þetta gerðist til þess að gefa sól og mána smá frið og næði. Þannig að því var svona sagt að vera inni og börnum var sagt að horfa ekki upp í himinn til að gefa elskendum frið sem að náttúrulega líka ansi hentugt þegar maður kannski ekki með sólmyrkvagleraugun hérna við höndina. Það var eitthvað sem tímdi ekki að kaupa sólmyrkvaglerugu. Þetta rauninni sólmyrkvaglerugu í formi sögu. Bara betra að vera inni og vera ekki að horfa upp í himinin á þessum tíma sko. Það náttúrulega með mikið af þjóðtrú, þetta svona eitthvað svona forvartir, einmitt. Algjörlega, algjörlega. En hvað svona stendur upp úr þessum sögum, svona sem að... Ég veit það ekki, bara þetta ferðarlag svolítið. Gefið okkur dæmi svona? Gefið dæmi, já. Hérna. Sko, það hérna ein mjög skemmtileg saga sem að nær svona utanum margt af þessu. Og það saga sem ég sagði frá Pomo þjóðflokkinum í Norður-Ameríku. Þau eru á svæði sem að núna Kalifornía og þau eiga ekki orð yfir sólmyrkva eða tunglmyrkva í sínum orðaforða. Heldur segja þau, já, björninn bítur sólina. Það það sem þau kalla þetta fyrirbæri. Björninn bítur sólina. Og björninn í þeirra trú, þetta alltaf mikið tengt goðafræði og svona spiritualisma og þjóðtrú fólks, að þeirra trú að náttúrukraftarnir og í þessu tilfelli björnin táknmynd fyrir náttúrukraft sem getur haft áhrif á eitthvað magn eins og sólina og sagan sérst þannig að það björn, himneskur björn sem gengur eftir vetrarbrautinni og hann á kvöldgöngu og heldur áfram hægum skrefum og mætir svo sólinni og segir við sólina ferðu þig, ég að fara hérna ég að ganga hérna á göngu og sólin segir nei, ég hef gengið þessa leið í árþúsundir, ég ekki að fara neitt sko. Og þau byrja að rífast hvort á að færa sig. Og björnin þver og sólin það líka. Og það endar sér sett með bara smá slagsmálum. Og þau fara svona kútveltast og þá skyggir þessi stóri björna líka mig á sólina og mannfólki niðri sér það eitthvað í gangi. Svo hápunkturinn þá bítur björnin
í sólina og það náttúrulega svolítið það sem við sjáum í deildarmyrkvanum, það þessi hóla í sólinni og sólin bara öskrar upp fyrir sig og það endar þannig að hann sleppir takinu og þau fara hvort sinn veg. Svo heldur björninn áfram og nokkru síðar þá rekst hann á tunglið og það sama gerist. Þrjóskukeppni. Björn og tungl farið þrjóskukeppni og enda líka í slagsmálum og björnin býtur líka tunglið. Og ég var að vinna í síðasta vetur mjög stórt listaverkefni og þar sem ég tók þessar sögur með mér og var að vinna með börnum og hönnuðum og vísindafólki að fjalla sólmyrkvann í verkefni sem heitir Sólmyrkvaleikar. Og með mér þar var Sævar Helgi og ég sagði hann þessa sögu og hann sagði já, þetta ekkert skrítið af því að 2 vikum fyrir eða 2 vikum eftir almyrkva sólu tunglmyrkvi. Þannig að þarna saga sem útskýrir svolítið náttúrulegan feril. Fyrst mæti björnin sólinni, býtur í hana, heldur svo áfram og mæti þá tunglinu. Þannig að þetta ekkert út í bláinn? Þetta nefnilega ekkert út í bláinn og ég fór hans að skoða þetta betur og það tunglmyrkvi hér, deildar tunglmyrkvi, þetta ekki alveg eins og núna, en tunglmyrkvi aðfarn á 28. ágúst. Þannig að það mögulega hægt að stilla í vekjaraklukku eða vera heiðskýrt og fylgjast með honum, sko. Sjá restin af glímunum milli bjarnar eins og sólarinnar. Og blóðmáni, þegar tunglið verður alveg svona rautt, það líka útskipt með sögum, það náttúrulega búið að særa tunglið með að biti það. En það björn í íslensku, norrænu goðanfræðinni eru úlfarnir, en kínverski drekinn, er eitthvað saga bakvið? Sko, já, en ég fann hana einhvern veginn ekki alveg í svona lengri máli. Ég held að þetta sé bara miklu stærra og flóknara þar, margar sögur tengdar þessum himneska dreka. En það sem ég fann þar hins vegar, þegar ég var grúska, var að þetta það formt, þessi saga að drekinn býtur sólina, að fyrstu svona orðin fyrir myrkva í kínversku, og nú ætla ég að biðja ykkur afsaka framburð, ég bað samt kennslu fyrir þáttinn, en þá sem sagt fyrstu orðin fyrir myrkva á kínversku sjö, sem að borða núna, í dag. Þannig að þetta minni poppar upp mjög mikið. Þannig já, það alltaf eitthvað að gleypa þessi blessuðu sól og tungl. En hvernig viðbrögð hefur fengið við þessum þáttum? Þú veist, upplifur einhvern veginn að krakkar eða börn séu eitthvað smeyk eða eru allir núna bara með á nótunum? Hvað er að gerast? Með á nótunum. Börn eru best og þau eru bestu hlustendur og áheyrendur sem að ég veit af því þau meðtaka hvert einasta orð. Og þau fara stundum þylja bara upp handritið bara orðrétt, þannig að þau finnst mér bara meira að meðtaka og endursegja við eldhúsborðið, þannig að ég upplifði nú ekki mikla hræðslu, sko, heldur meira bara svona, viðst þetta skemmtilegt, sko. En þetta náttúrulega, þetta fyrir bara til að útskýra og þetta og forvarnir eins og segir, en veistu hvað þetta hefur þróast, sko, því nú líður kannski meira mannsaldur á milli þessa viðbröða, þess að sögur lifa áfram og fólk þá viðbúið eða breytist þetta sögurnar, veistu það? Ég get ímyndað mér að hjálpi náttúrulega til að við sjáum oftar deildarmyrkva heldur en almyrkva og sól og tungl eru karakterar í þjóðsögum sama hvað. Þannig að ég get ímyndað mér að þetta fléttist bara svolítið svona inn í frásögnuna sem nú þegar af hverju sól og tungl eru eins og þau eru og svoleiðis, sko. Þannig að já, ég held það og svo lifir þetta. Þetta lifir. Ég meina að það eru almyrkvar mjög reglulega alla jörð. Það er bara sjaldgæft að þú sést kannski heima hjá þér eins og við erum upplifað, sko. Og hvað ætlar þú að fylgjast með sjálf og eftir? Já. Ertu spennt? Já, ég mjög spennt. Ég svolítið erfitt með að ákveða það. Heima mjög gott útsýni og þetta eitthvað sem við munum ekki upplifa aftur heima hjá okkur. Þannig að kannski bara út á svölum heima. En svo finnst mér líka einhver stemning í því að vera þar sem fólk er. Þannig að ég er svona aðeins ægisíðuna, taka hjólatúr og vera þar sem að vera í hóp. Ég er svo mikil hóp sál, samfélagskona. Við erum að upplifa þetta kannski svona með einhverjum öðrum. Já, þannig að þið finnum annarkvort heima eða á ægisíðunni. Kannski ágangar af pilsunum á Sebastian á ægisíðunni? Já, sko, planið mitt var reyndar. Ég fór út í búð áðan og ég keypti bara hringlaga mat. Eins og hvað? Ég keypti litla svona mínipítsur til dæmis, kanilsnúða og nammi sem hringlaga, svo að við gætum verið björnin sem býtur sólina eða úlfurinn
sem býtur í sóluna eða í korninu eða allt þetta. Þannig við ætlum að Þetta er almennilegt. Já, Algjör stemmingskona. Algjör stemmingskona. Já, ég er Takk þetta alla leiði þegar þið búið að undirbúa þetta frá lengi. Að gera, sko. En þú ert búin að vera með þetta verkefni svo nefndir og þú ert búin að vera að vinna með krökkum bæði stuttmyndir og tónlist. Akkurat. Við fáum vonandi að sjá brota því hérna á eftir. Já, þetta er mikil uppskeruhátíð. Þessi dagur í dag er mjög stór og hann er svona ekstra stór fyrir mig og okkur sem stöndum með þessu verkefni. Þetta er sem sagt, svo ég sagði hann, þetta heitir Sólmyrkvaleikarnir og þetta var unnið fyrir barnamenningarhátíðina Púkan á Vestfjörðum og við fórum saman teymi af hönnuðum og listafólki og vísindamönnum. Það voru Þykjó, þær snillingarnir í hönnunarteyminu Þykjó, þær komu með skuggaleikhús með sér. Svo voru ég og Sigurður Ingi, samstagsmaður minn, við vorum með tónlistarsmiðurnar í þessum partí og svo sá Sævar Helgi vísindamiðlun og allir krakkar í 5. til 7. bekk komu til okkar og við söfnuðum þeim á 3 staði, það var í Hólmavík og Ísafirði og Patreksfirði og þau fengu að fara í svona hringekju í allar smiðurnar. Við byrjuðum daginn á að fá innspýtingu frá Sævari, vísindafræðslu, svo fengu krakkarnir pínu svona að þróa sína pælingar og koma með sínar hugmyndir þetta allt saman út frá þjóðsögum líka. Ég sagði þeim náttúrulega, auðvitað sagði ég söguna björninn og drekann og allt þetta. Og þau fengu að vinna með þessar hugmyndir sínar í skuggaleikhúsi og í tónlistasköpun með mér og Sigga og svo er þetta alltaf að koma saman svolítið núna, þannig að við komum heim með texta sem næstu 200 börn höfðu samið og púsluðum saman og úr eru 3 lög sem eru Sólmyrkvasöngvarnir og 3 stuttmyndir þar sem að krakkarnir sjást vera að leika sem í ljós og skugga og úlfa og dreka og alls konar og þetta er alltaf að koma saman núna og er hægt að horfa á í spilaranum bæði stuttmyndirnar og tónlistamyndband þar sem við sjáum svona ferlið hvernig krakkarnir byggur þetta til. Þannig að mér langar bara að nýta tækifæri og óska þessum krökkum innilega til hamingju með listaverkin sín og við í þessu teymi erum rosalega þakklátt fyrir að hafa fengið að fylgja þeim eftir. Fengum kvikmyndagerðarmann, hann Janus Braga, til að fylgja okkur, hann fylgdi okkur á öllum 3 stöðunum og tók þetta allt saman upp. Þannig að þetta er mikil heimild líka myndi ég segja, Myrkvann 2026. Þannig að það er uppskeruhátíð í dag. Mikil uppskeruhátíð. Við erum rosalega stolt. Og við hlökkum til að sjá og eftir. Þá fáum við að sjá sýnsot. Yes. Er það ekki? Frábært. Takk fyrir komuna Ingibjörg Fríða Helgadóttir og Gísli. Er þá ekki komið tíma á tónlist eða hvað? Nú er næsta lag sem við fáum frá henni Sophie Björg. Það er lagi Breathe með Pink Floyd af plötunni Dark Side of the Moon að sjálfsögðu. All you touch and all you see is all your life will ever be. Run, rabbit, run. Dig that hole, forget the sun. And when at last the work is done, don't sit down, it's time to dig another one. Long you live and high you fly, but only if you ride the tide. Ballast on the biggest wave, you race towards an early grave.
Takk fyrir þetta, Sofía, og þá ætlum við aðeins að kíkja vestur. Við höfum svo fregnað því að umferðin þar er orðin svolítið þétt. Það var umferðarslys á Snæfellsnesi, einnig bílnum og það var ekki alvarlegt. En það er ekki bara erlendur ferðamenn á leiðin á vesturhluta landsins. Þeir sem eiga sumarbústað eða frændgarð á Vestfjörðum og Vesturlandi nýta margir tækifæri til að kíkja vestur. Greta Sigríður kom við á Látrum og þar var að verða veisluhæft. Það er alltaf gott að koma vestur og ég held að það eru margir sem er ferðamenn, erlendir sem innlendir sem eru að njóta þess í dag en þeir sem að eiga kannski sumarbústað eða einhver tengsl við jarðir hér fyrir vestan, þeir eru að nýta tækifærið. Hérna í Látravík til dæmis er hérna öllu til tjaldað, er það ekki? Hjá mér er formaður Landeigandafélagsins hérna. Hvernig segðu mér hans frá jörðunum hérna? Það er alltaf af húsum hérna. Já, það er töluvert af húsum, ég hef ekki talið, ég veit ekki hvað eru mörg. En þetta var ekki bara ein jörð eða hvað? Nei, þetta voru 3 jarðir upphafi og svo er þetta skiptast niður núna náttúrulega í afkomendur alveg endalaust sko. Hvað, hefurðu slegið einhverja tölu á hvað þú heldur að geti verið margir hérna? Það við reiknum alveg með 300 manns, bara hérna í víkinni hjá okkur. En það er ekki húspláss fyrir þetta, maður sér að það eru að safna saman tjöld og annað. Já, það er allavega útbúnaður sko. Það á nú að vera alltaf gaman hjá okkur, getur þú sagt mér hvað þið er að gera hér? Núna ætlum við að fara að búa til aðstöðu til að sjóða kjötsúpu. Færð þú að vera kokkurinn? Nei, hann heitir Óli, hann er bara að fela sig einhvers staðar núna. Og gerir hann þokkalega kjötsúpu? Við fáum að reyna það núna, við hefum aldrei smakkað það, hann er búin að monta sér svo mikið. Það er núna. Það er sjá hvort þetta verður þokkalegt hjá hann. Já. Og það er einmitt svona dálítill spenningur í fólki, heldur þetta, svona hvernig leggst þetta í þig allt saman? Ég hefði viljað sleppa þessu. Bara vesen? Já, þetta er bara vesen. En þetta svæði svona græði kannski aðeins á myrkvanum, það er búið að hressa aðeins upp á innviðina hérna í kring eða hvað? Já, veginn yfir fjallið, þeir eru búin að vera að laga núna í 5 daga og þannig að það þyrfti að vera sólmyrkvi annarkvært ár minnstakosti upp á það að gera. Þeir gera aldrei neitt hvað sem er. Heldur þú að fáið betra símasamband fyrir næsta álum eitthvað? Nei, það er útilokað. En þið losnið núna við traffíkina hérna í gegnum hjá ykkur? Já, það er mikill munur. Losna við þetta alveg. Allt reikið sem fylgdi svo og ónæðið. Búið gott upp á partíi sem verður eftir myrkvann? Já. Og brennu. Já, veisla. Já. Það verður örugglega gaman hér í Látravík eins og annar staðar. Já, takk fyrir þetta og næst ætlum við að bregða okkur á Snæfellsnesið aftur en fjöldi vísindamanna er staddur á Hellisandi í tengslu við Almyrkvann og Iceland Eclipse hátíðina sem að þar stendur nú sem hæst. Ein af þeim er Elizabeth McDonald, geimeðlisfræðingur hjá Goddard geimferðarmiðstöð NASA og hún rannsakar meðal annars tengsl sólarinnar og jarðar, geimverur og norðurljós og hún ræddi það sem að framundan er við Sigga og sagði okkur frá því að við getum áttu vona á norðurljósum þegar almyrkvinn verður. What brings you here to Iceland and why are you here and what are you doing? Yeah, so I'm really excited to be here and I've actually been here since July 19th as part of an art science residency program with the Iceland Eclipse that's going on right here in Hellisandr. So we've been in Riff and here and it's been amazing to meet with people, artists, scientists, spiritual people all over the world, from all over the world. But really the real reason I'm here is because as an aurora scientist, people kept asking me, can an aurora be seen during a total solar eclipse? And I actually have a community science project where I crowdsource auroral observations from all over the world anyway. It's called Aurorasaurus. And I have been to Iceland for aurora before in the winter, and so I know how changeable the weather is here. And so I knew that crowdsourcing, someone, fingers crossed, will see the eclipse in Iceland, and so there might be a chance that aurora would be visible. A slim chance, very slim. However, the sun is really super cooperating with us. So the sun gave us some activity that should drive up that chance into
Like we watched the sun 3 days ago and something came towards Earth and it might be hitting tomorrow. So I would say we're very optimistic about the space weather. I'm not a meteorologist, so I'm a little unsure about the real weather, but would love to help get the word out that if anyone, during the 2 minutes of totality, if you're in the path of totality and you're looking at the outer atmosphere of the sun and it's very dark, during those 2 minutes, maybe you could take a couple moments to look around elsewhere and you might spot the northern lights, which would be super amazing because it hasn't been recorded before that I know about. And then also we would ask people from all over, wherever they are, to see it. They could report it to our research website. It's called aurorasaurus.org. Aurorasaurus, like the dinosaur. Our website is not just for research purposes, but it's for people all over the world to share their observations of the Northern Lights. So that's how I know Daniel from the Iceland Space Agency, because he's also a Northern Lights guide and he's really helped promote our project over the last few years, several years actually, in Iceland. So some people might be familiar with it, but yeah. It's really a beautiful opportunity in the summer to possibly see something. Yeah, because we don't really connect this time of year to the aurora as Icelanders and just people in general. So because it will be dark for a period tomorrow, that's why we'll see it. Or yes, exactly. But it does depend on, the sun will be blocked, but it depends on how dark the sky is and how bright the aurora is, which, as you know, varies a lot and could be, we can't tell you right now how bright it is. And also, as I'm sure you know, the cameras could maybe pick up something, even if it's not visible by eyes. So you could also, if you have an extra moment, just take a picture with your cell phone and look at it later. Or if you're really fancy and you have an extra camera, you want to set up and look elsewhere or look all over the whole sky, that could also be a really great way to see it. Yeah. And this is this through throughout the whole country or just where the totality will happen? It is just where totality would happen, but it's also international because there are people all over that way, all the way to Greenland, who some people on ships, some people I know a lot of amazing photographers through this work with Aurorasaurus, and so some of them are helping guide on cruise ships right now, and so some people in the eastern part of Greenland are also going to be looking. Yeah. And this is like an added layer that hasn't really been spoken a lot about, that we might be able to see the Northern Lights. It is an added layer, and I don't want to hype it too much because it's a rare chance, and the chances are very high that the weather doesn't look like this tomorrow. But since coming here to Iceland, I've really, and especially here in Snæfellsnes, it's really seemed like people enjoy these difficult conditions and have a lot of hope for these kinds of rare possibilities. So we're very interested, and I know actually, I think there was you guys were reporting that people have already seen aurora this year from Iceland. So the season has already begun. Maybe even tonight there's a possibility, as well as hopefully tomorrow. People should not give up all hope if the weather will not comply. It will be spectacular. It's a spectacular occasion. It's a spectacular occasion, and it will get darker for sure and colder, and you might hear the animals respond. That's another really cool, if you're in a quiet place, to see what the birds might do. Yeah, there's a lot. We surely don't know about everything that exists up in the space, so this is probably you'll never be finished researching. Yeah, and the sun keeps surprising us. Yeah. So one thing that connects, the outer atmosphere of the sun that you see during a total solar eclipse, you can't actually see that, with your naked eyes any other times, but you also can't see that outer edge of the sun
with satellites either because the sun is too bright. And so it's just perfect that the moon covers it just perfectly, and we actually can research that. So there have been, like in 2024, when the path of totality went across the whole United States, there were a series of crowdsourcing citizen science projects, people, amateurs with telescopes, capturing the dynamics of that wispy corona coming across the out from the sun. And we don't actually know it's really hot, the outer atmosphere of the sun. Those observations help us understand why. People are still looking into that. And so that connects to auroras as well, because as I was saying, like the sun is so dynamic, and even 3 days ago, it gave us this huge, I like to call them glitter bombs of charged particles from the sun, plasma, that cause aurora. But if that happened during the eclipse, you'd actually see that come off the sun. And you can also see during totality, like I saw in Texas, it's not just the color, the gray or white sort of wispy outer atmosphere of the sun. We saw some features from the chromosphere layer, which is a little bit deeper down on the sun, but they're actually like hot pink, like to your naked eye. And so lots of cool things. And we don't know exactly what it will look like. Yeah. So for people who will be looking at the eclipse later on, look for some northern lights, enjoy what is happening. Is there anything else you would like to like instructions you would like to give people? What should we keep in mind when the eclipse happens later on? Well, it's also the peak of the Perseids meteor shower. So there could be meteors as well. So someone might get some spectacular picture somewhere, and we can all try and hope for the best. So yeah, thank you. Your day job, or like your normal job, is taking care of a massive telescope, right? Yeah, that's correct. I co-manage a team of 14 to 16 astronomers who run the observatory day and night. And whereabouts in the world is that? We're located on Cerro Pachón, which is a mountain in the foothills of the Andes. So we're 2 hours away from La Serena, Chile. And what has brought you here to Snæfellsnes in Iceland? Of course, there is the eclipse, but yeah, why did you decide to come here? I came here because I discovered a project called The Portal, which is a group of people who chose to cohabitate and co-create artistic installations at the festival you see behind me. So I came here on vacation so I could explore the intersections of art and science. So you clearly love what you do. You're here on your vacation doing what you are what you work with every day. Yeah, I was introduced to Daniel Lieb and the Iceland Space Agency, and they have these amazing new telescopes. So I just attached myself by osmosis to their telescope suite. So yeah, I ended up just bringing my work home with me, essentially. And what are you doing right now? And will you be using this for the eclipse or like? Yeah, talk us a little bit through what is happening here. Yeah, so these are telescopes that are optimized for solar observation. They're both 100 millimeter diameter telescopes, which means that's the width of the initial lens that you see here. Both of these telescopes have what's called H-alpha or hydrogen alpha filters attached to them, and that allows us to see a certain region of the sun. We're imaging what's called the chromosphere of the sun, which are, it's the region of ionized hydrogen that creates the magnetic field. So it's just on top of the photosphere of the sun, which is the big white disk you see in the sky. And what are you looking most forward to see tomorrow? Like around the eclipse, what are you looking out for? Honestly, if the weather cooperates, I would love to be able to take some pictures with my camera and just get the corona of the sun, those beautiful streaks that you see when the moon is completely covering the sun.
I love it when I see Bailey's beads and you can see the craters of the moon right as the moon passes over the sun in the sky. There are just so many amazing things to witness and perceive during the eclipse that have basically connect us with our ancestry, connect us with people who have been exploring and witnessing these events for millennia. And they've always had a huge impact on humanity, so we're just another part of that. Have you witnessed an eclipse before? Yeah, this is going to be my 5th solar eclipse. Okay, wow. Yeah. So, and you never get tired of what you see? No, each time is a unique experience, not just because of the weather, but it's because of the location, how the people around in that location perceive the eclipse and how they anticipate it, how everyone gets excited, connecting with the communities. So I've witnessed 2 eclipses in Chile and 2 in the United States. And being here in Iceland, in Snæfellsnes, with the glacier right next to you, isn't there something about the energy here? Absolutely. I feel a very kind of like ancient and primordial energy attached to it. And I just love a lot of people I've talked to don't want to get too excited because they don't trust the weather. They know that maybe astronomy viewing isn't going to cooperate, but I assure them that even if there are clouds, you're going to see an amazing light show when the eclipse happens. So just be prepared and just be open to anything that you might experience during the eclipse. Og hér á Hvalsnesi á Reykjanesskaga, já hér hefur komið mörg hundruð erlendir og innlendir ferðamenn í dag. Magnea Tómasdóttir, já vert á Kaffi Gólu, hvernig hefur dagurinn gengið fyrir sig? Bara vel sko, það nú smá rigningaskúr núna en við hefum ekkert haft mikla rigningu í dag og við hérna á Hvalsnesi erum alveg vön verra veðri en akkurat þetta, þó þetta sé ekki alveg ídeal svona almyrkva veðrið. En við erum að taka á móti, já, það komið 400 manns allavega, eitthvað svo leiðis og alltaf að bætast í. Við erum vel undirbúin, við erum hérna á Kaffi Gólu, fjölskyldu reki kaffihús. Yngsti fjölskyldumæðlumurinn sko 7 vikna og svo elsti sem að vinna 75, allt þar á milli sko. Og við erum með erlenda gesti í Gólunni og svo erum við með tjöld hérna út á túni og nógpláss og veitingar þar. Og svo verðum við einhverja dagskrá? Já, það er dagskrá. Svava Knútur með 3 tónleika í dag, brunaði hingað að norðan og svo erum við með staðarleiðsögn líka og svo er fólk bara að labba hérna niður í fjöru og njóta. Labba niður í fjöru og njóta en sko, já, það er nú nokkrir tímar í þennan stóra viðburð almyrkva á sólu en það svona, já, blæs ekki byrlega núna til að sjá hann? Nei, við náttúrulega sjáum hann ekki, við sjáum ekki deildarmyrkvann og það allt saman. Það auðvitað skýjað og það er núna rigning. Við alveg vonum að það létti til en það lítur ekki vel út. Ég hef sjálf upplifað almyrkva í miðborg Kölnar 99 í skýjuðu og það var mögnuð upplifun. Upplifunin verður samt mjög sterk. Þetta svona, ég upplifði svona eins og jörðin væri að halda inn í sér andanum. Og ég hlakka mjög mikið til. Við lokum hér öllum húsum svo allt okkar starfsfólk, allir upplifið þetta og við verðum hér saman og ég hef fulla trú á því að þetta verður mögnuð stund. Þetta verður mögnuð stund sama hvernig viðrar og einn þeirra sem hingaði komin Erin frá Florida í Bandaríkjunum. Erin, did you come especially to see the eclipse? Yeah, that is definitely one of the reasons why we came to Iceland in the first place, to see the beautiful country, see, beautiful historic landmarks, and of course, see the eclipse. And what do you expect to see? Hopefully the sun. That's hopefully she comes out and we'll be able to get just a glimpse, and hopefully we can see, the wonders of, this event. Já, ég vona náttúrulega eins og flestir aðrir að komið til að sjá þetta stórkostlega sjónarspil sem almyrkvi á sólu og við vonum svo sannarlega henni verðað ósksinni og öllum öðrum en við kveðjum hérna frá Hvalsnesi á Reykjanesskaga. Takk fyrir þetta Anna Lilja og þá erum við komin með aðalmanninn, mann dagsins, herra sólmyrkva, herra almyrkva, Sævar Helga Bragason, stjörnu Sævar.
velkomin. Takk fyrir það, kærlega. Sko, nú erum við komin undir klukkutíman. Já. Þar til þetta byrjar hér á Íslandi. Já. Hvernig bara líður þér í dag? Sko, ég alveg pínu lítill í mér, verð ég að viðkenna. Sko, þetta átti að vera bara minn eftirlætis og eftirminnilegasti dagur ársins og bara lífsins nánast. Enda búin að vinna baki brotnum síðustu 2 ári að reyna að vekja alla þjóðina og það hefur nú tekist allavega. Já, þetta veður sko, hins vegar, það bara þyngra en tárum tæki. Þú veist, ég veit að upplifun verður stórkostleg og allt það sko. En ég þrái bara svo mikið að sjá þarna í þessa átt kórunu sólarinnar blasa við. En ég var bara að bíða í 170 ár. Kannski sérstaklega líka sko í ljósið þess hvernig veðrið var í gær og í fyrradag og það allir konur í gír og allir konur með glerugu og ekki það er fólk annars staðar á landinu sem býr við betra aðstæðum við akkurat núna. Ef það sér eitthvað þá náttúrulega samgleðst ég þeim mjög. Þessi dýrð engu lík og það bara, eins og ég segi, mjög sorglegt að við fáum ekki að sjá það líklegast, en við bara bindum vonir við það. Það létti að minnstu kosti til eitthvað aðeins á eftir. Ég ætla að vona að það verði kraftaverk. Þarna á Látrabjargi til dæmis bara, þetta fullkomið bara. Ef þú sérð í sólina, þá erum við kátt. Og við þurfum bara göti skýin. En sko langað þig svona að vera í Reykjavík? Af því nú hugsa maður, hann verður lengri annars staðar á landinu og ég hefði eiginlega haldið að þú væri bara tilbúin við stýrið að bruna þangað þar sem að þú getur séð þetta. Akkur, ég var alveg fengið boðum að fara í flugferðir og eitthvað þess að þar, en ástæð þess að ég ákvað að vera í Reykjavík fyrst og fremst, tvíþætt, annars vegar, ég hef ekki undan á því að tala við ykkur og aðra fjölmiðla allan heim og svo vildi ég bara fá að njóta þess með fjölskyldunni heima og veðja á það yrði gott viður en það veðmál kannski gekk ekki alveg upp. En eins og ég segi, ég er ekki hættur alltaf myrkva, ég veit nákvæmlega hvar ég verð 2. ágúst á næsta ári. Ég ætla að vera syðst á Spáni og ég ætla bara að varpa því til allra Íslendinga núna sem missa af sjónarspilinu sjálfu að ef þau eru á þeim slóðum, syðst á Spáni, nálægt Malaga og Gibraltar 2. ágúst á næsta ári, eru velkomin að koma með að fylgjast með Almyrkva og sólu í 430 sekúndur þar. En þú sagðir að þið langaði að þetta er vekja þjóðin og það hefur heldur betur tekist því að fólk bíður spennt og þó að viti það að það sé ekki að fara allavega bara bíð spennt eftir að sjá myrkrið. Já, það sko, ég lærði náttúrulega mjög snemma að það þarf að selja Íslendingum þetta að því að veðrið okkar er bara eins og það er og ég vissi alveg að líkurnar voru ekkert endilega með mér í liði að það yrði heiðskýrt allan tíman en ég vonast þó að minnstu kosti að það yrði gat einhvers staðar og einhver fengi notið og til þess að miðla því hver maður fyrir upplifað þá náttúrulega verðum við að tala um hvað gerist ef það skýjað þannig að allir verði ekki bara fyrir vonbrigðum og það er náttúrulega það sem er svo magnað við Almyrkva og sólu að það allt breytist við munum finna fyrir myrkvanum sama hvað þar sé að við munum finna fyrir því að mun kólna áhrifin verða náttúrulega aðeins minni þegar svona rosalega skýjað er en svo svona í kringum 17:45 þá fyrir við að taka eftir því að það fyrir að rökkva hressilega og svo bara hérna í Reykjavík klukkan 17:48 og þá skellir bara á myrkur nótt stysta nótt lífsins og ég segi alltaf bara fallegast og einstakast og ógleymanlegast nótt lífsins og svo ef það heyrist einhvers staðar einhverjum fuglum þá náttúrulega hægir þeim líka þannig að náttúran hlutinni og fólk bara njóti þessara stundar sem kemur aldrei eftir á þeirra ævi. En sko þú hefur upplifað þetta annar staðar. Já. Hvernig tilfinning var það? Hvernig upplifun er þetta? Ég hef upplifað 4 Almyrkva og sólu þannig að ég er einn af þessum vitleysingu sem melti þá bara út allan heim og þetta er bara ólýsanlega fallegt. Ég hef alltaf fellt ár, ég er einlega mjög svona tilfinningarík vera greinlega en bara kökkur í hálsinn, gæsahúð og táraflóð stundum yfir bara þessari ægifegurð sem blasir við á himninum og þetta er það sem ég þrái að sjá núna en lítið fyrir því að gera eins og er. En samt langar að byrja þig að lýsa þessu við það er náttúrulega búið að fjalla vel og ekki búin að kynna þetta vel og þetta fólk og þannig að fólk veit svona nokkurnveginn hvað máli snýst og eins og fórum yfir áðan þá var þetta útskýrt með þjóðsögum í gamla daga en nú veit það með nákvæmlega hvað þetta fyrirbærið er og svona stuttumáli, hvað er að fara að gerast? Það sem er að fara að gerast er að tunglið náttúrulega er að fara fyrir sóluna og varpa skugga sínum á jörðina og fyrir fólk sem hefur heyrt einhverja svona tröllasögur og á TikTok og einhverju slíku og samfélagsmiðlum undanfarið þá er þetta bara skuggi og það er bara skuggi af tunglinu, tunglnóttin ef við viljum vera pínu rómantísk að varpast á jörðina og skyggja okkur í smástund og það er tilviljun náttúrunnar að tungl og sól passi nákvæmlega saman á heiminum af því að tunglið er 400 sinnum minna þvermáli heldur en sólin en sólin er líka 400 sinnum lengur í burtu en þetta er tímabundin tilviljun vegna þess að út af flóðufjöru er jörðin að hægja á snúningi sínum en tunglið fjarlægist okkur 4 cm ári og það þýðir að eftir 600 milljón ár sjást aldrei framar Almyrkvar og sól á jörðinni þannig að nýtu nú tækifærið og með ekki eftir að sjá sem flesta en líka bara hugsa það hversu ótrúlega heppin við erum að vera uppi á þeim tíma þar sem þetta gerist þetta er náttúrulega gerist einhvers staðar í jörðinu svona eins og hálfs til 2 ára fresti og svo en frá hverjum tilteknum stað gerist þetta svona meðaltali 385 til 400 ára fresti og það er hluti líka ástæða þessi jákvæð að vera heima að fá að upplifa eitthvað sára sjaldgæft
allt. Það sem ég hef nú einu sinni búin að sjá 4, ég veit hver ég er að missa af og það nýstir hjarta mitt í alvörunni og þetta, sko, líðin er nefnilega eins og ég sé bara í ástarsorg eða ég hafi mistið einhvern nákominn mér. Þannig að ég veit að brjála að hugsa út í það eða heyra það, en svona bara líður mér, sko. En mér langaði mitt svo að spyrja þig tilfinninguna, af því að nú erum við búin að þekka þig lengi sem Stjörnu-Sævar. Manstu eftir augnablikinu þegar þú komst að því að þetta myndi gerast í Reykjavík á þessum stað á þessum tíma í dag? Já, ég var bara frekar lítill því að las það náttúrulega í vísindabók að það yrði almyrkva sól. Ég vissi eiginlega ekkert hvað það var og það var eiginlega í Tinnabókinni Fangarnir í sólhófinu sem ég kynntist sólmyrkvum í fyrsta skipti og Tinnamyndinni. En svo náttúrulega gerðist það hérna 2015 ég fékk þessa flugu í höfuð að gefa öllum börnum á Íslandi gleraugu til þess að geta fylgst með deildarmyrkrum sem þá var. Og ég hafði aldrei séð almyrkva þá og ég vissi samt að upplifun væri stórkostleg. En þegar ég síðan fór til Indónesíu til að elta mig fyrsta árið eftir, þá var þetta bara svo miklu stórkostlegra en ég átti von á gafti af undrun og grét sem ég átti ekki von á og þú veist, þá bara upphóst eitthvað ástarsamband og þetta ástarsamband styrkist bara með hverju myrkvanum sem ég sé. Þetta er svona ávanabindandi, hópurinn sem eldir, þetta er dásamlegur, ótrúlega hjálplegur og svo er þetta bara ótrúlega skemmtilega leið til að ferðast. Maður fer á staði sem eru framandi, maður myndi aldrei annars heimsækja og ef maður upplifir myrkvan eða sér hann öllu heldur, þá er það bara algjör bónus. Þannig að jú, ég man alveg eftir því ég uppgötaði þetta fyrsta skipti og náttúrulega ég er búin að hugsa þennan tiltekna myrkva síðan í hádeginu 20. mars 2015 sko. Og allt sem ég hef lært af þeim myrkvum sem ég séð undanfarin ár hef ég bara tekið mig til Íslands og það er ástæða þess að ég fór að vera leiðinlegu við stjórnvöld og sveitafélög og ferðaþjónustufyrirtæki bara að undirbúa sig. Af því að við áttum og eigum náttúrulega von á holskeplu ferðamanna og ef við hugum ekki undirbúningi þá gæti það farið illa en þá getur líka bara þjóðun eitthvað mist af því sem ætti ekki að gera. En hvernig hefur þér fundist sko að fylgjast með því sem hefur verið að gerast bara síðustu daga og við erum búin að sjá hérna viðtöl við alls konar fólk og það er fólk frá NASA og það er bara alls konar að gerast náttúrulega aðalega hérna á vestanverðu landinu. Akkurat. Hvernig bara hefur þið fundist að fylgjast með því aðlandan? Sko náttúrulega ekkert af þessu kemur óvart vegna þess að þetta er eitthvað sem gerist alls staðar í heiminum þegar svona almyrkvar verða. Það sem hefur kannski komið meira óvart er hvað fólk er í alvörunni lengi að bregðast við og hvað einhvern veginn áhuginn sem er komið samt í sjálfu sér ekkert óvart myndi bara kvikna 2-3 dögum fyrir, ég er búin að segja í öllum 200 fyrirlestrunum en það einhvern veginn samt kemur óvart hvað fólk verður aðgangshart og náttúrulega sárt eða fær ekki vörurnar sínar til dæmis, ég skil það alveg en þú veist, allt þetta umstang kemur ekkert óvart og það er eitthvað sem mér finnst frábært vegna þess að þetta er svo innstakt og fallegt að við eigum að gera sem mest úr þessu. Það er ekkert rosalega margir dagar á ævinni þar sem við upplifum eitthvað sem kemur aldrei aftur og það þess vegna eigum að gera sem mest úr þessu og þess vegna vona ég að allt höfuðborgarsvæðið nú bara með þess að aðeins fara að skána hérna hjá okkur, gefur manni veika von allir séu úti svona á bilinu 20 mínútur í 6 og rétt eftir 6 til að sjá hvernig rökkrið skellur á og myrkrið allt í einu kolsvart og svo birtir á ný þetta verður einstakasta nótt lífsins sko. En ég skil náttúrulega svekkelsið þú ert búin að vera undirbúa þetta stóran hluta ævinar náttúrulega en á móti sko það er varla tekið viðtal þetta aðru sem nafnið þitt sé nefnt og það eru allir bara að bíða eftir þessu meðal annars vegna og ekki síst vegna bara áráðus og fræðslu frá þér þú hlýtur að vera stoltur af þessu dagsverki. Já, auðvitað, ég kemst alveg við og svona því ég les skilaboð sem fólk er að senda mér sko og eitthvað svona kvæður á Facebook og eitthvað svona fálkaorðu tala og eitthvað þessu þar en ég veit að það er góður hugað þar en ég væri skilja skipta öll út fyrir heiðin heiminn sko bara mér er alveg saman alla peningar og orður og viðurkenningar mér langar bara að sjá þetta en auðvitað þykir mér vænt það og ég veit alveg að langflestir þræðir í því sem er að gerast liggja til mín og ég er alltaf mjög stoltur af því en já, það er bara, ég veit ekki það er einhver ástríða sem ýtir mann áfram og þess vegna er þetta líka svona sárt sko að missa mögulega af þessu ég veit ekki eins og hvað ég er að segja lengur sko út í það farið, þannig að þetta hafa verið svefnlaus vika nokkurn veginn. Ég ætlaði að fara að spyrja, hvernig svafstu í nótt? Það bara dagsetningin er bara allt í einu komin. Bara ekki neitt sko, ég var í gær með 8 fyrirlestur, ég fór heim klukkan 7 morgni og ég kom heim klukkan 12 á miðnætti og svo þurfti ég að vakna klukkan 7 morgun til þess að fara í viðtal við Good Morning America og svo eru BBC í Skotlandi og Associated Press og bandaríska fréttastofur hitt og þetta hringja stöðugt sko þannig að þetta er rosalegt áreiti miklu meiri en ég átti von á en ég kannski kom mér í þessar aðstæður sjálfur En á morgun, það hlýtur að vera sko bara þá auðar síður í dagbókinni hjá næstu daga og vikuna. Já, sko, það sem liggur fyrir er að já, ég veit það ekki. Það er til svona, það sem heitir svona post-eclipse crash hjá þeim sem eru að sinna því svipu og ég er að gera. Bara áfallastreitur röskun. Svolítið áfallastreitur röskun og eitthvað svona rosalegt spennufall. Ég á fulla vona því að svo verði, en ég flutti inn vin minn frá Bandaríkjunum sem var að gegna svipu hlutverku ég þar fyrir 2 árum síðan og hann lenti nákvæmlega þessu líka.
og hann þurfti bara að leita sér aðstoðar andlega eftir það, sko. Þannig að þetta tekur á, ekki spurning, en við ætlum að gera okkur dagamun og svo í fyrsta skipti á ævinni ætla ég að fara í sumarfrí og þá ætlum við fjölskyldunni að fara og slaka á Tenerife í 12 daga í 24. ágúst. Og þar verður sól? Þar verður sól, en langar kannski ekki líka að nefna það að ég svo vitlaus að taka að mér allt mörg verkefni og ræði ekkert alltaf við það. Þannig ég ætla að bjóða fólki sem hefur áhuga að koma á sinfóníutónleika á menningunótt, þar sem við förum yfir töfra, sólar, jarðar og tungls. Og ég fæ allavega að sýna fólki myndir og vídeo af þessari dýrð og ég fyrir örugglega hágrátt á sviðinu. Það kemur í ljós. Sko Gísli, þú varst komin í morgundaginn. Mér langar að vita hvar þú ætlar að vera á eftir. Herri, ég ætla bara að vera heima á eftir. Það er bara að vera að undirbúa partí. Kona mín hefur verið að verja, að því ég náttúrulega ekkert verið heima síðustu viku og ekkert sofið. Þú veit ekkert hvað klukkan er eða neitt þannig. Ég reyndar núna því að myrkurinn er að byrja. En ég ætla bara að vera heima á Lautaveginum. Það er búið að setja upp tjald fyrir veitingar og drykki og svo Svo bara stendur og horfir grátandi upp í skýi. Já, ég hef búin að ákveða það að hafa börnin mín við hliðina á mér og konuna mína og minn besta og traustasta vin sem var hérna áðan, sem er nafnið þinn sko, hann hefur verið mér algjör klettur í þessu öllu saman og ég er svo þakkláttur honum á öllu hjarta og við ætlum svo sannarlega að opna stóra og góða kampavínsflösku og skála að því eins og ég segi alltaf í fyrirlesturum, ástæðan fyrir kampavíni, svo, já, veitir hvað Churchill sagði kampavín? Hann sagði reynda rosa margt að hann drakk á hverjum degi en eitt af því sem hann sagði var í sigri á ég það skilið, í tapi þarfnast þess. Þannig að ég mun væntanlega að drekka sorgum mínum eftir í einhverju kampavíni og hafa bara gaman í kvöld, ég held að það sé málið. En mér langaði aðeins að tala sko þessa æðislegu síðu sem þið hafið haldið úti, hérna solmyrkvi2026.is, þar sem eru alls konar upplýsingar og ekki nóg með það, þá er klukkan núna 4:10 og þá fara nú leikar að æsast. Já, þannig að núna er bara almyrkvi að hefjast nyrst í Rússlandi og nú er skuggi tungsins bara að fara að þjóta yfir norðurskautið, Grænland, Ísland og niður til Spánar á yfir 3000 km hraða á klukkustund og núna þegar hann fer að birtast þarna, kannski þarf að endurræsa síðuna eða eitthvað svoleiðis til að það sjáist almennilega en myrkvinn er að hefjast nyrst í Rússlandi og það er hægt að þá að fara inn á kortið bæði á forsíðun og þarna og sjá hvað hann er í rauntíma. Hann geti fylgst með honum núna þegar hann er að nálgast landið, hvað hann er stattur og svo framvegis. Þannig að svo þegar reyndar þetta er búið þá kemur á forsíðunni að þegar nú er náttúrulega niðurtalning sem ég hafði séð, væntanlega að þá byrjum við að telja niður fyrir næsta almyrkva og þá voru 169 ár, 221 dagur og eitthvað til stefnu. En það er nú bót í máli fyrir þig að þó að þú sjáur hann ekki akkurat hér og nú á þínu heimili að það verður annar almyrkvi á sólu. Já, ekki spurning. Ég veit alveg hvar ég verð 12. ágúst árið 2045 eftir 19 ár. Þá er ég reyndar öllum líkindum stattur á Flóridaskaga, það sem verður almyrkvi á sólu líka. Ég verð 30. mars 2033 í Alaska og núna 2028 verð ég stattur í Ástralíu. Þetta er einhvern veginn verður lífstíl af því að þetta er fyrsta lagi rosalega skemmtileg leið til að ferðast en í öðru lagi bara svo óviðjafnanlega fallegt að ég ætla að bæta eins mörgum mínútum við mínar 12 mínútur og 21 sekundu sem ég hef verið undir allskugga tungsins. Ég fæ 1 mínútu viðbót núna þótt ég sjá hana sennilega ekki og ég ætla að njóta hverjar einustu sekundu af því. Sennilega hágrándi þetta með börnin í fanginu. Sko ekki að ég vilji strá salt í sárin en ég sá núna bara rétt á þann sko allstaðar annarstaðar það sem hann sést. Já. Þú veist í þessum borgum þar í Valencia á Spáni og eitthvað. Þar er allstaðar sól, þannig að við erum einhvern veginn bara á versta blettinum. Já, ég veit. Elsku Sævar, jæja. Ég veit, þetta er hérna og ég fæ skilaboð frá erlendum vinnum mínum sem bara er að senda mér samúðarkveðjur sko og finna til með manni en hérna, þetta er eitthvað sem maður veit alveg maður á von á að gerist. Heimsins eru óréttlætið. Algjörlega og hérna maður er ekki alltaf heppinn í lífinu en ég hefði frekar verið til að upplifa skíðan myrk á Spáni heldur en á Íslandi. Já. Og það er bara heimahagarnir, taugin súis og römm einhvern veginn að mig langar svo, ég þrái einhvern veginn svo mikið að þið fáið líka að upplifa þetta og sjá þetta svo þið skiljið mig loksins. Hvers slags rugglut alltaf maður er að elda þetta allt saman. En Látrabjarg er nú það sem getur glatt okkur. Já. En það ekki? Jú, mér finnst það reyndar ótrúlegt að sjá það sé bjart þar ennþá. En þá allavega vonandi helst þetta svona. Ég náttúrulega, nágranninn minn, hann er hérna með sjónauka frá mér til þess að taka þetta upp fyrir mig ef að illa fer hjá okkur. Þó það verður ekki alveg bjart það er líkur að það verður þá háskíðað, þannig að það er svona eitthvað. Sko það er bara allt í lagi, bara eins og þetta er núna, það sem hún sér því sólina, þá erum við bara góð. Þannig að almyrkvar eru svona fyrirgefandi náttúrufyrirbæri að þú þarft ekkert fullkomið veður. Það verður vissulega best að hafa alveg heiðskýrt eins og bara á mánudaginn segi ég. En það þarf ekki, bara því að sólin er björt og hún sést í gegnum göt á skýjunum. Þannig að hver
bauð upp á þetta rusli. Þetta bara Harlem veður. Sækja til saka hennan hérna sem stýrir þessu. En svona, eins og segir, bara í Bara Temu veður. Algjörst Temu veður. Kannski ágætt einmitt að hafa til huga. Fólk keypti gleru á Temu og kannaðu vel og vandlega ef þau sjást einhvers staðar. Heyrðu, það var nú líka eitt, því við höfum aðeins verið að fá spurningar sko, við þessar aðstæður. Þá þarf náttúrulega ekki gleru. En ef það skildun gerast að núna næstu 2 tímana eða svo að 3 að það glitti í sólina, ef hún sést, þá náttúrulega þarf að nota gleru til þess að horfa í átt til hennar. Stundum gætur enda sólmyrkvaglerun verið aðeins svo mikið, það því þau hleypa svo litlu ljósi í gegn og þá getur mér þess að skíin bara virka eins og náttúruleg síja og það er mjög fallegt reyndar að horfa á þannig, en hérna þá bara fara með gát að sjálfsögðu. Og þetta nefnilega ekkert svona hættulegt eins og margir vilja vera að láta, bara alls ekki. Það er ekki ástæðan fyrir því, þessi 4 myrkur er ekki ástæða þess að ég með gleru, sko. Þannig að það er bara, maður kann þetta aðeins til verka, þá er þetta ekki til þess að hafa ágjur af horfa burt leið og almyrkunni búinn og maður sér þann nákvæmlega hvernig það gerist. Þannig að já, en ég hlakka bara til að vera hér eftir 170 ár að endurtaka leikinn. Það er gott að hafa eitthvað til að hlakka til. Já, það reyndar hérna 11. júní 2048, þá fáum við hringmyrkva. Og það var viðtalið konu í held ég fréttum í gær, gott ef ekki, sem hafði upplifað 4 sán sólmyrkva og örugglega upplifað fleiri reyndar en 3 almyrkva og einn hringmyrkva sem henni fannst alveg glataður og það var verið mitt vegna þess að tunglið þá langt í burtu til helju sólurinn alveg og þá svona skellur á smávísrökkur en það verður svona eldringur og við fáum það 11. júní 2048. Þannig að 50 dagar er kannski bara ráðinn, þá byrja ég að undirbúa 2048, hver veit? Já. Ekki ráðinn með tíma sem tekið. Nei. En við ætlum nú að njóta samt og eftir. Ég heldur betur. Já, ég glöði þessi partí heima á þér. Það er partí, kona mín fær heldur betur hrósi í Hnapagati fyrir að hafa höndlað þessa síðustu vikur með mér og skipulagt partíið. Mættal ekki verið einfalt. Þegar ég útferð skilið. Já, heldur betur. Þannig að þetta verður húlum hæ bara með ástvinum og vinum og vandamönnum. Og ég þykist vita einhverjir úr götunni mæti líka í heimsókn. Við komum kannski eftir. Endilega, verið velkomin. Bara fyrir hönd þjóðarinnar, bara takk fyrir allt. Bara mín ána en vonandi. Takk fyrir þetta og takk fyrir komuna. Sævar Helgi er búinn að standa þig stórkostlega. En eitt af því sem er óvenjulegt við Iceland Eclipse hátíðina er að það eru tjöld sem eru búin út sem fullbúin lúxus hótelherbergi og svo geta þeir gestir sem greiða aukagjald notið dagskrár og sólmyrkva í sérstökum rýmum. Siggi kynnti sér hönnun og byggingu þeirra. Can you tell us about what are you doing here today? So today I'm finishing off the seating areas for the VIP. These are 5 cabanas which I designed to try and fit in with the scenery and try and make it as functional as possible for the guests. Yeah, it is very beautiful. Can you tell us a little bit about the design? It's clearly inspired by Icelandic nature. It is, yeah. I spend a lot of time here because my wife's from Iceland. So we have tried to make it as in keeping but also fun as we could. And will they be able to witness the eclipse from here, or how is this designed? If you could talk us through it. To make it fit for every occasion, so they can enjoy the eclipse from it. They can see the glacier, which is directly in front, and the main stage, and they can sit and enjoy the stunning lava rocks that are behind them. And you're just about finishing up. 24 hours to go. Will it be finished before everything begins? 100% it'll be finished. Yeah. I'm actually not far off on these, a few hours. Electrician's going to come and wire them up to make they've got lights and things inside. Wow. And then put a fence in front and we're off to go, ready. Miðað við veðurspár þá er möguleiki að Norrlendingar sjá einna best til sólar. Þegar það var orðið ljóst þá stökk okkar fólk á fréttastofunni á Akureyri að sjálfsögðu af stað til þess að reyna að fanga deildarmyrkvann á heiðum himni. Við hérna á starfsstöð RÚV á Akureyri reiknuðum ekkert með því að spila sérstaklega stórt hlutverk í þessari sólmyrkvaútsendingu en skýjahuluspáin er þannig að við bara hreinlega verðum að bregðast við. Þannig markmiðið okkar er einfalt. Við erum búin að pakka græjum í bílinn, gera okkur klár og núna ætlum við að reyna að finna myrkvann, finna gatið í skýjahulunni og sýna ykkur. Þá erum við lögð í hann. Ég talaði við veðurfræðing áðan og var sagt að fljótin á Tröllaskaga væri staðurinn þar sem að við ættum helst séns á að sjá myrkvann og ná að mynda hann vonandi. Hvort að það gengur þurfum við að sjá hvað setur. Þetta er víst dálítið lottó að ná þessu.
komin til Siglufjarðar. Skíafarið búið að vera nokkurn veginn svona eins og þið sjáið hérna á leiðinni, þó aðeins létt skíaðara nær Eyjafirðinum. En ef þetta heldur svona, þá sjáum við nú aðeins í sólina og miðað við hvernig svona umhorfs hér, þá koma glufur í skýjunum. Við vonum bara að það verði á réttum tíma. Já, nú erum við komin í fljótin og eins og þið sjáið að þá skíafarið kannski ekki alveg eins og við höfðum vonað. Ég með Skagafjörðurinn hérna fyrir aftan mig, Siglufjörður hérna hinum megin. Hingað komið aðeins af fólki sem að veðjaði líka á þennan stað. En ef þið rýnið hérna í þá eru nú svona bjartar hérna rifur í skýjunum. Þannig að það ennþá séns, skulum við segja. Og vegna þess erum við búin að stilla upp hérna þessari kameru sem Kristófer Óli tökumaður ætlar að manna og við ætlum að freista þess að þetta verði staðurinn þar sem við náum að mynda þennan myrkva almennilega. Og þó þetta sé ekki þessi almyrkvi margum talaði á sólu, þá erum við að tala 98% cirka deildarmyrkva sem að eftir því sem við komumst næst bara dálítið merkilegt og kannski bara 2% síri það bil heldur en hinn. En eins og ég segi, þá bíðum við hér, það svona hæg austanátt og við treystum á það að þessi ský fari á hreyfingu. Það dálítið það sem bændur hérna í Skagafirðinum segja mér að á þessum tíma eigi að fara að létta til og við bara bíðum róleg og látum ykkur vita á eftir hvernig þetta lítur út. Takk fyrir þetta, Ólöf. Fyrir norðan, þetta var nú svolítið óvænt sem að Norðurlandið datt inn í gær. Já, við vorum náttúrulega búin að einblína bara á þessa sólmyrkvaslóð, almyrkvaslóð, getum við sagt, vestanvert landið. Svo þegar varum okkur bent á það bara af veðurfræðingi, náttúrulega, að hérna sem að vita allt og að var í spurningu kannski gott plan B fyrst að það leiti ekkert vel út með hérna spána varandi almyrkvan og þá kemur í ljós að deildarmyrkvinn, hann mun sjást best á Tröllaskaganum, trúlega, allavega eins og staðan og spáin hefur benti núna síðasta sólarhringinn. Jafnvel líka í Mjósettinni, en við veðjuðum á fljótinn og ég treysti því að fljótinn bregðist okkur ekki. Stöndum og föllum með því. Já. En þá ætlum við aðeins að kíkja vestur til hann Sigga Gunnar. Siggi, hvað gerast hjá þér núna? Við erum hér á Hellisandi þar sem að fer að styttast í stóru stundina og hátíðin Iceland Eclipse í fullum gangi. Við vorum að forvitnast þessa hátíð hérna áðan. Þetta sem sagt blanda af fræðsluerindum og svo tónlistarhátíð og einn af þeim sem kemur fram á tónlistarhátíðin kominn til okkar, Högni, kenndur við hljómsveitina Hjaltalín, Högni Egilsson. Hvernig leggst í þig að vera hér á Hellisandi í dag? Mér leggst mjög vel á þetta. Mér finnst það ótrúlega skemmtilegt að við vorum að keyra ég og konu mín og dóttir í morgun og vorum að hugsa aðeins þetta, hvað þetta væri einstök stund, þú veist, sem mörguleiti að því að hérna fólk allstaðar að úr heiminum að flogið inn til þess að upplifa þetta. Þetta svo einstakt, ég man ekki hvenær þetta gerist síðast og hvenær þetta mun gerast næst 2200 eða hvað hérna. En það sem líka svolítið magnað bara að þetta allt sem við einhvern veginn, okkur finnst þetta svo yfirnáttúrulegt. Það að segja þegar, þú veist, máninn og sólinn einhvern veginn koma saman, en einhvern veginn hefur mannfólk getað reiknað þetta út og nákvæmlega að þetta gerist núna, þetta gerist fyrir 300 árum, eftir 200 ár, upp á sekúndubrot, þú veist, hvernig fóru þeir að þessu? Skilu, þetta ekki magnað? Þú veist, þetta ekki bara fáránlega magnað að einhvern hafi dottið í huga að við getum vitað þetta? Ég get ekki gert það, en einhvern veginn, þú veist, eru öll komin hérna saman til þess að upplifa þetta og við bara vonum að reikningurinn og tölfræðin hefur gengið vel og þetta gerist. Akkurat, sko, það nú einmitt að því ég var að tala með þetta í inngangnum, sko, þetta blanda af fræðsluviðburði og tónlistarhátíð og hér allt vaðandi einmitt af vísindamönnum og boslega kláru fólki frá NASA og ég veit ekki hvað, sem einmitt að velta þessu fyrir sér. Og þetta alveg rétt hjá þér, þetta svo magnað að við vitum einhvern veginn að þetta sé að fara að gerast. Já, nei nákvæmlega. Það bara ógeðslega fyndið að við vitum það að þetta gerast á eftir. Við gleymum því hvað sem fyndið en það bara mjög fyndið. Og þú veist, og líka bara partur af þessu einhvern veginn
okkar menningarsögu, skilurðu, þú veist, sólin og mánin og norræna goðafræðin og það alls konar erindi einmitt eitthvað svona, þú veist, dulfræði og svona, eitthvað svona, þú veist, þessa gömlu heimsmynd sem einhvern veginn gekk út á sögur, þú veist, og listina í lífinu og bara heimurinn var lifandi af sól og máni sem voru systkin, sem voru dætur mundlifara guðinum og þau voru systkini guðar sem voru svona persónugerðir nettir og eftir þeim sko eltu þau tveir úlfar, Hati og Sköll, sem voru að elta sól og máni alveg hringinn í kringum hnöttin og þetta var sagan sem fólki lifði við og núna þessi tveir úlfar að mætast og mér svo fyndi að þegar ég var að segja við hljómsveitina mína, Hjaltalinn, í gær, þú veist, síðasta platan okkar var Úlfaplatan og við vorum að tala þessa sögu, úlfana hérna á himninum, þú veist, við erum eiginlega bara mjög reddi í þetta gig á morgun, sko, svona með svona úlfamúsíkina okkar. Já, verður þetta ekki svolítið svona öðruvísi gig sem að er framundan því að það vantilega ekki spila við þessar aðstæður áður? Nei, við hefum ekki gert það. Það er, en þú veist, það er sem líka sem tónlistarhátt, þetta er vesen. Fólki sem stendur í þessu er að kalla yfir sig alls konar vesen. Það er koma hérna listamenn sem eru ekki alveg að fá rétt gistiplás og það er, þú veist, að fá ekki rétta matamiða og það er einhver umboðsmaður í heimi sem hringir einhver símtöl og segja já, þú ert búin að lofa hérna stórri rútu en nú ertu bara að fá campervan og það er bara pláss fyrir 2. En það eiga verið 3. Listamaðurinn minn, hann kemur ekki fram nema að fái RV, þú veist, alls konar svona og það sem er alltaf svo skemmtilegt er að þú veist, allir að leggja sig ótrúlega mikið fram. Þú veist, þetta er kaos, þetta er glundroði, en einhvern veginn kemur þetta saman í að við erum öll hérna, þessi fólk alls staðar á heiminum og við Íslendingarnir að upplifa þetta saman og ef það væri ekki fyrir einhvern veginn svona stórhuga fólk sem er að láta svona hluti gerast, hringja þessi símtöl, vesenast með þetta, þá væri við bara að, þú veist, stara á hann í, skilur, nærbuxnaskúfnu okkar. Já, það er alveg rétt, þannig að þó að gangi á ýmsu þarna, þá er bara að gera að mæta því með stóískri ró og vera með gleðina. Þetta er ótrúleg, sko, bara návist þessaran fjalla og bara einhvern veginn náttúrukraftanir sem eru hérna, þeir eru ekkert, sko, keyptir út í búð, þetta er magnað og að koma einhver og halda tónleika í kringum þessa yfir skilvillegu krafta. Það er bara, maður er mikið þakklæti sem maður hefur fyrir því. Og hvernig ætlar að njóta stundarinnar á eftir þegar að stóra stundin kemur og almyrkvinn gengur yfir? Hvernig ætlar hvað ætlar að vera? Ég verði upp á svið að spila. Við vorum beðnir það í gær að improvisera músík undir sólumyrkvanum. Wow. Af því að við erum að spila, ég er að spila sjálfur með Daniel, gítarleikara vini mínum og við erum að taka set, svona sólósett með mér. Og síðan er rauninni sólumyrkvinn beint eftir það, en síðan hringdu þeir í gær og báðu okkur að spila inn undir myrkvana, þannig að við verðum með svona tóna til þess að, svona leiðslu tóna, svona sólumyrkva leiðslu tóna. Og hvernig óskopunum undirbýr maður fyrir svoleiðis gig? Hvaða tónlist hendar undir sólmyrkva? Það er bara fullt af 500, þú veist, það er bara þannig, svona náttúrutíðnir og bara velja tíðnina rétt og tónana og sleppa sér. Ég held að í bara músík almennt rétt eins og bara í lífinu, stundum er gott að hugsa ekki of mikið. Já, það er alveg, ég held að þetta sé rétt að hugarfarið fyrir stóru stundir á þetta. Þannig að þú ert að vera að spila undir sólmyrkva og það munum vantilega ekki gerast aftur á þinni ævi. Nei, ekki nema ég verði svona supersonic man með svona alls konar auka gerfi limi 2090. Ég er alveg til í það. Mér langar alveg að lifa lengur og ég er ekkert endilega til í að fara af þessari plánundu á þessari öld, sko. Það eru 140 ári næsta, þannig að... Ég ætla að vera hérna 2196. Ég verð hér, ég segi það að skrifa. Högni, takk hérlega fyrir að gefa þér tíma til að tala við okkur. Nú bara vantilega ertu að fara bara að undirbúa þig fyrir að spila undir sólmyrkvanum? Ég bara þarf að hlaupa á svið. Það er bara komið að mér eftir smá og bara takk fyrir og gangi ykkur vel og njótum stundarinnar. Takk fyrir, við njótum stundarinnar. Við ætlum að fara að leipa þér aftur upp á svæði. Já, Högni sem sagt farin upp á svæði og eins og ég sagði, maðurinn sem er að fara að spila undir sólmyrkvanum. Og það er þetta hérna, annar maður núna að koma hérna upp, göttuna getur að losa myndaðala, Guðmundur Bergkvist er hérna með mér. Hér er maður sem hefur nú vantarlega staðið í ströngu í dag og undanfarna daga og jafnvel undanfarna mánuði. Það er ekki Kristinn bæjarstjóri? Jú, þetta er búið að vera töluverður undirbúningur, 2,5 ár. Og hvernig er tilfinningin þegar þetta er allt að koma heim og saman og sólmyrkvinn að fara að fæðast?
Þetta bara raun og veru miklu betra en ég átti von á. Ég óttaðist alltaf verið svo mikið af fólki, við myndum ekki ráða við þetta. Það mikið af fólki, eitthvað 10-20.000 manns hérna á svæðinu, en þetta gengur allt vel og ég bara ánægð með það. Glaður að sjá hvað hérna allir eru kátir og glaðir og þetta bara farið fram mínu björtustu vonum, hvað það var þar. Og þegar þú talar 10-20.000 manns á svæðinu, þá ertu að tala Snæfellsbæ og þegar Snæfellsbæ undir það Ólafsvík, Rif og Hellissandur. Já, og svo ég þá líka að tala fólki sem núna inn í þjóðgarðinum hjá okkur, sem ég heyrði í þjóðgarðsverðum rétt áðan og það fullt af öll bílastæðin þar að verða full. Þannig að ég að tala Snæfellsbæ sem að, þú veist, mitt svæði, ég hef sagt það svo. Og það bara gaman að sjá bara allir brosandi og þetta bara hefur gengið mjög vel. Og fólk búin að hafa miklar áhyggjur á umferðinu og umferðarflæðinu og svona og maður var búin að gera sér, jafnvel orðinn svolítið stressað bara sjálfur að vera þetta. En það einhvern veginn stóisk ró yfir öllu, er það ekki alveg rétt hjá mér að lýsa þið þannig? Jú, ég svo ánægður sko hérna því maður er kannski smá fordómafullur, en okkar gestir sem eru mest erlendis frá, það er svo gaman að fylgjast með, það er allir svo rólegir, brosandi og eru svo þakklátt sko, þau eru alltaf að þakka mér fyrir það að hafa leyft þeim að koma hingað. Mér finnst það svolítið gaman, þau eru svona, já þau eru virkilega þakklátt og hérna, ég veit ekki hvort þú hlýtur að hafa fundið það líka að þau eru svo þakklátt fyrir að vera hérna og mér finnst það svo gaman. Við sem gestgjafar að finna það hvað fólki er ánægt að koma til okkar. Það er góð auglýsing fyrir land og þjóð sko. Þegar það var komið til þín fyrir 2 árum síðan og spurt hvort það væri möguleiki að vera með einhverja sólmyrkvahátíð hérna, gerðirðu í hugulund hvað var í vændum? Viltu hreinskilnisvar? Já. Nei, ég verð að viðurkenna það, sko stundum er bara oft auðvelt að segja já, svo maður bara laus, skilurðu, og ég held að þetta væri bara svona, eins og venjulega bæjarhátíð, en allt þetta umstang og allt þetta sem búið að vera í kringu þetta, mér hefur aldrei órað fyrir því, og ég er ekki viss það þá, hvort ef ég hefði vitað það, þá hefði ég sagt já, en núna eftir á, þá er ég svo rosalega glaður að ég hafi sagt já. Mér finnst það bara, ég skil ekki hvað ég var skynsamur. Og hver hefur svona verið kannski stærsta áskorunin í þessu öllu saman? Það eru raun og veru sko skipulag ekki henglega hjá sveitafélaginu heldur sko lögreglu, vegagerð, þjóðgarðinum og öllum þessum aðilum, markastofunni hjá okkur og öllum þessum hafa komið að skipulaginu. Þau hafa náttúrulega staðið straum að þessu öllu og þess vegna held ég að þetta sé að ganga svo vel. Svo náttúrulega kom ríkið inn í þetta núna á lokametrónum með sitt skipulag. Þannig ég held bara að maður verður bara viðurkennað Íslendingar að það er ekki alltaf hægt að nota þetta reddast. Það þarf líka skipulagja fyrirfram og ég held að þess vegna er þetta gangandi svona vel fram að þessu að því að það er búið að vera gott skipulag og maður þarf svolítið að læra því sko. Þú er búinn að vera bæjarstjóri hérna í 28 ár, þannig að þú ættir þekkið hann sem vel hérna og horfir í kringu þig núna, hvernig líst þér á veðrið? Ég er að setja þig ómögulega stöðu, hvernig líst þér á þetta? Mér líst bara rosalega vel á þetta sko, vegna þess að hérna, eins og þú sérð himinn hérna núna, ég held að það gæti bara gerst að við fengjum smá sko hérna gat á eftir, ég bara trúi því og er ekki það sem að maður þarf alltaf að hérna hafa á hreinu. Ef þú ætlar að reyna að samfyrir út annan, þá verður að trúa því sjálfur og ég ætla bara að trúa því að annan kemur úr. Þú sér að jökullinn, hann er nánast að hreinsa sig. Þú sér að það vantar ekki mikið þannig að hann sé orðinn sko toppurinn á honum og hann tekur ekki ofan fyrir öllum sko. Svoleiðis. Nei, þannig að ég ætla að leyfa mér að trúa og svo kemur það bara í ljós sko. Allir glaðir. Já, allir glaðir og sjónarspilið verður hérna, við sjáum gamla langbylgjulofnetið hjá RÚV á Gufuskálum, þetta er cirka þarna. Já, hægra megin með mastrið og þið sjáuð það eru glufurnar núna og þar verður hérna, þegar almyrkvinn kemur, þar verður hægra megin með mastrið frá okkur séð og ef við ekki bara trúa þessu, erum við ekki bara sammála það? Við ætlum að trúa þessu, og hvar ætlar þú að njóta sólmyrkvans? Ég ætla að vera hérna upp á Selhól sem er bara hérna á Hellisandi. Það er svona einna hápunktum hérna að horfa í bæinn og þar ætla ég að vera með vinum mínum og horfa hérna á. Þannig að ég ætla að njóta. Njóttu heldur betur, takk fyrir spjallið. Já, bless. Ég leta bara að leipa þér á stað. Já, svona er þetta hérna á Hellisandi. Við bara náðum bæjarstjórunum á röltinu hérna. Dásanlegt að vera hérna í þessum 400 manna bæ sem að er orðin mörg þúsund manna bær núna og við látum þessu lokið héðan í bili frá aðalgötunni og eins og þið sjáuð gengur umferðin bara vel og allir rólegir og spenntir fyrir stóru stundinni sem að nálgast brátt. Stuð og stemming á Hellisandi sem aldrei fyrr og Siggi okkar alveg í sæluvímum og vonandi helst það sem lengst. En nú ætlum við á nýjan stað því okkur hefur borist til liðsauki en hún Lóa Björk Björnsdóttir er komin á Víðistaðatún í Hafnarfirði. Ég er stödd á Víðistaðatúni. Hér er sólmyrkvahátíðin Ekolalia í fullum gangi. Það er tónlistakonan Björk sem að skipulagði þessa hátíð.
Hún mun DJ-a strax eftir sólmyrkvann og það fullt af fólki á svæðinu. Rigningin ekkert að fyrir taugar á fólki. Einhverjir í tjaldi að koma til hressingu. Það fullt af fólki bara á leiðinni en það eru 7 eða, já, það má eiga von á 7 til 8 manns hérna á þessu túni í Hafnarfirði og eiginlega frekar góð stemming. Við ætlum að vera í beinni útsendingu hérna á Rás 1 milli 4 og 6. Við verðum í loftinu meðan sólmyrkvinn í gangi og ég er fáránlega spennt. Takk fyrir þetta Lóa og þess má geta hún á Rás 1 núna í beinni til klukkan 6. En nú tónlist í kvikmyndir, hann komin hingað Ragnar Eyþórsson. Já, kvikmyndasérfræðingur þáttarins, er það ekki? Jú, það má kalla það. Já, hvernig birtist sólmyrkvi okkur í bíómyndum? Það oftast í 2 tilgangi. Það annars vegar sem ég kalla náttúrulega töfratilgangi. Eða því að vanlega þegar sólmyrkvi í bíómynd, þá það til að undirbúa eitthvað eða tákna eitthvað mjög slæmt. Það aldrei eitthvað fallegt að gera þegar sólmyrkvi. Það aldrei einhverju nornir að undirbúa eitthvað, rigning á kanínum á kókosbólnum. Það bara einhver álög að fara í gang eða hlið til helvítis og opnast og eitthvað svoleiðis. Það finnst mér svo svona helsta tilgangin á sólmyrkvum. Svo þetta svo sjaldgæft fyrirbæri. Þetta notað miklu sjaldnar en maður hélt. Ég lá yfir neti núna að byrja að googla og leita sólmyrkva myndum. Og það ekki sérlega margar. Þannig að verða að stikla hans á stóru sko. Við erum komin hérna í myndina The Kid Who Would Be King. Já, ég mæli með þessari mynd. Hún nefnilega á Disney Plus núna. Þetta saga í mynd sem tengir strák sem að tekur sverð Arthurs konungs og þegar sólmyrkvi skellir á, þá náttúrulega fer allt í skrúfuna. Og svo hérna þetta frægmynd Barabbas. Þetta sem sagt það fanginn sem var náðaður í staðinn fyrir Jesú. Þegar Pontius Pilatus brakkarinn var hérna að fara að krossfesta þá. Og það sem merkilegt hérna að þetta alvöru sólmyrkvi sem var sem sagt tekin upp 1961 í bara febrúar og svo var þetta jólamyndin það ár. Þannig að þetta sem alvöru sólmyrkvi þar sem þeir taka upp í kringum krossfestina. Ekki að gerast það í rauntíma, þetta klipp saman? Jú, svo klippaði saman bara svona viðburinn á fólki en þarna sem sagt leikarinn sem leikur Jesú krossfestur á sama tíma. Já, þetta gerist í sólmyrkva. Já, þetta gerist í sólmyrkvanum sko. Og svo hérna ævintýri myndin Lady Hawk sem að hann Richard Donner, maðurinn bak við Superman og Goonies og Lethal Weapon gerði. Það hörkumynd. Hörkumynd og Michelle Pfeiffer sem sagt föst í Hawk, hauka líki og aðeins sólmyrkvi mun fá hana til að losna úr álögunum. Og loks hérna sem sagt myndin The Seventh Sign með Demi Moore. Og svo þekkja maður ekki hérna, Little Shop of Horrors. Þetta auðvitað plantan Audrey 2. Hún birtist við sólmyrkva, eins og þið sjáuð upp á slæginu, sólmyrkva skellir á og eitthvað slæmt gerist í framhaldinu mannættu planta. Já, þannig að það svona ákveðið þemu í þessu. Já, nákvæmlega eins og það var ekki gaman að gera bíómynd þar sem eitthvað svona fallegt og yndilegt gerist þegar sólmyrkvi sko, ekki bara einhver óskunda að skella á. Þetta orðið eitthvað svona vondikallin í... Já, í rauninni sko, já, þannig að þegar myrkvi kallar. Já. En þetta góða myndir svona almennt eða trúverðugar? Já, sko náttúrulega Little Shop of Horrors frábær og þetta líka í öllum leiksýningu sem hafa gerðar. Þetta náttúrulega Akureyri var með þetta í fyrra vor og það var sama fyrirbæri þar. Og eins og ég segi, í kvöld erum við krakkan heima, horfið á The Kid Who Would Be King með fjölskyldunni. Svona það allan að sjá þið sólmyrkvann sem þið sáu ekki hérna í skíunum. Beint heim í það. En ef þá kíkja kannski á svona næsta flokk. Já, það raunin bara sólmyrkvi sem myndskreitingar, já. Þegar sólmyrkvan á jörðinni og það kannski eitthvað dramatískt að gera og svo notaði sólmyrkvan bara til að leggja áherslu á þessa hluti. Og við erum alltaf frægasta gamemynd allar tíma, Space Odyssey 2001. Hún opnar hér auðvitað á sólmyrkva. Þetta í upphæða mannkynsins, þegar aparnir stíga fram og myndin opnar hér á sem fallega sólmyrkva. Og svo sem sagt fór Walt Disney líka, hann ætla ekki verið minnumadur þó við sem var undan og hann notaði sólmyrkvan í Fantasíu þarna sem var mannstu bara röð sinfoníu. Já. Og það sem sagt sólmyrkvin að tákna endalók risaðalana. Það var loftsteinarregn og svo þurrkar og svo rauninni murkar hún út risaðalanar og tákna það með að sólinn sé hverfa. Táknar eitthvað slæmt þess að segja. Já, nákvæmlega, táknar það slæmt. Og þá þetta á að náttúrulega gerast á jörðinni. Svo kom mynd sem eftir bók hans Stephen King. Hún heitir Dolores Claiborne og hún Kathy Bates segir að þetta sé uppáhaldshlutverkið sem hún hefur leikið.
Hún var óhugnanleg í þessu hlutverki. Já, hún sko nefnilega var ekkit, þetta ekki þetta Misery sem var líka, hún hefur leikið tvær illkvendi í Stephen King bókum. En hérna hún sem sagt, höskuldar viðvörun, þetta náttúrulega 30 ára gömlu mynd, þannig ekkert spilla henni núna, en hún sem sagt að myrða fyrsta mannin sinn og það gerist í sólmyrkva. Og hún náttúrulega ógjaldilegt að horfa á þetta án sólmyrkvaglerugna, en oftast eða þetta drepa eitthvað, það varst ekki búin að undirbúa glerugun líka. En þetta sem sagt til að sýna hvað það merkilegur dagur þegar það líka manum hvernig þetta gerðist. Já. Og svo síðasta myndin þetta hérna. Mjög hentugt. Og svo fyrir við Apocalypto sem Mel Gibson myndin. Þetta gerist á tími Mæjana. Og þá voru þeir sem búin að ráðast á svona hópa fólki og eru síðan að fórna í öllum fyrir sólaguðina og það bara mann eftir manni þangað til að kemur sólmyrkvi og þá táknar það að guðinir séu mettir. Það bara, hér er komið gott og þeir hætta að slátra fólki. Er ekki fleiri myndir með þetta sama plott það sem að eru notað til að blekkja einhverja svona frumbyggina? Jú, sko, þá er henni hérna, það var mynd sem heitir King Solomon's Mines, námur Solomons konungs, og það er henni, hún er síðan 37 og Íslendingar ætti þekki þetta sko úr sígildu sögum hérna, þá er hérna teiknmyndasögur sem er þýddar úr mjög vinsæli hérna Hrói Höttur og Prins Valiant eitthvað svoleiðis og það var gert í bæði bókinni og svo myndinni og síðan vildi Tinni hermað eftir. Hann náttúrulega fanga niður í sólhófinu, þá var hérna Tinni að blekkja þá yngana, ekki að Mæjana. Og þá sagði hann að ég ætla að láta sóluna hverfa ef þið sleppið ekki mér frá þessum trúarbröðum. Og svo vill svo til að Peter Jackson sem gerir Lord of the Rings myndinar, hann ætlar að gera næstu Tinni mynd og hún á kannski að vera fangan í sólhófinu. Það er svona, það er annarkvort hún eða 7 kraftmyndir kristalskúlur. Sko það er komið tími náttúrulega nýja Tinna-myndir, ekki verið langt síðan að var... Jú, það var alltaf langt síðan sko. Hún var öll tölvugerð, Steven Spielberg leikstýri fyrstu og svo öll er í gerinni 3 ár og svo var þetta bara svo dýrt og fengu ekki tilbaka en þeir held að þorstinn í þessa teiknmyndi sé oftur og það mikill að þeir hafa eitthvað upp úr þessu. Og verður þetta leikjamyndi eða verður hún tölvugerð? Hún verður tölvugerð líka nefnilega, allt tölvugerð. Hefur séð allar þessar myndir ekki? Ég hef séð svona helmingin. En ef við séum síðasti flokkurinn sem ég vil tala sko, sem sólmyrkvar sem ekki jörðinni, maður sé það allar geimmyndir náttúrulega leggja yfir. Og þá er rauninni sko að því að það eru sólmyrkvar á fleiri plánutum í jörðinni og við erum hérna með 3 myndir sem við sýna. Hérna er Pitch Black og það er engin smá sólmyrkvi af því að þetta eru 3 sólir. Þannig að til þess að þessi sólmyrkvi þá þurfa allar 3 sólanar og tunglið að fara í röð og þegar það gerist í myndinni þá koma illar verur á stjá og taka yfir heiminn. Þetta er Vin Diesel ekki? Já, Vin Diesel var aðeinslega stjarna í þessari mynd sko. Þetta myndin kemur árið 2000, hann var bara búinn að vera held í Saving Private Ryan og hann var stór stjarna eftir þessari mynd og þarna er sem sagt 3 sóla sólmyrkvi. Svo Star Wars auðvitað, það er merkilegt að helstýrni mikla sem að sprengja plánetur, þeir nota það í bíómyndin Rogue One til að búa til sólmyrkva. Þannig að ekki tunglið sem fer fyrir sóluna, heldur helstýrni sjálft sem allir þekkja úr hérna stjörnustríðsmyndunum. Og hér er síðan Dune 2 og hún sem sagt þá er í skjóli sólmyrkvans gera þær fyrstu árás á óvinina þannig að þá er líka svona einmitt þó þetta sé ekki á jörðinni þá er þetta auðvitað einhver sól og einhver tungl þannig að þetta er alltaf í dramatísku tilgangi og slæmt gerist náttúrulega þeir sprengtu heila plánetu síðast þegar helstýrni var á ferð. Og hver stendur upp úr að þessum myndum að þín mati? Sko, náttúrulega Star Wars og Dune 2 er náttúrulega ekki gerð og Rogue One af þessu 9 Star Wars myndum ber höfuð og herðar yfir restina kafli 7, 8 og 9 og svo náttúrulega Dune 2 svona miðjustykki ég skal dæma hana þegar Dune 3 kemur jólin af því að maður þarf að horfa á þrennuna og sjá hvort hún sé svona passa það vel inn í sko þegar maður finnst þetta alltaf að stoppa á röngum stöðum. En núna þegar komið sólmyrkvi á Íslandi hefði ekki verið tilvalið að nota tækifærið að gera íslenska sólmyrkvamynd? Ég var búinn að skrifa íslenska sólmyrkva þætti sko fyrir löngu síðan sko, maður vissi þess að langt síðan að maður vissi að það er sólmyrkva. Ég held þegar deildarmyrkvan var þarna 2013-14 þá fekk ég Facebook invite í sólmyrkvapartí 2026 strax sko, ég sagði það er frábært. Var það frá Sævar Helga? Nei, nefnilega ekki sko, en þá var ég mitt fyrst varu við hann sko, þegar hann var alltaf allar að skamma hann fyrir mikið gleru fyrir alla, þegar hann var reynd eins og hann gata að dælis út, svo bara á deginu bara, Sævar, hvað er gleruð mín? Þannig að þá eitthvað mest áreittlega í Íslands og... Nákvæmlega, maður eins og var að gefa eins mikið á gat sko, en þá var ég var við þetta og hugsa, nú ætlum ég að skrifa ykkur sögu sem tengist sólmyrkvanum.
En hún var ekki tímalega til, þannig að ég bara í staðinn þetta bara við jafndægur, það ekki alltaf svona sumar jafndægur en eru spennandi á Íslandi. Allavega klára hana fyrir hana 2151. Já, og 2198 líka. Já, ef hún alltaf gerist í Íslandi. Það voru allavega rúma tíma. Já. Heyrðu, en Simpsons, ætlaðu við ekki að kíkja á Simpsons? Það er náttúrulega uppáhalds mitt. Er það ekki? Jú, því að náttúrulega... Það er allt í Simpson, já. Já, þetta er náttúrulega komin í ár 36, en þeir fóru snemma á stað að gera grín að sólmyrkvum og hérna er sem sagt Homer fekk sér vinnu sem lestarstjóri á einteiningslest og hún var knúið sólarorku og það var engin leið til að stoppa hana því allt bilaði en sólmyrkvum bjargaði öllu en náttúrulega bara skamma stund því eins og við vitum þá er þetta ekki langur tími sem að hann er í myrkurinu og svo sem önnust notkun á sólmyrkvunum er auðvitað þegar Mr. Burns hann ákveður að slökka á sólinni, býti sinn eigin sólmyrkva. Hann er svona veðurvél. Já, og hann ákveður að rukka borgarbúa rafmagn og birtu. Auðvitað. Það er ekki nógu mikil peningur að koma inn bara úr kjarnorkuverinu. Þannig að Simpsons hefur náttúrulega gert allt mörgu sinnum. Auðvitað, það er ekkert sem hefur farið fram hjá þeim. Nei. Svo myndust þið náttúrulega á Tinna áðan, en eigum við ekki sjá líka? Já, forsíðum myndina, þetta er svona fanganir í sólhofinu. Það er einu uppáhalds Tinnabókunum mínum, mann ég. Það er ekki búið að gera mynd eftir henni. Nei, það var sem sagt 7 kraftmynda kristalskúlur eða þessi sem að verður næsta mynd sem að Peter Jackson, sem er bakur Lord of the Rings myndarar, hann langar að gera þessi mynd. Eigum við ekki að vona að það verði fangandir í sólhofinu því hún er nú einu svo allra besta. Jú, nefnilega, sko. Svo ef við sjá næstu mynd, þá er því miður, þá finnir maður þetta ekki á íslensku á netinu, en þá er Tinni að útskýra fyrir Kolbeini og öllum hvernig sólin er að fara fyrir og yngan eru auðvitað lafandi hræddir og sleppa hetjun okkar. Þarna er alveg sólmyrkvi. Ég var svo vissum að þeir væri gáðan að þetta ynganir, sko. Þeir voru líka með þetta fína dagatala og ég held að sólmyrkvi ætti ekki að koma þeim á óvart, sko. Þetta er svona eiginlega verið að svolítið að fara illa með þá. Já, nákvæmlega. Út af þeirra framlagi til menningarinnar, sko. Já, og svo sígilda sögur þarna, sem sagt, King Solomon's Mines, það héti það á námur Salmans konung. Ég held ég á til forsíðuna líka af henni. En þar var, sem sagt, Alan Quatermain og hann fór til Suður Afríku og þar var sama. Frumbyrgjar sem að náðu honum og hann vildi svona, og það meið sér til bíómynd með Bing Crosby sem er ekki með brot úr, það sem hann svona er New York maður sem fer til Arthur tímana, aftur Arthur konungur og Merlin og hann sem sagt segist vita að það verður sólmyrkvi sem er heldig gott, ég veist einhver bandaríkjamaður frá New York myndi vita að það var sólmyrkvi árið 647 en hann var með á taktunum einhverjum ástæðum og slapp þá við einmitt að hans er píntur og dreipin af þeim. Hvar ætlað þú fylgjast með, Raggi? Nú er þetta allt að byrja. Já, ég langar að vera það sem eru fáir bílar, af því að þegar við slökktum ljósin allir Reykjavík, með eitthvað svona 2012, 13, 14 og þeir tóku ramman á borginni, en það var svo mikið ljósmengun á bílunum. Þannig ég ætla að koma mér eitthvað það sem eru fáir bílar, kannski heiðmörk eitthvað þannig. Já. Og ég er náttúrulega bara verið í fjölskyldunni og svo er náttúrulega allir dagar sólmörkadama í fjölskyldunni af því ég sé ekki sólina fyrir þeim. Það er ekki. Já, hérna. En við sjáum hérna Látrabjörg. Og svo Poppa bíó í kvöld, vantanlega. Já, Poppa bíó í kvöld. Já. Hérna sjáum við Látrabjörg. Því deildarmyrkvinn, hann er hafinn. Almyrkrin kemur svo yfir Ísland eftir 56 mínútur, þannig að núna er þetta allt byrjað að gerast. Þetta er ótrúlega fallegt. Þetta er glæsilegt. Þetta er Látrabjörg. Við hefðum átt að vera þar, strákar. Hér eru við reyndar í góðum félagsskap hér, þannig að hann var ekkert að því. Hér er gott að vera. Deildarmyrkvinn hófst þarna klukkan 16:42. Við sjáum meira af honum eftir og vonandi frá Ólöfu og Kó þarna í fljótunum. Já. Það er nóg framundan hjá okkur í þessari útsendingu sem verður allt til 8 í kvöld. En nú ætlum við að taka okkur örstutt hlé.
Komið sæl aftur eins og þið sjáið hér þá deildarmyrkvinn hafin. Deildarmyrkvinn svo tegund sólmyrkva þar sem tunglið hylur sólina aðeins að hluta. Svo tekur almyrkvinn við þegar tunglið hylur sólina alveg og þá myrkvar snögglega. Almyrkvinn sjálfur, hann nær aðeins til vestanverðs Íslands. Allir Íslendingar austan almyrkva slóðina sjá umtalsverðan deildarmyrkva frá 99,99% niður í 95%. Þessi deildarmyrkvi byrjaði klukkan 16:25 fyrst á Vestfjörðum og almyrkvinn verður svo lengstur við Látrabjarg 2 mínútur og 13 sekúndur verður aðeins mínúta hérna í Reykjavík. En hún Greta Sigríður, hún einmitt á Látrabjargi og við ætlum að heyra hans í henni. Já, hér á Látrabjargi maður byrjar að sjá fólk stilla upp sólmyrkva gleraugunum vegna þess að núna byrjað að kvarnast aðeins úr sólarkringlunni og maður sér þarna eins og sé búið að býta aðeins úr henni. Ég veit ekki hvort það þorandi að segja ykkur í Reykjavík hvað það yndislegt veður hér. Mér hegnist örugglega fyrir það eftir klukkutíma þegar kemur á almyrkvanum en það bara mjög indælt hérna. Hingað hafa náttúrulega komist færri en vilja en þeir sem eru hérna byrjaðar að búin að koma sér fyrir, hér fólk búið að setja upp ýmis konar græjur, sumir eru með kíki, aðrir eru með mjög flókin og vönduð myndavélasett til að ná því besta út úr almyrkvanum en eitt sem allir eiga samleitt hérna það eru allir byrjaðar að horfa upp í loftið og dást að þessu bara, þetta nú bara alveg skemmtilegt. Á Bólafjalli, aðeins norður af okkur, Eva, hvernig lítur þetta út hjá ykkur? Nei, heyrðu, við erum ekki búin að heyri þeim alveg strax en við ætlum að athuga hvað þau hafa að segja þetta fyrir sunnan. Takk fyrir þetta, Greta. Gísli, það mjög áhugavert að sjá hversu hratt þetta gerist. Bitinn var bara pínu lítill á hann, rétt á hann. Þetta eins og Greta Sigríður orðað, þetta svona eins og sé að vera að narta í þetta og það gerist þessi hratt. Þetta svona og þetta ótrúlega fallegt, þetta frekar einfalt og ómerkilegt tannilega, þetta bara svona þetta bara blettur en þetta tilkomið mikið og við sjáum það náttúrulega og heyrðum hjá henni Greta Sigríði að það er blíða, það bölvur blíðan fyrir vestan. Ég samgleðst bara, ég mjög glöð að einhver fá að sjá þetta. Vona að þetta haldist sem lengst og allan tíman þannig að við náum að njóta myndana. Hérna svo komin á Garðskaga viti, þannig að það dásamlegt að fá að fylgjast með þessu öllu saman. Þarna greinilega komin talsvert af fólki, fer ekki að milli mála, þarna mikið af bílum og þarna þarna svona býður fólk í ponnsjóum. Já, og skíahullan, hún alveg, það lágskíað en vonandi, og það alveg smuga en þá að það eftir aðeins að rífa af sér glaðna örlítið til þarna á Suðurnesjunum, vonum það. Svo sé ég hérna núna í fréttavaktinni að það hefur verið lokað fyrir bílaumferð út á Gróttu á Seltjarnarnesi, þangað sem að fólk streymdi. Bílar komast ekki lengra norður leiðina en að Lindarbraut. Það gert til að venda viðkvæmt svæði, ekki satt? Jú. Já. En það komin bílaröð inn á Seltjarnarnes og þá nokkur fjöldi fólks á leiðinni fótgangandi út að Gróttu eftir því sem ég sé hér. Og skammt frá Gróttu náttúrulega Ægisíðan og þar okkar maður Sebastian kominn í stellingar. Já, heldur betur, við erum ennþá hérna á Ægisíðinu og hér nú, loksins kominn smá mannfjöldi. Hér fólk farið að tínast inn. Það var svona upp úr 3-leytið, þá var fólk byrjað að taka svona góða staði meðfram síðunni, góða bekki, góð sæti en hérna nú margir komnir saman og ekki nóg með það, þá líka fargufa, fólk í fargufu, það viðburðaríkt starf þar en hins vegar ætlar skýin ekki að leyfa okkur að sjá deildarmyrkvann allavega ekki alveg strax því að það þétt skýjað, við getum orðað þannig við getum nú ekki sett upp gleraugun alveg strax, við sjáum nú ekki mikið
En það alltaf búið að linna á rigningunni sem að mjög vel þegið. Þannig hérna loksins rífandi stemning. Þannig við sendum hversu með boltan aftur í Efstaleiti. Sofía. Takk fyrir þetta, Sebastian. Styttist í hana. Hérna sjáum við að þetta gerist allt saman mjög hratt og það svolítið áhugavert að það greinilega fólk sem hefur svona alveg einlægan áhuga, við erum til dæmis að gifta sig á þessum degi eða 10 árum fyrr til að eiga brúðkaupsafmæli á þessum degi. Já. En það svona, ég gaman af öllu sem svona mikil ástríða. Já, fyrir einhverju. Ég segi stundum að það sama hversu vitlaust áhugamálið ef þú hefur afstæði fyrir því, þá getur maður ekki annað en hrifist með, Og þetta náttúrulega auðvitað ekki skrítið, það eitthvað bara mystíst við þetta og það svo fylgja töfrar og það ekki skrítið að þó sé ekki allir í afnu langt leitir og sævarvinur okkar, þá ekki skrítið að býsta margir, þeir leggja alls mikið á sig til þess að sjá þetta og finna á eigin skinni. Já, ég held að Anna Lilja sem að fór Suðursjó, hún búin að vera duglega að skapa sér partí og alls konar. Já, frábær, talandi stemmingu, mikil stemmingskona. Já, hún með hjón, eða sem sagt fólk sem á 10 ára brúðkaupsafmæli í dag. Hún í afmæli. Hún í afmæli. Já, við höfum spurnir að því að í einu húsi hérna í Reykjanesbæ væri verið að fagna ástinni og okkur leikna sjálfsögðu forvitna að vita hvers vegna það væri verið að gera það á þessum degi. Góðan og blessaðan daginn. Góðan dag. Upp á hvað er haldið hér í þessu húsi? 20 ára sambandsafmæli og 10 ára brúðkaupsafmæli. Og ykkur tilviljun að brúðkaupsafmælisdaginn ykkar ber upp á þennan dag, almyrkva daginn? Já, það var hvenær var það? 2015 var deildarmyrkvi. Já. Þá höfðum við áhuga á þessum myrkvum og vorum að googla hvenær var næsti og þá vorum við nýlega trúlofuð og þá sáum við að á 20 ára sambandsafmælinu okkar yrði næsti almyrkvi og við djókum með að bíða bara með að gifta okkur þangað til þá en það var svolítið langt. En þegar við áttum 10 ára sambandsafmæli þá var föstudagur og þá myndum við eiga 10 ára brúðkaupsafmæli þegar við myndum gifta okkur sérst þá í miðjunni. Og það í dag? Já, og það í dag. Í dag það, 20 ára sambandsafmæli, 10 ára brúðkaupsafmæli og almyrkvi. Og almyrkvi. Þannig að bara náttúran og bara almættið bara með ykkur í liði? Já, það allan vonandi að veðrið kannski svona rjúfi aðeins til svona eftir en við bara verðum að vona það besta. Já, annars bara höfum við það kósí, að upplifa myrkur miðjan dag og vonandi dettur einhver í heimsókn. Það er náttúrulega erfitt fyrir fólk að vera að ferðast mikið með traffíkinu og annað, En það eru einhverjir sem ætla að reyna að láta það reyna, sjáum hvað gerist. Og það nóg til af vöfflum og kaffi. Og svona haldið upp á daginn með góðum vöfflum og kaffisopa? Já, og fyrst og fremst bara með hverju öðru, Já, það er aðalega það. Já. En haldið þið almennt upp á brúðkaupsafmælisdaginn ykkar? Já, við reynum yfirleitt að gera eitthvað, hvort sem við ferðast innanlands eða eitthvað þannig. Já, við höfum ferðast mjög mikið innanlands. Við höfum bara einu sinni verið, ég var að fara yfir þetta í morgun, við höfum bara einu sinni ekki verið heima hjá okkur. Nei, einu sinni verið heima hjá okkur á brúðkaupsafmælinu okkar. Já, annars hefur við alltaf verið bara einhver starf ferðalagi eitthvað svoleiðis, mikið hérna heima. Við erum að fara til Kanada núna í byrjun september, það er svona í tilefni þess afmæli sem við vildum vera heima allana yfir þennan dag. Já, í dag, tímum ekki fara neitt. Nei, tímum ekki missa þessu En þú sagðir að þið hefðu haft svona áhuga á sólmyrkvum eða almyrkvum, hvers vegna? Við bara upplifðum þarna deildarmyrkvann 2015, reyndar í sikkurlagi, ég var í skólanum og þú í vinnunni, en okkur fannst þetta bara áhugavert og höfum mikinn áhuga á, alls konar svona náttúru tengdu. Já, náttúrunni, við náttúrulega fengum mikinn áhuga á, eins og öllum sem tengdist jarðhræringunum og eldgosunum og því hérna. Já, stjörnufræði og Stjörnufræði, norðurljósunum og öllu þessu. Höfum bara svolítið gaman að nördast. Já, reynum yfirleitt að nýta okkur aðeins að fylgjast með því öllu, Og þið verðið hérna þegar myrkvinn skellur á? Já, verðum hérna. Með fullkomi útsýni, út stofugluggann eða á sölunum. Þannig að, það er bara planið. Búin að fá okkur gleraugu og allt, þannig að... Svona, Ykkur ekkert af vanbúnaði? Nei.
En hvert leyndarmálið á bakvið, 10 ára hjónaband og 20 ára samband? Sko, ég var 17 ára þegar við kynntumst og hann 19 ára. Já. Við byrjum saman mjög ung og höfum í rauninni alist svolítið upp saman. Já. Og höfum farið gegnum alls konar tímabil og þú veist, við erum alls ekki fullkomin. En ég held að það sem við höfum svona lært núna, þú veist, á þessu öllu og það sem við erum mjög svona, það sem við erum svolítið að vinna með í dag er bara, við erum löngu hætt að rífast eða fara í fílu. Við bara tölum hlutina og gefum hver öðru algjört rými til þess að bara segja, þú veist. Ef einhver gerir eitthvað sem að særir hinn, þá segjum við bara, hei, ég þarf aðeins að fá að tala, þú veist. Og svo bara svona, förum við gegnum það og það bara, já, ok, ég skil. En svo líka fyrst og fremst, þá erum við bara 100% saman í liði. Við erum ekki að keppa, þú veist, það er ekki eitthvað svona, þú settir í vélina í gær, en þú veist, ég gera það 2 í fyrradag, þú veist, það er aldrei neitt svoleiðis. Við erum bara, já. Að vera saman í liði, þannig veistu örugglega bara lykillinn að svo mörgu. En við kveðjum héðan úr þessu húsi ástarinnar í Reykjanesbæ. Já, eins og fram hefur komið þá er deildarmyrkvinn hafinn og það má segja að sólinn farið svona smá saman eða bara frekar ört minnkandi. Við ætlum að fylgjast með því, en nú ætlum við að fá eitt lag enn, svona sólmyrkva tengt, frá henni Sofíu Björg og það er lagið Black Hole Sun með Soundgarden. Indisposed, in disguises no one knows. Hides the face, lies the snake. The sun in my disgrace, boiling heat. Summer stands 'neath the black, the sky looks dead. Call my name through the cream and I'll hear you scream again. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Stuttering, cold and damp, still the warm wind-tired friend. Times are gone for honest men, and sometimes far too long for snakes in my shoes, walking sleep. And my youth I pray to keep. Heaven sent, hell away. No one seems like you anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come?
drown my fear till you all just disappear. Black ocean, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Já, ljúfir sólmyrkva tónar frá Soffíu Björg, en við erum auðvitað búin að vera með veðrið á heilanum, skýjahulu, spána og þetta allt saman hvar sólin gæti sést. Eins og staðan akkurat núna, þá sést í það minnsta til sólar bæði á Látrabjargi og Bolafjalli og þar okkar kona Eva Björk Benediktsdóttir. Eva, já, hvernig staðan hjá þér á Bolafjalli akkurat núna? Það eru örfáar mínútur síðan að hér sást alveg til sólar. Ég get sett upp gleraugun og sé svona byrjun á þessum deildarmyrkva. Síðan þá hefur bara dregið fyrir. En við höldum samt í vonina að það breytist aftur. Það einhvern veginn búið að sjást í sólar og svo alls skýjað og þetta breytist ekkert eðlilega hratt. Þannig að ég hef fulla trú á því að þetta fari vel hérna. Það er talsverður fjöldi komin saman hérna. Ég held að sé hátt í 500 manns allavega. Allt bara gengið vel, mest erlendi ferðamenn og þeir allir, svona allra hörðustu, þeir voru mættir klukkan 2 og búin að stilla upp sínum búnaði og ljósmyndavélum og sjónaukum og allt þetta helsta. Það þetta er mjög stórt svæði og mikið pláss, þannig að fólk dreifist vel og samkvæmt upplýsingum frá björgunarsveitinni hefur þetta allt bara gengið eins og best verður á kosið. En ég ætla allavega persónulega að halda í vonum að ég sjá sólina aftur eins og fyrir 10 mínútum, en ég veit ekki alveg eins og þetta lítur út núna. Já, veðrið það lætur illa að stjórn og lítið við þeir gera, en við höldum áfram höldum áfram í vonina náttúrulega og spurningin hvernig staðan á Reykjanesinu hjá Önnu Lilju, hvernig veðrið þar? Já, verður samt við sem svo verið svona síðan, já, upp úr hádegi. Hér rignir reyndar ekki eins mikið og gerði fyrr í dag og hér hófst deildarmyrkvi, þar að segja við erum hérna stödd á Garðskaga klukkan 16:47. Hann einhvers staðar þarna bak við að sést nú lítið til hans, en það sem Hér hefur sem sagt fjölgað mikið á staðnum eftir því sem hefur liðið á daginn og hér alls konar fólk. Hér eru Íslendingar, hér eru útlendingar, hér eru ungir og gamlir, allt þar á milli. Hér eru vísindamenn, hér áhugafólk, hér fólk sem bara að skemmta sér. Og það kannski það sem svolítið skemmtilegt við þetta og kannski burt sér frá því hvort við sjáum eitthvað mikið eða ekki, þetta viljum við sjá sem mest, en það að fólk sé að koma saman og vera saman. Nú, ef einhver veltið fyrir sér hvernig tískan þetta á Garðskaga akkurat núna, nú þá það bara þannig, það regnklíf, það svona regnponchó eða regnkápa. Allt svona sem heldur vatni vel, en Siggi Gunnars, þú þar sem þú ert á Hellissandi, hvernig tískan þar? Tískan líka þar? Já, það þannig að þegar deildarmyrkvi hófst korter í 5, sem sagt 16:45, þá fór að rigna. Típist, algjörlega típist. Þannig að hér hefur rignt síðustu mínútur, reyndar í þessum tölu orðum að stytta upp og við erum farin að syngja og
óbaraðan hangiður eins og hljómsveit Ingimars Eydal gerði á sínum tíma. En talandum tísku þá hefur nú líka verið svona eilítil hippatíska hérna á mörgum, margir í mjög litríkum fatnaði og svona litríkum ponchjóum, það er mikið svona prjónafatnað, alls konar, kannski ekki típiskar lopapeysur, heldur svona alls konar eitthvað sem að maður hefur ekki séð áður og svo hef ég tekið eftir mjög mikið að loðhúfum, jafnvel loðhúfum með svona einhverjum kanínueyrum eða einhverjum svona bangsaeyrum á. Þannig að já, tískan er allavega hér á Hellisandi og hjá gestum sem að er að sækja Iceland Eclipse heim. En já, deildarmyrkvinn sem sagt hófst hérna 1645, þá fór að rigna en þetta er svona að gerast. Við erum hérna á svölunum á Ráðhúsinu á Hellisandi, Ráðhúsi Snæfellsbæjar og hér höfum við komið upp myndavél sem að mun reyna að freista þess að fanga almyrkvann á eftir. Myndavélin á Látrabjargi hefur nú náð því töluvert vel og við höfum verið að sjá það í útsendingunni. En hvernig virkar þetta? Við skulum sjá, þetta er sem sagt myndavélin sem er komin í stöðu og það er með myndavélarnar eins og okkur mannfólkið, ég veit ekki hvort þið sjáðu pötan hérna, þá sem sagt þarf að setja sérstaklega hlíf eða bara hreinlega sólmyrkva glerugu á myndavélina og það gerum við svo að þetta sem sagt skilir sér í sjónvarpstækin hjá fólki á eftir. Þannig að myndavélarnar eru komnar upp með sólmyrkva glerugun en ég svona veit ekki alveg hvað er að gerast núna. Nú er til dæmis allir farnir að fagna. Hér er töluvert af fólki í tjöldum af því það er búið að rigna. Allir fólk sé að fagna því. Herðu, nei, það er að fagna því að það er að rofa til. Ég held að það sé bara nákvæmlega staðan. Hér er að rofa til í beinni útsendingu á Hellisandi. Fólki er að fagna. Já, herðu, það er að rofa til. Við erum að sjá sólina birtast í þessum töluorðum. Ég er að fá gæsahúð hérna af því að þetta er að gerast hér í beinni útsendingu. Veðrið er óútreiknanlegt og já, við erum búin að vera með það á heilanum en þetta er að gerast. Þetta er alveg frábært. Þannig að nú er fólkið að koma út úr tjöldunum, að koma út úr húsunum, það var að sækja þessu skjól frá rigningunni og nú bara vonum við að við hér á Hellisandi verðum vitni af almyrkvanum og við allavega, heyriði fagnaðarlætin, við allavega ætlum að vera með þessa myndavél klára til þess að reyna að miðla þessu sem að er að fara að gerast hér. Gaman, þetta er geggjað. Maður heyrir hérna fagnaðarlæti út allt. Ég veit ekki hversu mikið er að berast til ykkar í húsi en Hellisandur, hann iðar og hann nötrar af spenningi núna. En nú ætlum við að senda boltan aftur yfir til ykkar í Efstaleiti og við skulum sjá hvort að það sé að rofa til hjá ykkur líka. Herðu, já. Fagnaðarlátunum alltaf aldrei að linna það og oft hefur nú verið fagnað að minna tilefni. Já, mér varst auðvitað að samkleiðast þarna. Já, það er að róa til. Það var bara eins og Siggi vinur okkar var í staddur hérna í nýju tilnæmyndinni sem að Ragnar var að segja okkur bráðan, fangar nýru sólhófinu. Þetta er svona kraftaverk að blærið og kannski erum við einmitt að vera að vitna kraftaverki að það bara rofi til og við munum sjá dýrðina. Hvort sem það verður á Hellisandi eða eitthvað starf annars þar. Þetta er svona, það getur brúðið til beggja vona og allt það. Við sjáum að nú erum við komin undir hálftíman. Það er minna en hálftími í þetta á Látrabjargi þar sem að dýrðin hefst. Sérðu hvað það er nákvæmlega? Þetta er alveg upp á sekúndu hérna. 29:16. Já. Núna, þetta er alltaf að gerast. Nú falla öll vatn til Dýrafjarðar. Þetta er að fara að gerast. Verður ekki aftur snúið. En við þurfum kannski að fara yfir smá svona öryggisatriði. Fjarskiptakerfin hafa náttúrulega verið eld á þeim svæðum landsins sem talið er að verði svona hvað fjölsóttust og þetta er bara gert til að tryggja öryggi. Já. Einnig mynd á varanúmer neðalínunar sem er 5990112. Það eru einhver símtæki sem að ná ekki sambandi við 112 eftir að 2G og 3G kerfunum var lokað. Þannig að það er ágætt að hafa það í huga núna svona þegar leikar æsast. Já, og svo náttúrulega þegar myrkri skellur á, það er eins gott að menn kunni fótó sínu fórað og séu ekki statir eitthvað stóra klettabrún. Já. Og svo náttúrulega umferðar stýringar og lokanir, það er náttúrulega eins gott að menn kynni sér þær. Þannig að og fólk er á ferðinni en þá, síðast þegar ég sá fréttir af Látrabjargi, þá var fólk á göngu þangað frá Breiðuvík. Þetta hefur verið hátíðleg
og fyrir þá þetta svona hálfgerð pílagrímsganga hérna í átt að sólmyrkvanum. En svo náttúrulega fólk spennt víðar en hér, af því að fólk á ákveðnum stað á Spáni mun líka sjá almyrkva. Og þar komin mikil stemming, ferðamenn fylla götuna þar í annars litlum og rólegum þorpum. Það hægt að lesa þetta á rúv.is. Og hefur rofað til þar? Já, mér sýnist, það þurfti ekki til. Hún var betri. Hérna sjáum við Hellissand, það tæpar 29 mínútur í almyrkvinn skella á þar. Þetta nú kannski ekki, svona einhver smá glæta. Já, það er eitthvað byrtu slitur þarna, það er svona eitthvað, sér ekki hvað þetta er. En fyrir vestan á Látrabjarginu er skollið á, það er ekkert langt síðan að var bara þokkalega heiðskýrt þar. Nei. Það er spurning hvort að við fáum að sjá stöðuna aðeins á ægisíðu, rúllum okkur bara hringinn og fylgjumst með á meðan þessi deildarmyrkvi er í gangi. Svo held ég nú að við röflum ekki mikið yfir sjálfum almyrkvanum. En nei, þegar það kemur þá ætlum við svona bara að leyfa honum að njóta sín eins og hægt er, allavega hvort sem það verður bara myrkur eða hvað verður í boði. Hvar myndir þú vera að þú verður ekki hér? Hérna, á Spáni. Á Spáni, já. Þó að ég væri kannski öruggasti staðurinn. Ég væri sennilega nær döðin lífi út á hittanum. Ég þóli illa hittan en ég myndi láta mig hafa það, hugsa ég, ef ég væri ekki hér. Já. En hvergi vil ég náttúrulega vera annar staður en hér með þér. Nei, já. Þetta sé var svolítið að bíða eftir. Það sé nú sagt. Hérna sjáum við svo stöðuna á Tröllaskaga. Þetta er að vera svolítið spennandi. Já, þarna er nú svona, það er dimmar yfir en við höfum vonað, vissulega. Nú byrjar að rigna hérna einhvern veginn inn undir tjaldið á okkur gíslið, þannig að ekki skánar það. Það er spurning hvernig staðan er á Garðskaga. Þarna er allavega regnkápur. Þarna er demba, þarna eru poncho og þarna eru regnhlífar. Og greinilega ekki uppstytt að þarna. Þá er spurningin hvernig staðan er á ægisíðu. Já, töluvert léttari hér. Já, og þarna er að fjölga fólki. Og það er mögulega aðeins að leta til. Hér eru svo aftur komin á Látrabjarg. Það eru, rétt rúmar, 25 mínútur í almyrkva á sólu þarna fyrir vestan á Látrabjargi. Bara hálfnaður, sólin orðin hálf, tæplega það. Þarna verður almyrkvinn lengstur og þarna er líka okkar kona, Greta Sigríður. Hvernig er staðan hjá þér? Já, hérna er bara, eiginlega við getum ekki beðum betri stemmingu. Það er náttúrulega ekkert rosa mikið af fólki hérna, eða ekki þessi fjöldi sem er að safna saman við annars staðar, bara út af því að hvernig er að hanterað það hverju fá að koma inn. Hvernig er þetta búið að ganga? Herru, þetta hefur bara gengið rosalega vel og það er bara búin að vera bara heppilega frekar rólegt og bara góð samvinna milli alla viðbragðsala. Og ég held bara að þetta bara eins og gengur í sögu. Og líður ykkur eins og þið séu aldrei heppin að fá að vera hér? Algjörlega. Það sé bara besti staðurinn. Besta útsýnið og sjáum bara rosalega vel. Það eru 25 mínútur í þetta núna hérna. Hefurðu heyrt eitthvað frá öðrum svæðum? Ég veit að þeir eru með fólk staðsett annar staðar, er það ekki? Jú, við slökkvilið erum með fólk á bakvakt sem er tilbúið og á stöðunum og síðan erum við bara keyrandi og sýnileg og reyna að stytta bara viðbragðstíma ef það kemur eitthvað upp á. Er fólk svona búið að setla en þá traffík, veistu það, er fólk bara búið að koma sér fyrir til að virða fyrir sér sjónarspilið? Sko, það er búið að fyllast nokkur svæði og er eitt svæði eftir og það eru bara fullt af bílum ennþá að fyllast eins og er. Fólk bara bíður spennt. Og hvernig líst ykkur á fjöldan sem er búin að koma sér hérna fyrir? Eru þið til dæmis sjálf búin að velja ykkur stað þar sem þið ætla að koma ykkur fyrir félagarinn í slökkviliðinu? Herru, ég held að við verðum bara hér og annars bara, við veljum bara þessa staðsetningu.
Það verður spennandi kannski að líka fara hérna út að bjarginu á eftir það ekki og sjá hvernig fuglarnir er þessi. Jú, hérna er einn maður mjög rosalega spenntur hérna hjá okkur að hlusta á þögnina í fuglunum og við bara, já, við fáum að heyra það. Já, við höldum þeim ekki lengur frá fuglaljóðinu. Það eru mikilvægir hlutir hérna í gangi sem gerast bara einnig kannski á æfinni. Þannig að við spennt að heyra hvernig fiðringurinn er komin í ykkur í efstaleitinu. Takk fyrir þetta Greta fyrir vestan. Koma hans inn á Spán hérna áðan og það er nú skemmtileg frétt inn á rúv.is stöðuna þar. Myrkvinn færist austur eftir Íberíuskagana frá Atlantshafi suður til Miðjarðarhafs og það hefur mikil umferð þarna í dag, sérstaklega einmitt af kannski erlendu bílum á leið suður á bóginn til að vera á sem bestum stað til að berja dýrðin augum. Þannig held ég enginn að hafa neinar áhyggjur af skýjahulu eða skýjahulu spá. Þannig Brian May sem er þekktastur sem gítarleikari hljómsveitarinnar Queen sem er líka stjörnufræðingur. Þetta er frændi okkars besta, Sævars Helga. Já. Hann er meðal þeirra sem fór til Spánar til að sjá fyrirbærið eins og Sævar ætlar að gera næst. Hann segir þetta er eins konar guðsgjöfin í tilverunni þegar maður sér tunglið alveg hylja sólina. Þetta er þessi lýst af jafn mikilli ástríðu og Sævar gerði hérna hjá okkur áðan. Þetta mun koma mönnum spánst fyrir sjónir náttúrulega. Hann er líka vísindamenn frá NASA eins og hér. Og svo það líka Bretar sem eru spenntir fyrir því sem framundan er þó þeir sjá aðeins deildarmyrkva. Það verða 90% sólarinnar verður hulinn á Bretlandi. Já, verslunarreigandi í Lundunum segist hafa selt 26.000 sólmyrkva gleraugu á 3 dögum. Þannig að það er stemming og svo er spennan er náttúrulega hér hversu mikið nýtist á þessum sólmyrkva gleraugu sem eru komin á sinn stað já, við fréttum það þannig að það svona ef að þetta verður svona þá ekki að þurfa gleraugun en að þess að hafa það samt við hendina og ef menn alltaf í myndatökur þá er það bara farsíminn sem að er sennilega málið sko. Já. Og það eins og staðan er hérna í Reykjavík hjá okkur það er þungbúið og það er rigning þannig að það er kannski ekki vona á því að þetta breytist mikið en þá fáum við þetta myrkur sem ég er nú svolítið spennt fyrir eins og Sævar Helgi talaði að fá hérna stystu nótt. Ég held að þetta sé í fyrsta skipti sem ég man eftir að hlakka til að fá myrkur. Já. En svo sem maður hefur reyndar upplifað þetta á að degi til, svona myrkur, en það er ekki út af sólmyrkva heldur út af öskufalli. Já. Ég man í Grímsvatnagosinu 2010, 11 að þá svona maður hefði heyrt sögur að þessu lesið heimildir úr Skaftareldunum og einhverjum svona þessu stóru gosum fyrir austan að það er bara aldimmt á björtum degi og en svona talið það eins og svona margt í svona sögum bara jafnvel líkjur en það stóð hins vegar heima þetta var ótrúlega upplifun og það var gott betur en 2 mínútur þar sko, en þetta ímynda mér að þetta sem við hefum eftir að finna fyrir og eftir verði eitthvað öðruvísi og þó verður ekki nema myrkur þá verður þetta, ég hef spenntast verið svona vita hvernig þetta verður með að hittastíði breytist eða komið svona yfir okkur einhver kuldahrollur þetta er spennandi. Það var líka skemmtileg frétt í gær konu sem upplifði almyrkvann í Vestmannaeyjum fyrir 72 árum. Þá var hann bara úti að hengja upp þvott og hafði ekki fengið þessa upphitun frá Sævar Helga. Nei, þá var Sævar Helga ekki að standa sig þannig fyrir 72 árum. Þannig að þetta kom henni alveg opna skjöldu og hún vissi ekki hvaðan á sig stóður eiginlega. Nei. En þá ætlum við að fara aftur á Ægisíðu og kíkja á Sebastián Óla. Já, ég er ennþá hérna á Ægisíðunni og eins og sjá má hérna á baku mig þá er heldur betur mikið af fólki búið að mæta. Það er svona rétt eftir 4 byrjað að tínast inn og eins og sjáum hérna er fólk búið að taka sér góða staðsendingu hliðin á sjónum, hérna meðan fólki lautaferð og hafa það notalegt. En þetta er ekki eina fólkið sem er að hafa það gott, því að hérna er góður hópur, eins og ég nefndi áðan, sem er í farguðu. Hvernig, segið mér,
Hvernig var það þessu? Okkur þið fargufið þegar almyrkvinn þetta á? Við erum bara ákveðið að vera í öllum náttúruöflunum á sama tíma. Vera í flæði, í flæðamálinu og vera bara alveg indulged í náttúrunni. Þannig bara alveg að taka alla mögulega náttúru eins sem þið mögulega getið. Já, við erum að gera það. Það er tilefnið. Ég heyrði nú í klefanum það fyrir bara nokkrum myndum, þá var nú dúndrandi tónlist og mikill hiti, ég kíkti nú aðeins inn, þetta var töluvert heitt, en síðan var ég að sjá okkur labba út í sjóinn, hvernig var staðan? Þú fórst nú út í sjóinn, ekki satt? Hvernig var staðan á honum? Staðan hann bara frekar volgur, þægilegur. Ok. Og planið að vera út í sjó þegar almyrkvinn fer yfir? Ja, hvað planið? Við vorum eiginlega að plana það núna bara. Ok, bara akkurat núna? Okkur finnst það spennandi. Já, okkur finnst það spennandi. Þannig við ætlum að vera úti, reddi með gleraugun og bara sjá hvað gerist. Þannig vonda veðri stoppar ykkur ekki neitt, það nokkuð ljóst? Alls ekki. Aldrei í gusunum. Við erum inn í Sækoti og bara yndislegu staður og fullt af fólki með okkur sem við erum rosa ánægð að sjá, sem við gerum ekki ráð fyrir. Æðislega, það eins og þú segir, það fullt af fólki byrjað að teka inn segi ég. En nú ennþá mjög skýjað, en nú verðum við bara að vona að þetta taki aðeins við sér að fá að sjá aðeins í almyrkvann. En við kveðum alltaf hérna úr Ægisíðu í bili. Sagði Sebastian Óli og það hann og allt í gangi þannig. Já. Hérna sjáum við Bolafjall. Já, við sjáum að sólin var að hverfa þar. Hún sást ágætlega þannig þegar þetta kom fyrst á skjáinn. Svona það sem eftir var af henni. Hringinn og sjáum Látrabjarg. Já. Þetta flott. Þetta glæsilegt. Vá. Þannig að þetta við kortum ekki við þessu. Nei. Þá vildum hafa þetta svona víðara sjálfsögðu en maður fær ekki allt. Þarna eru bara rétt rúmar 16 mínútur í almyrkvann þar. Já, við sjáum að það verða bara svona ein sneið eftir af sólinni. Lögreglan segir að það sé búið að loka fyrir umferð út á Reykjanestá. Já. Þannig að það er svona verið að bregðast við það. Allir náttúrulega í viðbragðsstöðu eins og hefur komið fram hjá þeim sem þau hafa talað við. Við höfum ekki frétt mikið af óhöpum. Eitt bílslys var fréttir áðan. Já. Snemma dags, þannig að vonandi er umferðin bara að ganga vel, þó þrátt fyrir allt. Náttúrulega gríðarlega mikil. Við skulum njóta þess að horfa á Nú er kannski líka komin tími á að minna fólk á QR-kóðan góða. Það verður gaman að sjá hvað fólk er að upplifa með víðum land. Akkurat. Sjáum hann hér er auðvelt að fara þarna inn og þá færið svona form þar sem þú getur sendt inn myndir eða myndbönd. Senda okkur myndir eða myndskeiðjú. Gaman fyrir okkur hér í lágskýjahulunni að fá að sjá hvernig þetta er annars staðar. Akkurat. Tala ekki það sem að þeir sem eru svona í stúkusæti. Já. Hérna sé ég í fréttavaktinni að félagar í Björgunarsveit Suðurnes segja að bílastæðin við Reykjanestá, Reykjanesvita, Gunnukver og brú á milli Heimsála sé full. Það er aldrei laus. Þeir telja hér á Reykjanestá séu örugglega yfir 200 bílar en ómögulegt að segja til hversu margt fólk. Og ég veit nú til þess að það er bílaleigur sem eru á Reykjanesinu. Það hafa fyrir löngu allt uppselt þar. Já, ég heyrði að því í gæra það var verið að kalla inn bíla svona úr útibúum svona utan við þannig að myrkva slóðina þannig að til að fá það söður því að það er örugglega mikil eftirspurn eftir bílaleigubílum. Hérna sjáum við svo Ægisíðuna og hérna byrjast fólk nú streyma að. Já. Það er eins og sé nú eitthvað aðeins léttara þarna yfir heldur en hjá okkur sem ég skil nú ekki alveg. Það er ekki langt hérna á milli. Nei, það getur munað og þarna, mann finnst það svona allavega eins og lítur út þarna skjánum eins og það heldur glaðlega til þarna á Ægisíðunni og bjart þarna úti fyrir. Kíkjum svo á Reykjanesið ef að það er hægt. Nú taka stöðuna þar. Þarna er Hólmsteinn sjálfur, GR20. Hann er enn í notkun þó hann. Það er rúmar 17 mínútur í almyrkvann þarna.
Svona spurning hvernig þetta gerist, hverju fólk finnur fyrst fyrir þegar þetta fer að... Já, og hvenær þetta gerist, hvort það gerist akkurat bara þegar að sólin hverfur eða hvort þetta kom einhver áhrif í aðdragandanum. Spurningin einmitt, til dæmis hvort það byrji að kólna þegar styttist í almyrkvann. Greta Sigríður á Látrabjargi kannski best til þess fallin að svara þeirri spurningu. Heyrðu, heldur betur, getið þið svarað því. Það nefnilega búið að vera bara, ég veit ekki, einhver sagði 18 gráður við mig, ég horfði ekki á hitamælinn sjálf, þannig ég get ekki staðfesta, en það búið að vera mjög hlýtt hérna í dag. Ég var vandlega í 2 lögum af ull af því ég ætlaði að vera út allan daginn, en hef verið að íhuga að fara úr einhverju af þessu, bara af því að það er búið að vera svo hlýtt. En núna finnur maður að maður á ekki að fara úr aukapeysunni, af því að það er aðeins byrjað að kólna, og það er kannski svona myndur síðan að maður byrja að taka eftir því að það var byrjað að rökkva alveg, og ef maður horfir núna í gegnum sólmyrkvagleraugun á myrkvann, þá sér maður að þetta er orðið bara eins og þunna sigð, bara eins og ekki nýrmáni heldur rétt áður en nýrmánin hefst. Svo erum við að fylgjast með, og slökkviliðsmaðurinn sem ég talaði við náðan var að hlaupa upp í Ritugjá sem er aðeins ofar, af því að þau vilja fylgjast með hljóðinu í dýrunum, og það voru nú búin að vera einhverjir á flugina sem hann heyrði í, en við fylgjumst með því. Við erum búin að setja hljóðnema upp í bjargið og ætlum að, ég leyfi ykkur að heyra þögnina, þetta er bara eins og jólin. En er maður allavega að byrja að finna fyrir rökkrinu, og ég er ekki frá því að ég sé sjálf farin að tala eins larra, vegna þess að ég held að fólkið hérna á svæðinu er aðeins farið að kyrrast og hljóðna. Það er allir bara að horfa í sólina. Það er svona aðeins, ég finn fyrir kuldanum á nefbrotinum, þannig að þetta er allt að gerast, og nú förum við öll bara daldið að fylgjast daldið vel með, og vonandi getum við leitt ykkur að heyra aðeins á fuglahljóðinu með öllu heldur þegar það eru ekki fuglahljóð í gangi. Já, maður finnur þetta alltaf að gerast þarna hjá þeim. Já, við samgleðumst þeim og lifum okkur inn í þetta í gegnum Gretu Sigríðu og þá sem eru startað þarna á Látrabjargi, og við sjáum þarna að enn fer sólin minnkandi, og þetta er fallegt og tilkomu mikið eins og þetta kemur út úr vélinni þarna vestan. Já, sko nú fengum við ljósmyndara, svona sérlegan áhugamann þetta allt saman til okkar hérna áðan, og það er kannski ágætt að minna á svona þær línur sem að hann lagði núna þegar styttist í þetta. Hann var með ýmsar útgáfur alveg upp í 2 metra linsu Allskyns græjur til að mynda þetta, en hann sagði nú að einfaldasta leiðin væri að nota bara símann og svona gleðilinsu stillingu. Já, og taka vídeó eða myndbönd. Já. 1 mínúta áður en almyrkvinn skellur á og 1 mínúta eftir. Þá ættir að vera með þetta svona nokkuð. Það getur búið til góðan svona timelapse úr því. Já, til dæmis. Getur líka bara tekið timelapse. Ég svo það. Já. En svo er hægt að klippa þetta niður í bara ljósmyndir ef að menn vilja, en þú missir á öruggleikja neinu ef þú tekur. Nei. Það er einfalt vísindi. Hann sagði að það væri í raun og óþarfi að vera með einhvern flókinn og dýran tæknilegan búnað til að gera þetta. Ja. Þarna sjáum við að myndinni að það er svona aðeins að glaðna yfir Bolafjalli. Það svona aðeins kemur og fer. Það er best að nefna ekki nú hvar sólina bak við ský, kannilega. En það verður spennandi að vita hvað verður þegar þar að kemur. Það er það reyndar ekki niðurtalning. Það er svona ábyggilega í kringu 10 mínútur í almyrkvann þar. Já. Við erum hérna inn á síðuna góðu. Já, það eru 7 mínútur, 50 sekundur. Það er verið aðeins verið að rofa til hjá Sigurði. Mér langar eiginlega að vita hvort að það sé ennþá fagnaðar þar yfir... Já, gleðilæti. Gleðilæti, það hefur við ekki að heyra í Sigga á Hellisandi. No. Það er eitthvað læti allavega hjá hann. Já, halló.
Já, komið í sæl, afsakið, ég datt hérna aðeins út, hér er bara fullt af fólki og ég er hérna með hliðin á mér tvær konur frá Bandaríkjunum, frá New York sem voru að ræða við mig, eru hérna að spila tónlist en það er sko ákveðið að koma hingað til Íslands með 10 daga fyrirvara. En eins og þið vonandi sjáið þá er að rofa til svona inn á milli og núna sjáum við þetta ágætlega. It's happening. It's happening. That is definitely happening. Ooh, Iceland, you're Look amazing. how beautiful it looks right now. The Beautiful sun is, you get a country. good, yes, this country is amazing. Iceland. Thank you. Fire and ice. Thank you. Beautiful. So you're loving it. Loving it. Thank you. This is life changing. Amazing. Yes. Enjoy it. I'm not going to disturb you. Eins og þið sjáðu á heyrið, þá eru hérna sem sagt tvær konur hliðin á mér frá New York sem að plönuðu að koma hérna með 10 daga fyrirvara, eru komnar alla leið hingað á Hellisand og já, hér er fagnað því að þetta er að gerast. Við erum að sjá rofa til. Þetta er að gerast og núna Þetta er að koma akkurat eins og þetta á að vera. Nú erum við farin að sjá þetta vel, akkurat þegar það skiptir máli. Það er allt að ganga upp hérna á Hellisandi. Ég ætla samt ekki að segja of mikið, af því að við viljum ekki að skýjahullan komi aftur fyrir. Og núna, þetta heyrist örugglega ekki, en núna eru brjáluð fagnaðarlæti hérna í fjarska upp á hátíðarsvæðinu, þar sem Iceland Eclipse fer fram. Þannig að fólk er gott að geta séð almyrkvann gerast. Þetta er ótrúlegt að upplifa þetta. Og svo er krían hérna í kring, en manni finnst maður svona heyra aðeins minna í fuglunum heldur en áðan. Þannig og maður farin að finna fyrir rökkrinu hérna á Hellisandi líka. En það sem skiptir mestu máli, það er glufa í skýjónum akkurat núna. Og deildarmyrkvinn er í gangi og almyrkvinn nálgast og það er það sem skiptir mestu máli og ef ég væri í mynd þá myndu þið sjá mig krossa báða putta upp á að þetta haldist svona. Já, ég var að segja hvað, við þurfum að halda þessu svona í 10 mínútur í viðbót, eitthvað svoleiðis. Þannig að nú bara vonum við að veðurguðirnir verði með okkur í liði. Allavega vinkonur mínar hérna frá Bandaríkjunum sem ákvaða að koma hérna með 10 daga fyrirvara, þær eru að dansa, allir sé ekki að dansa sólardans til þess að veðurguðirnir hlusti. Og fólk er farið að koma hérna út á göturnar, það var aðeins búið að gefa upp von áðan því að það dró alveg fyrir sólu, en núna er það komið aftur út og þetta er að gerast í beinni útsettingu. Hérðan frá Hellisandi, það sem deildarmyrkvi er í gangi og skýin eru að færa sig svo við sjáum sjónarspilið. Og hvernig þetta er á Látrabjargi, Hellisandi, í Reykjavík og okkur Gísli minn, við sitjum bara í myrkrinu. Við erum í myrkrinu, við erum út í kuldanum. En það var eitt sem ég langaði að bæta hérna inn, þegar Ingibjörg Friði Helgadóttir var hérna hjá okkur áðan að tala þjóðsögur tengdar sólmyrkva og hún sér þjóðsögukistuna sem eru gjörsamlega stórkostlegir þættir. Ég mæli með til dæmis á bílferðum sumarsins og þetta allt saman. En hún segir hérna á fésbókarsíðu sinni að hún hafi glemt að minnast á eitt þegar hún var hérna hjá okkur áðan að samkvæmt ítalskri þjóðtrú verða blóm sem eru gróðursett í almyrkva af þeim allra fegustu. Þetta segi ég núna þegar það eru 3 mínútur og 36 sekúndur í að hann hefjist það sem hann hefst fyrst. Það er enn tími og hér er næg rigning. Já. Til að vökva. Það er ekki að vissna allavega. Nei. Hér. Þannig að það er nú búið í máli. Já. En það hlýtur að vera líka eitthvað, ég reyndar mann ekki eftir það en maður finnst ólíklegt að það sé eitthvað sérstök gæfa yfir börnum sem fæðast undir sólmyrkva og eitthvað slíkt. Já. Allavega er eitthvað staðar þú trúvarandi norðurljósin. Hérna sjáum við svo mynd frá Baulu. Fríða Birna Þráinsdóttir, verslunarstjóri Baulu á Vesturlandi, var að senda mynd sem var dættan á rúv.is þar sem sólin var að rífa sig í gegn. Þar hefur verið skýjað og rigningi allan dag og hún segir að fólk sé þar að hópast saman til að fylgjast með þessum dýrðum. Já, og kannski er þetta svona aðeins að smáskána allstaðar nema hjá okkur. Við erum farin að finna fyrir myrkrinu aðeins eða það er svona allavega að fara að kannski er ég bara komið rafsöðublindu af kosturunum sem við erum með hérna. Nei, það er klárlega
að dimma. En þetta svona, enn sem komið bara eiginlega eins og svona janúar seinnipartur. Já. Eða hvað? Svona, þetta svo umhleypingar í janúar. Svona rigning og frekar kuldalegt. En samt, það eitthvað, kannski ímyndun, en manni finnst það eitthvað vera að breytast. Eitthvað öðruvísi. Og við sjáum Látrabjargi það hvað það eru 8 mínútur, nei, hvað eru margar mínútur? Það bara 3 mínútur. 3 mínútur. Já. Og bara 2 mínútur í Og Bólafellinu? Já. Já. Og þetta að verða svona bara smá sneið þannig, en þetta hreint og fallegt þannig. Svona bleiktóna? Já, svona pastel. Svona pastel. Og nú styttist í að þeir sem sjá til sólar geti tekið af sér gleraugun góðu. Já. Það er eiginlega nauðsynlegt. Og sjáum þannig að þetta orðið bara falleg mynd þarna á Hellissandi. Reykjanes ekki mikið að gerast, en það náttúrulega myrkrið ekki komið þangað eins og hjá okkur. Það að skella yfir hér. Samkvæmt sólmyrkva síðunni góðu 1 mínúta í herligheitin. Og þá hvar? Það sem að byrjar fyrir vestanhóð. Fyrir á Látrabjargi, já. Já. Og það á hann að standa yfir í 2 mínútur og 13 sekúndur. Það mér skemmtlast ekki. Það 35 sekúndur, 4. Það bara hálf mínúta og við sjáum að hann þynnist hægt og bítandi. Þetta svona orðið bara striki þannig í myrkrinu. Og hér dimmir núna. Dimmir hressilega hjá okkur inn í Reykjavík. Þrjár sekúndur. Þetta almyrkvi gengur nú yfir Ísland, stendur á solmyrkvi.is og við skulum bara njóta.
Jæja, þetta var tilkomumikið, þó að sæist ekki mikið hérna nema myrkrið, þá hérna var þetta sérstastund, vissulega, og hérna, og ég heyrði það á fólki hérna í kringum mig að þetta kom í mörgum á óvart af því að það var svona búið að tóna væntingarnar mikið niður út af veðrinu náttúrulega. Svo hefur náttúrulega eftir að fá að heyra í þeim sem að fengu að sjá meira fyrir vestan og hérna sérstaklega náttúrulega á Látraberginu. En hérna erum við að sjá hérna myndir frá Spáni á leiðinni til Spánar. Þetta er tekið úr flugvél sem er á leiðinni til Spánar, flugvél sem er að elta sólmyrkvann. Þarna sjáum við út um gluggana hérna á hvaða leið myrkvinn er. Hann er í Spánarferð og leið á Sóluströnd. Við eigum síðan, eins og ég sagði hérna á eftir, að fá viðbrögð frá þeim sem að sáu sólmyrkvann og líka vonandi þeim sem að sá hann ekki, svona faraðis yfir þetta, hvernig upplifun þetta var, bæði hérna fyrir vestan og syðra. Og hérna þarna sjáum við hvernig staðan er núna á Spáni. Þarna er svona þriðjungur cirka búinn af hérna myrkvanum. Það er annar litur á myrkvanum á Spáni. Ég veit ekki hvort að það eru myndavillar eða linsur sem að valda því. Hann er hvítari þar. Þetta er svona hrímhvít. Er það ekki bara því að þannig er engin ský? Já, það gæti verið. Það er skýjafilterinn sem hann gefur munin. En þarna sjáum við út um gluggan á Spánarflugvélinni. Ég veit ekki alveg hvað er langt í að hérna sólmyrkvinn skelli á Spáni, en við sjáum það hérna á sólmyrkvann vefsíðunni að það er sem sagt hérna eftir 47 mínútur af deildarmyrkvanum. Almyrkvinn hefur gengið yfir. Við höfum kannski eftir að sjá aftur fljótlega hvernig staðan er þar sem myrkvinn sést á Íslandi, eins og á hérna þarna erum við komin til Íslands aftur og nú fer sólinn ört vaxandi. Ég get mig til að þetta sé á Látrabergi væntanlega. Og þarna sjáum við aftur litamunni. Þetta er miklu fallegri litur hérna. Ef ekki segja það. Þú ert svona pastelkall, þú ert svolítið hrifinn af þessu. Já. Þetta er svona svolítið í þeirri litapalettu. En það var svolítið merkilegt að upplifa þetta. Já, ég heyrði það fólki hérna í kringum okkur, eins og ég nefndi á þann, að hérna, þetta kom fólki óvart, hvað þetta var þó mikið. Já, að það var líka einhvern veginn svona kannski þögnin sem að var, það var engir bílar á ferð og ekkert fólk á ferli og já, alveg bara svarta myrkur. Við heyrðum í einum fugli sem var svona eins og ráðvilltur hérna. Já. Flugum loftin í efstaleitinu. Þau voru hérna, vissi ekki á hvaðan að stóð veðið, hérna fuglarnir. Það var hérna, en hérna, þetta var vissulega áhrifaríkt, þó að það veri ekki alveg það sem við vorum að vonast eftir. Það er ekkert að segja það á því, að bara hérna njóta þess sem var og leggja það inn í minningabankann. Og nú er svona eins og heimurinn sé að vakna aftur til lífsins, einhvern veginn í kringum okkur. Við byrjuðum hér í bílum, það er aftur orðið bara svona saumarbjart og skýjað sé. Og það gerðist hraðar, það birti hraðar heldur en það dimmdi, fannst mér. Já, ekki frá því. En það er spurning hvort að við förum bráðum bara að heyra í okkar fólki, taka svolítið svona hringinn, heyra hvernig þeirra upplifun var. Mér heyrist að Greta, hún er væntanlega í skýjunum, eða ekki í skýjunum, því að hún losnaði svolítið við skýjinn meira en aðrir, en hún er búin að finna eitthvað sem að var að vitna þessu sjónaspili þarna fyrir vestan, og við ætlum að fá að heyra hvernig stemmingin er þar á Látrabergi. Stemmingin er eiginlega bara mögnuð, sko. Þetta var upplifun, get ég sagt þér.
þegar að almyrkvinn skall alveg á, þá heyrði maður bara að fólki brá, það voru bara undrunaróp upp í bjarginu og svo sáum við þarna gegnum glufu í skýjunum þennan líka svakalega fallega almyrkva og ég veit að stjörnusögur eru búin að vera að segja okkur þetta í mjög langan tíma en það komið samt á óvart hvað mér fannst þetta magnað. Hérna er annar gestur á Látrabjargi með mér og við vorum að berja þetta allt saman augum. Getur kannski lýst þessu bara hvernig þið leið að horfa á þetta? Já, mér leið nú bara mjög vel en það lagði ég mikið á mig til að koma hingað einmitt á þennan stað sem helst var hægt að sjá og það gekk allt eftir. Ég fylgdist með þessu frá fyrstu sekundu og það var algjörlega tær sýn og þó það verið smá skýjahula þá skiptaði máli því að gleraugun bjarga því og síðan náttúrulega hápunkturinn þegar að myrkri skall á og allt þagnaði og allir jafn undrandi einhvern veginn og birtan ekki þetta venjulega svarta myrkur sem við eigum að venjast heldur svona einhvern veginn dempuð sótsvört birta ef svo má segja þannig að þetta var mjög áhrifamikið og gleðilegt að þetta skildi nú hefnast að koma hér á þennan vestastáta einmitt til þess að sjá almyrkva á sólu, líklega eina sinn á ævinni allavega hér á Íslandi því ég var ekki nema 2 ára þegar það var síðast. Það er ekki tilviljun að þú varst hér, þú laðið þetta alls vitt á þig? Nei, alls ekki, ég var búin að ákveða fyrir mjög löng og var nú í önnum byggingaframkvæmdir og hélt ég kæmist ekki en svo bjargaðist það klikkaði efnið og við fengum frí þannig ég hélt glaður hingað. Og það gekk eftir, en einmitt þetta svo myndist á maður birtuna og hún er svona, þegar það fór að rökkva, það var ekki eins og að vera komið kvöld, þetta var eins og eitthvað allt annað. Já, einmitt, þetta var allt annar blæri yfir birtuna ef svo má segja og ég vona að það komið fram á myndunum sem ég tók hér allan hringinn, þannig að það var einhvern veginn eins og þetta hefði áhrif á alla náttúruna, fuglalífið hérna sem er nú stórbrotið að sá hvernig það lagðist í dvala og það sem maður hefur heyrt sem hafa reynslu af þessu segja þetta, það gekk allt eftir. Það gekk allt eftir. Og við ætlum nú kannski leifum áhorfendum að skyggnast bak við tjöldin og þú ætlar að fá að kasta kveðja á krakkana þína því að þú ákvast að vera hér hjá okkur er ekki? Já, þau eru að fara til útlanda í fyrramál og ég verð örugglega ekki komin í þessari miklu umferð sem framöndan er, svo ég bara bið fyrir bestu kveðju til þeirra, heimsækið bara í október. Ég hrættum að það hafi eiginlega verið alveg syrði, vegna þess að þetta var bara frekar magnað. En það er spurning hvernig öðrum á okkar góða fólki kringir einhverjum landi leist á þetta. Takk fyrir þetta, Greta, og við erum nú svona vonast til þess að fá fleiri viðbrögð. Við ætlum að fara að rakleiðis á Ægisíðuna, þar sem Sebastian Óli er. Já, hvernig er stemmingin þar? Já, stemningin hérna var hreint útsagt ótrúleg. Það var nú komið hátt upp í mörg þúsund manns hérna. Þetta var tróðfull Ægisíðan, sko. En leið og myrkur kláraðist, þá byrjaði fólk svona að hörfa sér í burtu og nú eru bara nokkri góðir eftir. En þegar almyrkvinn byrjaði, þá byrjaði fólk örlítið að klappa og var svona vissi ekki alveg hvernig að haga sér. Síðan kom myrkri og þá bara var dauðaþögn. Ægisíðan var alveg hljóð og það var eiginlega ótrúleg tilfinning að upplifa. Síðan þegar það byrjaði aðeins að koma ljós aftur, þá byrjuðu fagnalætin. Þá eru þau allir bara himinlifandi og maður fann bara gleðina bara mínútum eftir að þetta kláraðist. Þannig ég er svona sést í kringum mig, eru allir í stuði og ánægðir með þetta. En allavega í bili kveðjum við hérna og við sjáumst bara aftur og eftir. Takk fyrir þetta, stuð og stemming á Ægisíðunni sem aldrei fyrr. Og þá ætlum við að skoða hvernig staðan er á Suðurnesjunum, hjá Önnu Lilju. Já, ég var aðeins fljótur á mér. Gerist á Vesturbæ. Já, það þetta er verið að svona fara yfir sambandið þannig. Já. Maður veit ekki hvort að hefur eitthvað áhrif, sólmyrkvinn hefur haft eitthvað áhrif á fjarskiptin við Suðurnesin. Það er mögulegt. Brennt upp kaplana. Það var ekki svona mikið fjarskipta samband þegar
síðasti myrkur var og hann var þar ekki bara í Vestmannaeyjum og það er náttúrulega ekkert samband þangað hvort sem er. Ekkert samband hvort það var. En hérna, við eigum líka eftir að heyra í þeim fyrir vestan og mér heyrist að þau séu klára á Bólafjallinum, Eva og Jói. Og við ætlum að fá Já, við erum eiginlega eina fólki sem er hérna eftir. Það eru svona þeir allra síðustu að tínast upp í rúturnar og fara aftur niður. Þetta var auðvitað magnað að upplifa. Það var einhvern veginn dauða þögn á meðan þetta gekk yfir, en það versta var að það var reyndar allskýjað og þéttur þokubakki. En frá því að deildarmyrkvinn hófst og þar til að þetta kláraðist, þá samt sást til sólar svona reglulega inn á milli og fólk var að njóta. Og ég bara einhvern veginn, það er ekki hægt að lýsa tilfinningunni þegar að rökkri kom og einhvern veginn það var ískallt og bara breyttist andrúmsloftið hérna upp á Bólafjalli. Þannig að já, það var ótrúlega að fylgjast með þessu. Takk fyrir þetta, Eva á Bólafjalli. Það var allavega ekki þoka hér, Gísli, þannig að kannski vorum við ekki á verstastanum eftir allt. Nei, og það var hérna, þetta hefði örugglega getað verið, það snjóaði ekki. Nei. En þetta var hérna, svo ítrekkum það bara, þetta var upplifun og þetta var, þó maður væri svona búin að búa sig undir það og svona spá í hvernig þetta er, þá var þetta samt að eitthvað neginn, alltaf verið sér heldur að maður gerir sér í hugulund. Já. Það að koma. En þá er spurning hvort að við séum komin í samband við Önnu Lilju á Reykjanesi. Nákvæmlega. Og þrátt fyrir að hér á Garðska hafi verið alskýjað þegar almyrkvinn varð, þá var þetta engu að síður stórkostlegt sjónarspil. Hér dimmdi yfir, það byrjaði að rökkva svona hægt og sígandi og svo skyndilega varð allt dimmt. En hér er nú eitt sem fylgdist með þessu. Kristinn, hvernig fannst þér þetta? Mér fannst það bara fínt og það var eitthvað mjög skrítið. Hvernig skrítið? Svona, þetta var svona hægt og rólega að byrja svona komið dimmt. Er þetta eins og bjóst við? Nei, ekki alveg. Ég held að það myndi að koma bara strax dimmt. Bara búm. Ég held að það myndi gerast hraðar. Já. Ég held að það myndi gerast hraðar. Og sá eiginlega ekkert sólina það mikið. Það var svo mikið ský. En hér eru fleiri sem fylgdust með. Þú varst nú hér þegar þetta allt sem hann gerðist. Hver getur lýst upplifuninni í nokkrum orðum? Já, hún var súrrealist því að mann fannst þetta þyrma yfir sig að það er eiginlega ekki hægt að lýsa þessari tilfinningu en þess að þetta er þvílík súrrealist tilfinning að verða fyrir þessu, að finna tilfinningum af svona hálfgerða gæsahúð. Þú segir að finna fyrir þessu, það er bara eins og það við skollið á þér. Já, maður finnst það. Því að það var, og svo birtan sem kom svona snöggt á eftir. Það er það líka sem spila svolítið inn í þetta. Hvernig leiðir með hann á þessu stóð? Maður var svolítið forvitið. Maður horfði upp í loftið og sá þetta var eins og það er að koma alveg myrkt jél að koma yfir. Svo bara birti á aftur. Það byrstir alltaf aftur. Já, sem betur fyrr. Já, og hér eru enn fleiri sem hér nutu þessa náttúru fyrirbæris, Laufey. Já, hvernig var þín upplifun? Hún var bara nokkuð sterk. Það var svona, kom svona svolítið svona, já, sterk tilfinning þegar að það dimmdi. Ég átti nú vona að við myndum svona finna meira fyrir aðdragandanum. Svona í deildarmyrkvanum, en það var nú bara nokkuð bjart þá, þó það væri nú alveg vel skýjað. En svo þegar það byrjaði svona að dimma, þá fundum við svona svolítið sterka tilfinningu, þau sem voru með mér. Hvernig tilfinningu? Við urðum eiginlega bara svona svolítið hrærð. Það fekk svona gæsahúð og þetta var bara svona svolítið sterk tilfinning. Jafnvel bara meir. Þetta var sterkt. Sterk tilfinning. Og hér eru, nokkru sem eru komnir langt að til þess að upplifa þetta og eru nú ekki að upplifa sína fyrstu sólmyrkva eða almyrkva á sólu. So where are you from? I'm from Oregon, Astoria, Oregon, United States, yeah. And you? Minneapolis, Minnesota. Okay.
So we have two Yankees here. Yeah, yes, you do. This was great, though. It was. You guys know how to do it. You guys know how to. Even though we didn't see the sun, it was amazing. It was amazing, and all Just to the be in people. Iceland, it's been beautiful, a beautiful trip. Yeah. But this was not the first eclipse you have experienced. No, this is my third, and my fourth. Yeah. So Your fourth, but I mean, it's cloudy. It was cool, huh? Did you see how dark it got? Oh my gosh. and the silence down by the water, and everybody amazed at the darkness, and then the coming of the light was amazing. Everybody was moved by that. It was very cool. So even though it's cloudy, you are satisfied with the experience? Yeah, absolutely, yes. Yeah, it was wonderful. First, to be in Iceland is a real treat. And then everyone has been wonderful, and we've had a great time. Yeah. We've seen a lot of neat sights. Beautiful sights, and this doesn't compare to the other ones. I saw the sun the whole time and saw it blocked out, and but this was different, but just as good. I mean, no dissatisfaction with this at all. No. Yeah. That's very good to hear. And I have my eclipse rock. I have an eclipse rock for every eclipse that I see. So now you have 4. Now I have 4. Nú þeir bandarísku félagarnir, þeir voru nú síður og svo óanæðir með upplifuna þó að hér hafa verið alskýjað og annar þeirra var að sjá sinn 4. almyrkva á sólu og hinn þann 3. En þetta var upplifun þó að hér hafa verið alskýjað og hér allavega. Já, upplifun á Reykjanesi og allir allsælir þar. En hingað til okkar í settið komin Alexander Kristjánsson, fréttamaður sem búinn að vera á vaktinni í dag og fylgjast með öllu sem hefur verið að gerast á myrkva slóðinni svokölluðu. Hvernig hefur þetta gengið fyrir sig svona í stuttu máli? Jú, þetta hefur bara gengið mjög vel fyrir sig. Það er alltaf gaman að svona útsendingum þar sem við einhvern veginn erum út allt og allir eru að fylgjast með. Og það sem er sérstaklega skemmtilegt við þetta minnir smá á svona eldgossavaktirnar, nema það er ekki þessi hamfarastemning. Já, það er svona gleðilegra tilefni. Það er aðeins gleðilegra tilefni, sko. Og það góða við þetta, við höfum náttúrulega verið að leita til fólk sem að senda okkur efni. Viðtökurnar hafa verið alveg rosalega góðar. Við erum búin að fá, þetta á 300 sem hafa sendt okkur myndir og myndskeið og það er endalaust fólk að láta vita, sko, hver staðan hjá þeim og það er gaman að taka þátt í svona. Og þetta aðgengilegt sko á vefnum? Þetta allt saman aðgengilegt á vefnum, ru.is. Það sitja fréttamenn sveittir inni og reyna bæði að taka við efninu og náttúrulega vinna það sem kemur fram í sjónvarpsútsendingunni. En hvernig hefur þetta svona gengið? Hefur svona voruð eitthvað óhöpp þessu tengd eða? Merkilega lítið, sko. Við sögum frá einu umferðaróhöppi einhvern tímann, ég held að það hafi verið á 3. tímanum á Vesturlandi, en annars virðist þetta bara hafa gengið mjög vel. Og engar umferðarteppur eða öngþvætti? Nei, ekkert umfram það sem búast mátti við. Sumir vildu meina að undirbúningurinn hefði verið of mikill, sko, það hefði verið gert of mikið úr þessu, en það er náttúrulega alltaf þannig ef maður undirbýr sig, sko, þá virkar undirbúningurinn of mikill. Akkurat, og er það kannski ekki bara gott? Ég hugsa það, sko. Minni svona dálítið á þú manst þetta nú betur en ég, 2K vandan. Já, nákvæmlega, sem var búið að hæpa upp það var nánast heimsnefndir í nánd. En það hefur greinilega bara verið vel á þessu staðið og en svona það sem þið hafið heyrt og séð frá fólki með upplifunina. Já, það er náttúrulega eins og hefur svo sem komið fram að skýin, þetta settur svona alltaf sveipa á þetta, en það er samt allir sammála um það að síðan hafi þetta verið mögnuð upplifun og ég segi það saman, sko, við laumumst nú upp á þak áðan með fartölvuna til þess að rétta ná að sjá þetta og það kom mér á óvart hvað þetta var merkileg upplifun, svona meða við þess að maður var einhvern veginn búin að búa sig undir það, ok, það er skýjað, það verður kannski ekki það merkilegt, þetta var alveg magnað, sko. Og fannstu fyrir því að heimurinn hljónaði og kólnaði? Ég fann fyrir því að heimurinn hljónaði og hjartslátturinn, ég veit ekki alveg hvort hann lækkaði eða hækkaði, en hann breyttist eitthvað. Ég mun fylgjast með því úr og eftir. Við hefum náttúrulega átt að vera bara með blóðþrýstismæli á einhverjum einum tveimur svona til að gera tilraun. Já, sko, ég fer í appið núna eftir og þá skoða ég þetta. En er ekki Íslandingar líka svolítið þannig, við erum til í svona
viðburði einhvern veginn eins og þannig. Það allir til í að taka þátt og það eru bara allir með í þessu. Ég held það, ég meina þið sáu þegar Sebastian áðan var með sólmyrkva vörurnar, sko, ég ekkert endilega viss að þeir séu að framleiða sko sólmyrkva gazpacho á Spáni. En það svona, já, við höfum gaman af svona stemningu. En sko talandi upplifunina og þú veist að segja að fólk hefur verið duglegt að senda inn, þá nú okkar maður Magnús Hlynur á Selfossi, fréttamaður, hann sendi okkur vídeo þaðan og hann vill eiginlega meina að það hafi ekkert myrkra neitt sérstaklega þar. Ég veit ekki hvort hann hafi mist af þessu eða eitthvað fréttir hvort að Suðurlandi var undanskilið eða athyglisvert. Það náttúrulega, það aldrei merkilegt sko hvaða rosalega mikill munur á almyrkva og 99,99% deildarmyrkva. Þið funduð það náðan, það ekki leið og sko almyrkvinn sjálfur kom. Þá breyttist allt eins og það var bara svona eins og ljósið væri kveikt. Já, slökkt réttar að segja. Alltaf bjart yfir Selfossi hvort þannig að það Já, kannski skýrir. Alltaf sumar á Selfossi, það bara þannig. Nú heyrum við í þyrlunum, nú fólki sem að pantaði sér þyrluferðir eitthvað það að koma tilbaka, væntanlega. En hefur eitthvað frést af þessum, við sáum þarna sólarflugvél á leiðinni til Spánar. Hafið þið eitthvað frétt af flugi og skemmtiferðaskipunum sem að náttúrulega fjölmörgu sem að ekki annað en að það hefur bara gengið vel sko. Það var náttúrulega eins og hafði komið fram metfjöldi skemmtiferðaskipa, menn leist nú ekki alveg á blikkuna. Maður sá að þetta voru, 31 skip, 50.000 manns á skemmtiferðaskipum sko. Akkurat. Það bara, fjórðungurinn á höfuðborgarsvæðinu á skemmtiferðaskipum, en eftir því sem að ég best veit, þá hefur ekkert komið upp á. Það spurning hvort að þessi þyrla hafi verið eitthvað. Og alveg burt séð frá veðri og aðstæðum á einstaka stöðum, þá náttúrulega ljóst með þennan fjölda að eitthvað lítur þetta skilja eftir sig í þjóðarbúið. Já. En svo veit ég ekki hvort þið voru búin að sjá þann sem lenti í þyrlunni við Dynjanda. Nei. Það var nú eitthvað furðulegt. Það var sem sagt sett þarna inn á góðan Facebook-hóp sem heitir Samgöngubætur á Vestfjörðum. Einhvern veginn hefur hann farið fram hjá mér. Þar hafði eitthvað deilt mynd, sem sagt, eitthvað hafði lent þyrlunni bara við fossinn. Höldum við, hringdu nú í lögguna sem vildi ekki alveg kannast við þetta en væntanlega ekki verið fullkomlega löglegt eða hvað? Nei, hljómar ekki þannig sko. Fólki í athugasemdunum var að benda á sko, ef þú átt nægan pening þá sektin bara kostnaðurinn við að lenda þarna. Já, stundum líka sektin dýrar en lægri heldur en leyfisgjaldið sko. Það þekkt. En það spurning sko, að því þú varst að spyrja út í eitthvað svona atvik sem hefur komið, þá svona dettur manni þetta í hug. En heilt yfir þá hefur þetta bara farið mjög vel fram. En svona framhaldið, þeir haldið væntanlega bara áfram að taka við myndum og það eru kannski einhverjir sem að þurft að koma sér fyrir í bílum á þannig þeir. Við höldum áfram að taka við myndum og ég ímynda mér nú, sko, meðan að þetta stóð yfir, þá ertu kannski ekki í símanum að senda Ríkisútvarpinu myndir og myndefni. Við höfum skilning á því, þannig við tökum ennþá við efninu og munum bara gera næstu daga. Þetta náttúrulega það þarf að varðveita þetta efni og eins og við komum fram að það er langt í næsta. Sko, við veitum svo sem ekki alveg hvernig gengur umferðin fyrir vestan og Látrabergið, það sem eru svona kannski kritískustu aðstæðunar, en þar líka allir í sæluvímu, þannig að þeir eru kannski ekkert að flýta sér heim, en manni sýndist eins og á síðustu innkomu hjá Sebastian að ægisíðan hefði tæmst tiltölulega fljótt og þægilega sko. Já, þetta voru nú ekki margir þarna hjá honum. Nei, þannig að þetta var bara miklu þægilega heldur en eftir landsleik á Laugardalsvelli út í Hafnarfirði sko. Það er einmitt svona tiltölulega ný færsla inn í fréttavaktinni hjá fréttastofunni á RÚV.is að Ásmundur Kristján Ásmundsson sem er yfirlögregluþjónn á Vesturlandi segir að umferðin hafi verið þétt en kannski minni en hún hefði getað orðið líklega út af veðrinu en fólk hefur bara rokið strax á staðviðbúð segir hann að margir streymi að vestan núna þegar þetta er yfir staðið við fylgjumst með allgangi eins og það á ganga segir hann við veitum náttúrulega ekkert nákvæmlega hvað svo kemur þaðan frá Vestfjörðum. Bara virkilega góða fréttir og vonandi getið þið haldið áfram að flytja góða fréttir af þessu öllu saman. Við reynum það. Alveg sættir, takk kærlega fyrir. Takk. Komin á. Þá ætlum við að fara á Hellissand til hans Sigga, hann er komið með Ragnhildi Sigurðardóttur, þjóðgarðsvörð.
Já, við erum hér á Hellissandi eins og þú sagðir og áður en við spjöllum við hennar Ragnhildi þá ætlum við kannski að sýna hérna umferðarþungan af nesunu. Fólk að koma hérna sem sagt af nyrsta odda nesins eða sem sagt og að keyra hérna inn og það töluverður umferðarþungi, það bíll við bíl og umferðin færist hægt og ég veit ekki hvort að þetta hafi eitthvað forspárgildi fyrir það sem að koma skal núna á leiðinni til Reykjavíkur en að minnstakosti umferðin þétt og hæg hér en þetta gengur allt saman rosalega vel. Og já, Ragnhildur Sigurðardóttir, þjóðgarðsvörður hér á Snæfellsnesi, hvernig líður þér svona eftir almyrkvann? Nú set ég bara hendur í vasa sko, við erum himinsæl, þetta gekk vel. Hvaða tilfinningar voru að bærast í brjósti þér þegar þetta gerðist? Hvernig getur þú lýst aðeins bara þessu augnabliki? Það var mjög sérstakt að standa hérna upp á þakki á Þjóðgarðsmiðstöðinni á Hellissandi og verða vitni að því þegar tunglið bara hylur sólina og allt breytist, birtan breytist, þessi fallega birta sem við erum nú svo hrifin af á Snæfellsnesi og þetta minnir mann á bara hvað maður lítill og stóra samhengið og líka það sem mér hefur fundist svona síðustu daga og vikur með allt þetta stórkostlega fólki kringum okkur sem að minnir okkur á að við erum hér á jörðinni með takmarkað magna ferskvatni og súrefni og öllu þessu og við að ganga vel hana sem að því nú ég í einkennisfatnaði hér sem starfsmaður Náttúruverndarstofnunar Íslands. Það er svolítið það sem ég var að hugsa hérna, bara hvað ég glöð að búa á þessari fallegu jörð og þessum fallega stað og við skulum bara passa upp á þetta. Einmitt, maður fór svona einmitt að íhuga það því að það má segja hafi líka hægst á öllu. Upplifir þú það líka? Já, bara dýrin þagna og það eru mælarinn í þjóðgarði, nú ýmislegt spennandi sem við getum farið að skoða en við þurfum einmitt að staldra við og nú hafið þið verið að horfa á jökulinn í blíðviðrinu síðustu 2 daga og hann bráðundar hratt. Þannig að við getum alveg, ég hef bara trú, ég er bjartsýn sko, en við getum alveg lifa þannig að við eyðileggjum ekki neitt eins og okkar markmið í þjóðgarðinum og við að gera það okkar vegna sko, við erum ekki í náttúruvernd til að passa litlu sætu náttúruna, hún spera sig, það bara spurning ætlum við að eyðileggja okkar heimili sko, þannig að ganga vel Og nú ertu búin að vera með alls konar fólk, alls konar vísindamenn hérna og þau eru búin að vera í samstarfi undanfarandi daga og gekk mikið á hérna hjá þeim þegar sólmyrkvinn gekk yfir. Það var spenningur hérna og streymi og nú komin hérna mjög flottur búnaður sem að nýtist okkur svo til framtíðar. Þetta hefði við viljað hafa aðeins öðruvísi veður en þetta var stórkostleg sýning og hér voru allir mjög glaðir og þetta svona hristir fólk saman. Hérna voru líka vinir okkar sem að reka kaffihús í Þjóðgarðsmiðstöðinni og starfsfólk Náttúruverndarstofnunar og já, það er gaman að upplifa svona, þetta er einstakt. Og veðrið mitt, ég meina það hefur ekki sést til sólar síðan að fóra að draga frá aftur þannig að við fengum allan smá glugga, við getum verið, eins og einhver sagði við mig, þetta hefði allan getur verið verra. Já, bara alveg, þetta var yndisleg stund og ekki, eins og þú segir, ekki hellirigning og fólk er bara búið að vera að upplifa frábæra daga og svo heldur hátíðin áfram hér þannig að og ég skal bara vera alveg heiðarleg að ég er fyrirgefðu Sævar vinur minn en þetta fór eins og við óskuðum okkur með innviðina. Við vorum við vissum ekkert hvað kæmu margir, hvort kæmu 3 eða hvort það kæmu 30.000 og okkar plön gengu eftir. Við vorum með plan A, plan B og bara plan A virðist hafa virkað við vorum með nógu mörg bílastæði, nógu marga kamra og við verðum ekki marga mánuði að þrífa eftir þetta. Nú bara náttúrulega setjum við kraft í að ganga frá öllu og tökum tímabundnu bílastæðin og þá er bara þjóðgarðurinn eins fallegur og frábær og hann á að vera. Það sprakk kannski með ekki allt hérna eins og sumir óttu. Það hefði alveg geta gert það. En sérst góður undirbúningur og samvinna, við vorum að ræða það hérna áðan, það er í rauninni það sem að situr eftir hjá mér, bara að langur aðdragandi, mikil samvinna, margra ólíkra aðila og hvað við getum margt þegar við leggjumst öll á eitt. Það er svo fallegt, ég var í bréfaskiptum við eða e-mailsamskiptum og þar kvittaður undir samvinnu kveðja. Þannig að það er svona andinn hérna. Já, og svo líka í gær þegar streymdi til okkar starfskraftur bæði frá öðrum starfsstöðum Náttúruverndarstofnunar hringinn í kringu landið, þá svona slakaði maður svolítið á. Þetta er svo
þetta svo hæft fólk og þau voru svo tilbúin til að láta mun sig og svo fengum við alls konar fólk líka annar staðar frá sem að bara vildi taka þátt í þessu. Þannig að við vorum mjög vel mönnuð og nú bara förum við og grillum á Malarifi og segjum sögur, sko. Yndislegt, takk kærlega fyrir spjallið og bara til hamingju með þetta gekk svona vel, segi nú bara. Já, gekk vel og fór allt á besta veg, að minnstakosti enn sem komið eins og við vorum að segja hérna í upphafið, þá mjög þétt bílaumferð núna úr þjóðgarðinum og fólk á leiðinni væntanlega til höfuðborgarsvæðisins sem átti svona allavega að geta sér til það að mjög margir af þeim sem við verum að sjá hérna séð á leiðinni á höfuðborgarsvæðið. Eins og ég segi, hvort að þetta hafi eitthvað forspárgildi það sem að koma skal núna næstu klukkutíma inn til borgarinnar, við sjáum það eflaust í fréttum klukkan 7. En við látum þessu lokið í bili frá Hellisandi. Takk fyrir þetta, Sigurður, og hérna sjáum við að almyrkvinn skollinn á Spán, hann þar í hámarki og þetta virkilega tilkomið mikið. Þarna sjáum við þessa margumtöluðu sólarkórunu sem býsna myndarleg, svo ekki sem meira sagt. Ég held að sé alls ekkert svo vitlaus hugmynd hjá Sævari Helga að vera á Spáni næst. Já, það ekki á næsta ári, það hópferð kannski? Förum bara að skoða flug, bara strax eftir útsendingu, ég held að það sé ekki nokkur spurning. Þetta aðeinslegt. Þetta virkilega tilkomið mikið og fallegt. Og hérna næst ætlum við að fara norður og athuga hvað að frétta af deildarmyrkvanum sem að Ólöf Rún Erlendsdóttir og hennar félagar voru að leita að áðan. Já, hérna í fljótunum sást kannski ekki til sólar en á meðan þetta gekk yfir þá gerði hérna alveg kolniða myrkur og eins og búið að tala mörgum í aðdragandanum að þá þagnaði náttúran með dálítið tilkomið miklum hætti á meðan. Eins og þið sjáu þá ég hérna komið með fallega geitur og við erum hérna á bænum Brúnarstöðum í fljótum. Hérna það eru geitur, endur, hænur og allt eiginlega sem mann dettur í hug, það ekki svo, Jóhannes? Jú, við erum með allan bústpening hér, nautgripi og hesta og kindur og allt saman og bara allir sem nefnum tjára að nefna. Og þá kannski rétt að ég spyrji þig, þú ert vanur að vera með allt þetta líf í kringu þig og þeir sem að horfa sjá nú líka örugglega hvað mikil fluga framan í okkur. Það iðar alltaf lífi, núna, hvernig var þetta á meðan myrkrið var? Það hægðist á öllu, það má segja að mýflugurnar eiginlega hörfu. Fuglarnir fóru allir raunur í dvala hálfpartinn að sofa og svona dýrahljóðin minnkuðu en bæði geiturnar og kindurnar þær hægðuðu sér til eins og væri komið kvöld því þær spruttu úr fylgnum sínum og fóru að éta. Og það eiginlega svona kannski ástæðan að flugurnar hörfu og þá fóru þær á beit og þær held að væri komið haus kvöld og gæti þá farið að fá sér vel í svanginn. Það reiknuðu bara með að vera komin kvöldmatur? Já, það voru alveg klárar af því að á svæðum þar sem maður sá ég enga skepnum og bara spruttu þær upp og það færði svo niður úr fjöllunum svolítið. Þannig að það voru alveg klárar af því að það væri komin nótt og nú væri komin tími til að fá sér vel í svanginn. Þú sagði mér frá því að þú og fleiri heimilisfólkinu þið voruð á ferðinni svona í átt að Sauðanesvita og þar og þú sást svona kindurnar voru dálítið að vakna til lífsins, það ekki? Svona þarna bara víða sveitina? Jú, þetta var mjög áberandi því að þegar ég skrapp út á rétt fyrir myrkvann, þá skrapp ég út á Sauðanes og þetta svæði þetta almenningar og þegar ég fór út eftir þá raun og veru sá ég var alltaf einustu kind og bara 10 mínútur seinna þá spruttu þær upp á allstaðar og voru bara út allt. Og þetta var mjög sérstakt og svona einhvern veginn eins og sumir vöknuðu til lífsins og aðrir fóru að sofa. Einmitt, við reiknuðum með að þessi fuglasöngur sem maður nú vanur að heyra kríur og annað, það einhvern veginn bara heyrðist ekki neitt. En eins og þú ert með hænur og endur og eitthvað líka, hvernig fór þetta með þær? Þær héldu að væri komin nótt og þær fóru bara heim að sofa og eru núna komin að stjá aftur, þannig að það svona hægðist á öllum fuglum og öllu slíku en ferfallingarnir, þeir aftur á móti skriðu í skjól, skriðu fram úr fylgum sínum og fengu sér í svanginn. Talandi ferfallinga, þú ert með flottan hóp hundum sem eldir þig allt, hvernig leið þeim á meðan þetta var? Þeir fóru nú bara að lögða sig á meðan. Þeir held að væri komin nótt og komin tíminn til að fá sér bara blund, því þeir voru búin að vera mjög aktífir rétt áður og leika sér og þarna held að væri bara komin tíminn til að fá sér smá blund.
Reiknar eitthvað með að þurfa eitthvað að aðlaga bústörfin að þessari skrýtnu stuttu nótt? Nei, ég held ekki, ég held að þetta er bara eins og góðu skúr sem gerir stundum sko, þannig að þetta held ég breytir nú ekkert útfyrinni svakalega sko. Flugan er komin aftur, þannig að það er kannski það sem er svolítið að stríða okkur. Það er ágætt að vera án hennar í smástund? Já, bara fínt. Geta sitið bara á pallinum og enga flugur sko. Einmitt, þið voruð öll klár fjölskyldan og einhverju nokkrir er það ekki sem er að gista hjá okkur líka, klár með sólmyrkva gleraugun, svo reyndar var engin þörf á þeim, en hvernig fannst ykkur þetta? Þetta var bara miklu meira en maður bjóst við sko, þessi kyrrð sem kom, það tók svolítið langan tíma að dimma, en það sem kom mér mest á óvart hvað morgunin kom fljótt, hvað þetta birti svolítið hratt, hvernig öll náttúran sko lifnaði aftur. Fuglarnir fóru að stjá, krían fóru að heyrast í henni og allt saman. Þannig að þetta var svona mjög bara stutt og hröð nótt. Kvöldi svolítið aðdragandi því, en morgunin bara mjög snöggur. Akkurat, takk fyrir þetta Jóhannes, og það var nefnilega sólmyrkvi hjá fleirum heldur en bara okkur fólkinu, það var náttúrulega hjá lífríkinu öllu og við kveðjum með þessu hérna úr Fljótunum. Takk fyrir þetta, Ólöf Rún. Við vorum einmitt búin að vera að pæla svolítið í þessu. Já, gaman að fá þetta staðfest. Og þetta var greinlega rakettur í Fljótunum. Þannig að þó að þetta hafi ekki orðið aldimmt, þá var greinilega hafði þetta mikil áhrif á menn og dýr. Já. En við ætlum næst að fara til Sebastians Óla á Ægisíðu. Hann er komið með Birnu Hrönn Sigurjónsdóttur, sjóunnanda. Já, Birna Hrönn, þú upplifir nú almyrkvann kannski aðeins öðruvísi en nokkur aðrir. Segðu mér aðeins frá því. Ég ákvað að fara á kajaknum út á sjó og sjá þetta þar. Fyrst ég var ekki ofan í sjónum, þá var gott að vera á honum. Það er ekkert annað en betra en að vera í náttúrunni og svo heyrði ég öskrin út, sko. Þetta var geggjað. Hvernig var upplifunin þegar almyrkvinn kom alveg? Það var alveg dimmt. Sko, ég þorði ekki annað en að kveikja ljós á bátnum hjá mér og svo satt ég ein þarna úti með síman að taka upp, svo bara, nei, wow, þetta er svakalegt, bara ein ekstra út á sjó. Það er smá ógnarkennd að vera alveg út á sjó, alveg nýða myrkur. Nei, ég er svo vunni að vera aleina synd út allt. Það var bara... Já, ok, kannski ég meira vunni sem aðrir. En þú varst nú farin út á sjó mjög snemma. Ég sá þig nú fara út í hvenær var það, kringu 3-leytið. Já. Það var alveg ástæða fyrir því, ég skal bara segja hana, sko. Ég er svo lélega að fara ofan í kajakinn og ég vildi ekki að allir horfa á mig. Þannig að maður mér sagði við mig, Birna, fólk er ekki komið utan á heimi til að horfa á þig, farið ofan í kajakinn. Já, maður enginn sá þetta. Þannig ég sigldi hérna bara yfir í Sky Lagoon og bara stóra hringin í átt á Gróttu og þetta var bara geggjað. Já, ég trúi því, menn þetta lítið að vera alvöru upplifun. Hérna upp á landi byrjaði náttúrulega alvöru fagnalátt. Þú sagðist að það heyrt í fagnalátunum þegar það byrjaði að birta eins og það ekki rétt? Jú, ég heyrði að vera alltaf öskra. Og hversu langt úti varstu þá? Ég veit það ekki, ég var bara somlandi Lengst þarna? Þú sást mig ekki á myrkur. En ég langaði að tala við þig í langa tími. Ég sá þig svona sigla yfir og ég bara, ég var til að tala um þarna en ég er ekki með kajakinn á mér. Nei, en þú getur alltaf verið með sundskilu. Búnaðurinn kannski ekki vassaldur. En takk kærlega fyrir. Ekki máli. Takk fyrir þetta, Sigurður. Sebastian fyrir ekki. Sebastian á Ægisíðunni eða út í Atlantshafinu, langleiðina. En við fengið þar fréttir frá Látrabergi að þar gangi umferðin bara vel. Þar 700 manns í heildina. Það voru ekki nema svona rétt 150 sem að fengu að fara á bjargið sjálft en hérna í kring og Breiðuvík og Rauðasandi var náttúrulega fjöldi manns og það gengur vel að rýma bílastæðin þar en umferðin frá Patreksfirði og í suðurátt hún svona tekin heldur að þyngjast þannig að það má alveg búast við að það þurfa að beita þolinmæðinni á leiðinni suður að vestan en það mönnum ekki í vorkunni eftir þetta sjónarspil og þessa miklu upplifun sem að menn fengu mikið fyrir peningin og þau þurfum svona aðeins að slaka á leiðinni heim. En Margrét Kristín Pálsdóttir, lögreglustjóri á Suðurnesjum, hún ætlar að segja okkur hvernig þetta gengur allt fyrir sig þar. Anna Lilja er með hana í viðtali.
Já, ég manna Margrétu Kristínu Pálsdóttur lögreglustjóra Suðurnesja sem einmitt í viðtali og við erum ennþá hérna á Garðskaganum sem hefur verið svona meiri hluta dagsins. Hér eru flestir farnir en þó ekki. Það er búið að slá upp balli hérna og þið heyri kannski hérna tóna streyma hér úr, ég finnst þetta vera eitthvað skona hlaða eða eitthvað slíkt. En Margrét Kristín, hvernig hafa ykkar verkefni gengið í dag? Já, þetta hefur nú bara gengið vonum framar og við erum alveg ótrúlega ánægð með daginn. Það hafa ekki verið neinar stórar uppákomur eða þar að segja engin meiðsla fólki, svo vita sé, og allt hefur bara engin verkefnisgráð hjá okkur þannig að við erum bara búin að vera tilbúin en það hefur ekki gerst þörf á því. En umferðin var nú nokkuð minni heldur en búist við vegna skýjafarsins. Heldur betur, hjá okkur hefur undirbúningur staðið yfir í að verða 2 ár núna. Við vorum óbúslega vel undirbúin og hvað ég var að segja, það skeygði örlítið á kannski daginn að það væri þoka og væta, en fyrir þá sem voru hér að það kom ekki á sök. En þið hjá lögreglunni á Suðurnesjum, þið nú þannig ekki ofan því að fást við stór verkefni verandi á þessu svæði. Þetta var stórt verkefni, langur undirbúningur og þið bara gangið sátt frá borði. Já, eins og ég segi, við erum alveg ótrúlega ánægð með daginn. Við virkjum hér aðgerðarstjórn, við virkjum 3 vettvangsstjórnir til þess að annast hérna stjórnun á svæðinu. Engin minniháttar, allt mjög minniháttar sem að koma upp, þannig að það má bara segja við sem í skýjunum í daginn, þrátt fyrir að veðrið hafi farið svona kannski með okkur. Það segjast verið í skýjunum þegar allt alls skýja, það nú svolítið tákgræn. Já, en verður maður ekki að hafa svolítið gaman að þessu. Það allavega eins og þú komst inn á upp að við mjög mikil gleði hér í Garði og vonandi heldur fólk bara áfram að njóti sín heima og að sýna þolinmæði á leiðinni heim. Við eigum ekki vona á miklum umferðartöfum en svona að sýna þolinmæði en þetta ætti að ganga frekar vel fyrir sig. Og er búið að aflétta öllum takmörkunum og lokunum á umferð? Já, það voru 2 svona lokanir í dag. Það var nú bara vegna þess að bílastæðin fylltust, þannig að það var nú bara vegna vinsælda þeirra staða sem að umræddi og það var Reykjanesviti og brúur milli Heimsálfa en það kallaði síðan ekkert á neinar frekari lokanir, þannig að eins og ég segi og ítrykka, dagurinn búið ganga frábærlega fyrir sig og allir glaðir í aðgerðarstjórn og í viðbragðsliðinu hérna. Það er nú alltaf gaman þegar allir eru glaðir. Takk fyrir þetta, Margrét Kristín Pálsdóttir lögreglustjóri á Suðurnesjum og við kveðjum hérna frá Garðskaga í allavega í bili. Takk fyrir þetta, Anna Lilja. Gott að það gengur allt vel þarna á Suðurnesjunum. En eitt langar við að nefna að við vorum að velta fyrir okkur áðan með mismunandi liti á sólmyrkvanum á Spáni og hér. Þetta er ekki synkor myrkvin, þetta er ekkit mismunandi tegund af sólmyrkvum, heldur snýst þetta við fengum ábendingum það frá skilaboð frá stjörnu áhugamanni á Suðvesturlandi. Þetta er sem sagt mismunandi bylgjulengd á þetta eru filterar sem senda frá sér mismunandi bylgjulengd, þannig að það eru mismunandi litir, þetta eru mismunandi kamerur myndavélar sem eru notaðar. Það hefur ekkert með skýin að gera, jú kannski líka. Það var góð kenning en því miður er búið að sanna hana. En nú ætlum við eins og við sáum og heyrðum frá bæði fyrir vestan og Reykjanesum, þá hefur þetta bara gengið vel, allt í blóma og vonum framar, ótrúlega upplifun, en við erum hvergi næri hætt þó að almyrkvinn sé yfirstaðin. Við fáum bráðum fréttir og áður við farum í fréttir þá ætlum við að fara yfir það helsta sem á daga okkar hefur drefið í dag. Bara alls konar myndi frá sumrinu. Já. Svo förum við í Víkingalottó og fréttir og veður og íþróttir. Já, og svo verðum við aftur hér. Sjálfsögðu mun sólmyrkvinn koma við sögu í fréttum. Já. En við sjáumst aftur þetta fréttir og þá klárum við daginn. Bæ á meðan.